Alltaf klapp. Herru, við erum ready. Keyrum þetta í gang. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni í Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite-viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Komið þið sæl og verið velkomin í Fortnite livestream. Þið sáu þessa frábæra auglýsingu hérna rétt á hann. Það sem ég og... Við erum komin í útvarpsþáttinn Stefán Atli. Já, þetta er útvarpsþátturinn minn sem ég er með alla 50 hérna í Origo-stúdíónu. Ég er með góða gesti hérna hjá mér, það er hann Ingi Bauer. Og hver veit nema kötturinn, Pétur Jóhann? Úps. Ég er búinn að spila hver leinigesturinn er. Gunnar er hérna líka. Hello. Hæ. Linkurinn er in the description. Maður sjá Ragnar. Hæ Tómas, hæ Kristoffer, hæ Beinatefull, hæ Kangar Vlogs, let's go, Aron Ingi Bragason, hó, Ice Cold, hæ Egill Bergsson, hæ Gunnar Bjartur, jó, Ixar, hæ Emil Beast, hæ Ragnar, Addi Rúnar, special shout á þig, sæti kall, Aron Ingi, hæ Viktor, Jón, Viktor Steit Sverrisson, hæ Jón Davíð Beck, hæ Kristoffer Jón, spila, Lama Legend, hæ Ragnar, Kolbeinn, hæ Guðjón, blessaður, mistarar, Ice Cold is best, blessaður, Tómas spila, Óskar Söpp, Kangar hæ. Shit, hvað mér þreyttur að þessu kommenti, en þú veist. Ég er góð. Ég ætla að laga þessa mynda ef þið er að fara eitthvað. Þú getur sótt þarna einn mikrofón í viðbót. Af hverju er myndaður svona fuck? What? Ok, hann er að tala eitthvað meme sem meistari hérna. Er ekkur vegan hérna? Það er ég. Ég er með eitthvað vegansamlöku. Simbi, hæ. Ísakláfi, hæ. Ice Cold, gaman að segja hæ. Þú veist, maður þarf bara að svara fólki í kommentunum svo halda vorum að horfa. How er Max D? Ég er bestur. Les öll komment. Er þú Nixo-peysu eins og góður sportandi í vlogg nr. 4? Ég á einn Nixo-ból í skúfunni minni og ég get gefið þér hann, ef þú vilt. Já, gegn einhverju. Þetta er limited edition, ég ætla að fara með hana uppbót til styrta barnaspílar hringsins. Fyrstu kemur, fyrstu fær, hæsta bóð, uppbóð rennur út eftir mánuð. Ok, heyrðu þetta, Ingi ætlar að selja sinn Nixo-ból á 500 kall. Og minn fer og upp og þau styrta barnaspílar hringsins. Og hvað þetta fyndi, þetta var Nixo peysur eins og góður sportend. Hei, talandi peysur, byrja þess. Ice Cold er spenntur fyrir hérna hættupeysunum. Veistu, við fáum smá demo á morgun, þannig að hver veit nema við förum á Instagram á morgun, þannig að kíkjum. Hvað, Gunnar bara kjöt, ertu að minna það? Akkur til að, Já, mér datt það í hug, ég er ekki... Dansaði. Ok. Það var líka óeðlega lengi að dansa. Það vítir ekki bara á eitthvað. Ok, Addi sagði, besta segway sem ég séð, ertu að tala um hvernig ég er svona smooth? Sleppast big screen alveg frekar mikið þegar það leggur svo mikið. Já, ég bara fixa kameruna. Getur þú kveikt ljósið en að ljósið er betra. Þegar þú segir besta segway, ertu að tala um hvað ég var gett smooth að fara inn í að tala um hættupeysunar. Já. Ég ætla að restarta myndaðalinni svo hún legg ekki, þannig að ég sé ykkur þetta smá. Ekki svona það að halda um að tala. Nei. Það er eins og það er. Það er mík hérna, fyrir hérna þig eða Pétur eða Gunnar eða eitthvað sem veit mík. Er ekki með 2 mæka? Jú, það er bara sækja hann og tengja hann og... Já, Pétur þarf með sinn mæk. Úps, ég meina leinigesturinn. Ég meina 2 leinigestir. Ha? Herri, ég er búinn að laga myndaðalina. Nei, ég er ekki búinn að laga myndaðalina. Fuck. Var eitthvað að spyrja því? Akkur settur þriðja ISO sínu þessa mynd, Stefán? Cool. Af því hún fyllir upp í skjáðuna.
Hún er nett sko. Skipar ekki akkurinn. Það er margt í þessu lífi sem ég skiljum ekki ekkur. Væntanlega, það er einhver hálfviti sem er sett myndalinn stilt á 15 fps. Væntanlega er hún, af hverju er hún stilt á 15 fps? Nei, þá getur sett hún 60 og 30. Ég er að vinna í þessu, sorry með mig. Þarna, 30 fps. Smá Eftir nokkra vikur. nokkur að 60 fps. Vondilega betur. Það er bara verra. Það er bara verra fyrir. Tjekkum aðeins. Meira, sko. Nei, hann er komið það. Yes sir. Yeah, yes sir. Þegar þú kemur aftur úr kási, þá verður komið mikrofón og heyrir fólk KFC er vegan í viku. Já, hvað sem vart að fara aðna, borða eitthvað. Þú gast KFC er bara free publicity hérna. Fuck, sorry maður. Kristins Ég er 13, ég horfði á vídeo sem er undir 80. Viltu hætta við að horfa það? Ok, Taktu það tilbaka. hvað er að gerast hérna? Taktu það tilbaka. Þið eru hvítir í dag. Hver er leynigestur? Nei, ég veit ekki hver er leynigestur. Pétur Jón Sigfússon? Já, heyrðu, Kottu Gunnar, sýndu fólkinu þetta. Við fyrir bara Nei, Kottu, sýndu fólkinu þetta. Þetta er big Þú screen. meinir svo ég eigi þetta? Þetta er big screen. Það er big screen. Það er Gunnar kom með leikfangið hérna. Já. Það er big screen, sko. Það er big Ég er screen, one way ahead. Þú sé, ok. Fuck. Herru, þetta er hérna. Þú sé, ef ég... Akkur aðeins niðar. Það er að sjáast. Já, ok. Herru, svona. Við erum allir hvítir. Hvað er þetta, Stefán? Þetta er Boogie Bomb. Og hvað gerist þið í kastið Ég veit ekki. Þú voru að dansa? Núna væri ég búinn að pumpa þig í hausinn. Já, ég er bara deyja og deyja þegar þið eru... Þú voru að dansa? Hún var í gang. Ég er að reyna að spila Fortnite hérna, strákar. Guð minn almáttugur. Þú voru að dansa? Ég ætla að sé... Undandur, þetta er challenge. Þú ert líka svo nálægt í... Gunnar er alveg heitur. Þú líka maður, Jésús. Ef að zoom út eða? Þú voru að... Já, dansa þú ekki. Þú sér að maður dansa fyrir mig. Dansa. Ég er að kasta Það er því. Já, ekki byggt á henni. dansaði ekki. Ég get ekki dansa, ég er ekki dansa. Sæll Stefán. Sæll. Þú voru að dansa? Ég er að spila Fortnite hérna. Jésús, ég er að spila Fortnite hérna. Anskotin hafið það. Er það að fara að spila við aðra? Já. Þú voru að dansa? Guður, ég er með snæpir. Ég er að reyna að spila... Ef ég dey, þá er ykkur að kenna. Ef ég dey, þá veit ég að það er ekki mér að kenna. Er það að fara að spila á aðra? Ég er að fara að snæpa ykkur máfa, þannig að býta aðeins. Ég er að fara að spila þennan máfa, ég er að fara að snæpa hann. Snæpa hann. Æi, hérna... Told you so. Þú voru að dansa? Come on. Settu big screen. Æskoldis best er ekki að fíla þetta. Hann sagði stoppiði strákar. Ingi og Gunnar, stoppið. Stoppiði strákar. Glæmdir til blóða kælinn. Ok, ef við vinnum hann leik. Eikeði í gang. Taktu það AK-in frekar heldur en grænan. Strákar, ég er að fucking Eikeði í gang. spila hann leik. Þannig að STFU sko. Ég er að spila hann leik sko. Gunnar sagði hann kæfti það. Gekkja snæp. Takk tú baba. Ég er að spila hann leik sko. Mækinn er alveg við þig, sko. Hann er náttúrulega alveg við mig sko. Þetta er þú baba. Herru, vitið þið hvað er að gerast um helgina? Þú talar svo hátt, Stefán. Vitið þið hvað er að gerast um helgina? Tala eins og þetta er að snæfa. Vitið þið hvað er að fara að gerast um helgina? Það er bara creepy. Býtu, wow, hvað eru, komum við í ykkur stjórnunu? Herru, ég er mér svo legendary, sorry með mig, ég er svo spenntur að hitta Pétur af því að hann var í 70 mínútum og ég er alltaf að horfa á hann þegar ég var krakki, nú er hann bara að fara að spila Fortnite með ykkur, ég er ógeðslega spenntur. Ég er svo spenntur, hvernig er spenntur fyrir Pétur Jóhann? Má ég heyra, Þú vildi ekki bara setja hann í hérna... Pétur Jóhann spila Fortnite? Nei, og ég hringi hann að svara hann. Það sem hann sendi, skilur, þannig að... Nefnir að segja bara svona 20 eða eitthvað. 20 ef hægt er. Annars bara þegar þér hendar eða eitthvað. Ójá, Pétur er að koma, það er rétt. Boombox. Æskoldis besta spenntur, já, ok. Já, það er alltaf. Eins og Kristján sagði. Má ég heyra hendur upp í loft fyrir hver er spenntur fyrir Pétri? Ég er spenntur fyrir Pétri. Inginn er að fara á Instagram og segja að Pétur sé að fara að koma. Þið heyra það fyrst hér. Pétur er að fara að koma. Nei, já.
hendur uppi, Addi, þú ert spenntur að Pétur er að koma. Já, gaur, ég ætla að hendi opið skvað, þannig að fyrst ætla að joina, hann fær að joina. Svo er Ingi að fara að fá sér að borða, ég er að fara að fá mér eitthvað samloku. Oh shit, zombie er maður, fuck, sjáðu hvað brá. Með brá. Vitið þið hvað er að fara að gerast helgina? Snipe þessu zombies, eins og ég fái borgað fyrir það. Ég fæ borgað fyrir það, sjá guður. Ég held að Ingi sé að fara á Instagram að segja fólki að Pétur sé að fara að koma. Svo er Kristján líka að fara að koma, sem er sko formúlukaffi. Hann verður að lýsa Fortnite með okkur. Ég hata þessu zombie, sérstaklega þegar það dreif mig. Það fari í trapp mitt einhver. Shit man. Af hverju fyrir engin zombie í trapp mitt? Já, í trappi, hana. Oh yeah. Hver er Arthur? Er það eitthvað meistar eða? Ó, takk. Stefán er pabbi minn. Ég hata zombies líka. Svarar í Pétri, eða? Vá, hvað, það kennst ekki inn. Ég skal stinga þess inn. Það kennst ekki inn. Ég skal stinga þess inn. Ingi, þú mátt eiga heiðurinn að íta á peysu-lýsingur. Þú mátt spila hvaða lýsingur sem þú vilt. Hvernig, chilla þess að aðeins aðeins. Þú veist, ef fólki vill fá peysur. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni í Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Ég heiti Fyrstur að koma í partíð, Arthur átt að spila um okkur. Hola amigos, Stefán Pétur. Blessaði Viktor. Æ, fuck, hann heyrir ekki í mér. Voice chat. Hello? Stjörnustríð. Halló? Ásaki. Ó, já. Þetta verður streamað á twitch.tv/rafi þróttinum. Ég á ammali 27. janúar, til hamingju með ammalið, Ice Cold was taken. Maður sjá að tjekka á einu hérna. Akkur heyri ekkert í honum Viktori. Hvað segið þið? Ætlar enginn að koma í, það er sko Dúo, sorry með mig. Hendur bara í vennilega skat. Þú veist, það er blessaði Kolbeinn. Heyri ekki þér. Alltaf læg. Sælir? Zombie loot only. Ég skal taka þessu challenge. Stefán er pappi minn. Hvar er þetta? Ó, já, sæl. Blessaði Hlynur Hjaltarsson. Hvað segir þið? Bara fínt. Gott að sjá þig. Sömuleiðis. Hvað, Stefán? Er þetta Fortnite-keppni eða? Núna? Eða helgina? Já maður, það er hellu Fortnite keppni helgina. Ég ætla að sækja samloka því ég er smá songur. Já. Ég kem eftir smá. Ok. Vissu að leynigestur að fara að koma? Vá, þeir eru að dansa. Hvað kostar að mæta þetta dæmi? Hvað kostar að mæta þetta dæmi? 2 skall fyrir laugardaginn og 2 skall fyrir sundaginn, 3,5 fyrir báðadagana.
Fortnite-keppnin er í Laugardalshöllinni. Getum við tekið late drop í Mexíkó? Getum við fá mér vatn? Svo kemur. Ok, hvað er bara niður, náðu? Mexíkó. Fucking gesturinn minn er trash. Þarna er Michael Bay. Ég er búinn að vera náttúrulega. Ok, ég er ekki búinn að heyra þess. Hæ strákar, eru ennþá hérna? Já. Blessaði Birkir. Hvað er Ingi? Er Ingi fór að færa sér að borða? Hann kemur smá. Já. Pokéball. Er þetta eitthvað dæmi að ef við vinnum þá var hann að leika það? Já maður. Samloka, já. Og ég þarf að fara inn á síðan. Sko, það eru miðar í boði. Björn gang. Auðvitað er núna að vera heimann tilbúinu samlokunum minna að taka. Legendary pump maður, damn. Plus grenade launcher lútið mitt í dag maður, hvað? Zombie loot challenge, það er rétt hjá þér. Ég ætla að gera, ég er að fara að keppnina. Ég er bara að gera zombie loot challenge, strákar. En hvernig getið það fengið fyrstu byssuna? Þú færð byssur frá zombiðum. En ef ég Bara geti... pickaxe og zombiana. Ok, Ég myndi pickaxe á. ok. Ó, yeah, Stefán er Bay. Vantar einhverju meitt minis eða? Ég er að gera þarf bara minni, ég er skills. svo minni. Er Ok, einhver... ég var að finna aðra 3, það eru 4 minjar hjá mér. Ó, yeah, það er trú. Er einhverjum í chatinu sem er til í bara zombie loot challenge? Já. Ég er til í zombie loot challenge. Þannig að það sem ég ætla að gera er að standa að dansa hérna. Og meðan ég ger það, þá ætti þið... Hvað eru hinnir? Hérna, ég eru aðri 2. En má ég fá mínir frá þeim eða bara allt lootið... Já, hérna, það er minni hérna. Býttu, ég ætla að sjá hvað ég segja. Ég er að gera zombie loot challenge, þannig ég má Ó ekki já, fá... hérna. Finnur hérna. Ég skal bara drekka. Hvað ætlar að gera zombie-onni challenge núna? Skulum venda þig. Ok. Það sem að chati vill, það fær chati. Við gerum zombie-onni lóð sem ég byggist þér á einu. Þegar eftir þú veist, við getum bara one-shota þessa lílu. Já, Já, það er líklega, Fortnite en skeppi. maður fær ekkert mikið lutt fyrir það. Nei. En ég ætla að skipta í fjárstyrningunni. Viltu fá þessa blue pump eða? Sko, Reykjavík International Games er haldið þarna... núna helgina. Og ég og Ingi og Kristján verðum hérna kynnar fyrir Fortnite. Og Kristján er bara... Stefán. Já. Ég held að við séum ekki zombie eða ice storm squads. Það er rétt Það er þar. bara venjuleg. Við erum bara vennileg. Stjörnustrið er þegar herra Hnetusmjör, Donna Cruz, Gunni Nelson og Steindi Junior er að keppa á milli sín hver er besta Fortnite stjarnan. Herru, það er, já. Þetta var ekki auglýsinguna, Steindi er ekkert búinn að vera góður eða þess, hann er búinn að spila Fortnite lengi og ekkert búinn að bæta sig eða. Það er rétt sko, en ég geti ekki gert zombie loot challenge af því að það er ekki zombie í þessu, þannig að, sorry. Ég er með minni hérna, Stefán. Ok, hver sagði þetta? Kolbeinn. Ég Herru, meina bara. þetta er á sunnudeginum, bara eftir 4 daga og kostar 2000 kall fyrir daginn. Tix.is. Græn pumpa, ég er að koma.
Ég reyndar vissi Ó. að Gunnar Nelson væri góður í Fortnite. Það var fólk að tala um það. Gunnar Nelson góður í Fortnite. Og ef þú Ég mætir á vissi þetta mót, þá færðu möguleika til að spila með annarkvort Gunnar Nelson eða Steinda eða Herra Hnitsmjör. Það væri hella að spila með herra hnittismur, sko. Upp úr sviði, sko. Það er held ég eitthvað sem er dregin heppinur á áhörundunum, þannig að borgar sig að mæta. Já, ég er kannski, sko. Ég Nei, ekki að fara að gera neitt held ég um helgina. Nei, það er frýtt fyrir 12 ára yngri en þá þurfa fullorðnir að kaupa sér með það. Já, ég er Einhver fá 11, skóp sko. revolver, legendary. Ó, let's go. Já. Ég ætla bara að rölda inn í sjónið hérna. Ég tók til Þetta verður streama á Twitch. Komið seint á já, sko, dagskráin er á Instagramin okkar. Hvað heitir þinn á Twitch? Við? Sama á Instagram, Ice Cold as Taken. Ok. Það er gaurinn að glæta, ég ætla að ganga það í hann. Sorry, ég er að svara hérna. Já, Svara ekki nú drift. PG6 Fusion. En Gunsi Nelson með 600 wins. Það er legendary. Ó, shit. Það er legendary. Ó, það er að skjóta okkur. Já, þeir eru upp á hillinum hana. Já. Wow. Nú fyrir ekki með neitt svona skóp shit. Ég er ekki með neitt long range. Hvar eru gæðinir? Ég ætla að sníka á. Upp fjalli. Ok, ég ætla að Ég sníka. er í... Fjalli í Þeir eru northwest. svo með sniper bullets, ég er bara með 3. Já, já, já. Ég er með 6 hérna líka. Þú getur ekki keft. Þú þurftir að taka þátt í forkeppni. Svona... Twitch. Ekki. Er það ennþá að negla á okkur eða? Oh my Shit, erum við god. heavy. Já, sjáumstu keppninni. Skonsína. Hringurinn frá du-ba-ba-ba-bæ. Voru þeir að rifta í burtu? Ég er bara með 9 bullets eftir. Oh, shit. Ef við ekki bara fara Passaðu og þig, hylja Stefán, þessum lökkilendingir og rifta okkur eða? Þeir notuðu riftinu. Ó. Þeir voru að skjóta á hann. Stefán, fucking hell. Gaurinn er hérna bara. Hei, medpack handa þér, Stefán. Æ, fuck maður, ég Já, dör. ok. Ég held að Glazerbox hafi ekki komist áfram til miður. Jæja, chatti ræður. Hvort spektuðu ykkur eða ég fyrir beint í nýjan leik? Nei. It's all up to the chat. Golden. Hvar eru skaurar? Þeir eru hérna á síflæðinu, eitt þeirra. Þeir keppa í 1v1. Ó, nú fæ ég tekka verið að klára samlunum. Ég ætla að vera 44. Úi. Þeir eru svo lekkið þessi gaurar. Þeir eru grínast eða. Lucky. Fuck off, Linur! Hvað? Þú veist að fara alltaf fyrir. Núna langar mér ekki að vera skóp. Það er gaurið hana. Takk eftir þeim. Nú var að koma storminum. Það er eitt gaur hana í storminu. Nei. Ég ætla ekki að gera arbið. Herru, einhver byrta. Það er gaur inn í storminu, hann er grafkýr. Wow. Já. Ég þarf sniper bullets, oh my god. Já, ég er með 0. Rössum hann að gaur bara. Rössum hann stuðis. Já, ég var að passa þér smá. Ég ætla að vera 44. Ingi eða Sirtus er í chatinu. Nightbot er líka hérna. Herru, ég ætla bara... Ættu þú múin að kjósa Ég var rössað á það. upp til hópa sem lásins? Ég er á því, sko. Stefán er pappi minn. Hver er þetta? What? What the fuck? Já, yes. Linur, ég er hérna. Nei, ég er ekki með Mats. Ég er ekki með Mats. Hver er þetta? Er þetta Elias eða?
ég döð. Brjóttu. Er þetta feskur Arnór eða? Rífaði mig. GHJ. Vel gert þér. Já, ok. Tilbaka í líka. RIP, GG. Skilur mig. Hvað er þetta? Gaman að spila við það leiði öðrum að koma stað, strákar. Ok. Ok, Góð leikur. já. Nei. Sælir? Cool, byrju chatið að segja hvað leinigesturinn er. Halló, ef við spólum tilbaka í streamið og sér það. Það er alveg 2 sko. Hvað segir fólkið? Allir hafsælir? Viltu ít að reddi í Dixie? Halló. Sælir? Ok. Nú heyri ég ykkur. Hvað segir? Ég er þessi Birkir í chatinu. Blessaði mistari. Ég er aðeins að græja Spotify hérna. Nice. Hanna. Spotify komið í gang sko. Hanna. Ice Cold Fortnite. Erum við reddið það? Já. Akkurat þegar við komum með 1 skinn og það eru komið 100 skinn. 100 skinn? Er það próflífa partíð? Viljið þið koma aftur í partíð? Á, takk. Ég var að svo fokast. Takk. Sælir? Hæ. Ég er hérna að lóta þessum. Það er... Ég er ekki búinn að spila lengi, ég er hérna að koma aftur. Rexley Legendary.
Kim Jong-un, what's up? Herru, ef að droppa, hvað erum við að droppa, guys? Herru, förum bara á Pleasant. Já, maður. Let's go. Ok, það er Zombie Loot Challenge hjá mér núna. Þetta stream verður þangað til ég dey. Viljið þið Zombie Loot eða? Ég? Vonandi ertu nú fljótur að komast inn. Tjattið, Zombie Loot. Er mikið af fólki Pleasant eða? Ég var bara að lenda núna, sko. Ok. Ertu búinn að keppa ykkur á leik í dag? Nei, ég er ryðgaður sko, ég bara var heppinn á einu kill á hann sko, ég er bara, zombies. Já. Já, ég er búinn að vera tvisvar í dag. Já, það var að segja að þú var að expósa Krúli, ég skil það ekki alveg. En Pétur, nei, Glazerbox, en hérna, það er sem Pétur Jóhann Sigfússon er að fara að koma sem leynigestur og Kristján Einar líka. Þannig að við erum að fara að fá 2 virkilega góða gesti. Zombie Loot Challenge. Heyrðu, koma svo strákar. Má ég fá smá ást á Glazerbox? Það elskar allir Glazerbox. Það ekki? Ok. Já, þetta gekk ekki vel. Þú baðst þetta, ef ég deyð þá er þér að kenna. Bara hundar held ég, eða kettir. Ok, ef þeir drepa zombiðana, má ég þá fá lútið? Það er ekkert lút að koma úr zombiðum þar, jesús. Ég er ekki að fá neitt, nei, ég er ekki að fá neitt zombie loot. Nei, það er að drepa þessu zombiða fyrir mig. Má ég byggja það? Zombie Loot Challenge. Gott challenge. Ok, hana. Takk. Nú er ég að dansa sko. Það er hvernig að snæpa okkur. Ok, basically, Krúli kom inn í chatið og það sagði eitthvað að Glazerbox hafi verið að expósa Krúli. Þannig að ég veit ekki meira sko. Ég er bara að vinna þarna sko. Já, það er mikil ást á Glazerbox. Það er jafnvel að fara að koma collab milli Ice Cold og Glazerbox fljótlega. Þannig að stay tuned. Vilt þú segja þeim frá þig eða ég segja þeim frá þig? Hvar er Ingi? Ingi fór að fá sér að borða vegan mat. Oh shit man, Go, dude, you're gonna take my plane? Ingi er svangur, þið vitið það. Ertu nokkaður eða? Næið er eða, anskotin. Ingi er vegan í viku, nýtt vídeó vantilegt, stay tuned fam. Eat this zombies. Þú fór hún gæinn eða? Og þegar hann var salty. Hvað verður það að gera skemmtilegt saman? Ég veit ekki. Við getum bara spjallað við Pétur, spurt hann eitthvað hvernig það var að vera í 70 mínútum. Svo spilar hann Fortnite og við spjallum bara við hann og hann verður bara skemmtilegur. Allir sé nætuvættina, það ekki? Hvað ná, ertu lengur? Ég held að þetta verður zombie loot. Nei, þú! Subscribe til Ice Cold til að fá 2 síma, what the fuck? Hvað er það að tala um? Hvernig getur þú svona krúl... Er þetta þínu zombiðar? Þú ert ekki neitt í þessum zombiðum. Þeir eru sko, ég er swarming the zombies, ég er í vesinni sko.
Ég að kasta snjóboltum í mig, það ekki fair. Shit, þetta komið úr böndunum, sko. Þetta löngu komið úr böndunum. Þetta komið úr böndunum. Átta. Takk fyrir þetta. What the... Hvað að gerast? Meme, þetta huge meme. Gaur, ég svo sjúkur í fólk, sko. Herðu sælir, ég ætla að lífa partíið þannig að þið komið inn í partíið aftur, ok? Ok. Takk fyrir að læka og deila. Getur ykkur samþykja alla. Wow. Við erum í smá örðuleikum með internet okkar, þannig að ekki örvænta. Ef upp á kemur eitthvað leiðilegt. Okay. This is Paradise Farms and Salty Spring. Full squad. Getum við farið á Paradise og Salty svo? Yes. Já, já. Ég var að kaupa skinn sem grænt, sem uncommon. Ég ætla að vera það. Kristján. Bara lút frá gæðin sem eru dánir. Það er góð áskorun. Ég man ég var að spila mingar svo datorleik sem gátt ég spila RIP. Almar Steindorsson sælir. Stefán í skyrtu, fýtt Stefán. Takk. Hvað að gerast? Ég er samanlæður. Hvað fer... strákar, sorry með mig, en ég held ég þurfa að restart, leave the party. Það var bummer, sko. Veistu hvað er mestu bummer í heimi? Party failed to connect er mestu bummer í heimi, sko. Wow. Kaupa. Nei. Ok, núna restarta ég. Hvað segir ég? Ég skil ekki neitt hvað þeir eru að tala sko. Komið í partíið. Er þið líka í vesinn að tengast eða? Á, pá. Joinaði partíið? Nei, en það kemur efni alla laugardaga á YouTube. Sælar, sælur. Oh, what
the fuck, hver þetta? Tíma rönd. Raddi. Hver þetta? Hann útskrifaður fyrst. Já, maður, það er rappari. Já, og Patrekur, ég kom í ný setning á Facebook og ég var lélegur. Ertu að tala um rapparan þarna? Rapparan. Já. Vá, Team Rumble, hvað ruglið það maður? Búin að samþykja friend request. Ó já, þetta er Lucky Pickaxe hjá mér. Vá, 70 út. Það er svakalegt. Vonandi skemmir þetta enginn, annars verður brjálæður. Má ég skemmi þetta? Nei, annars verður brjálæður. Kikkar á partíinu. Joke. Ok. Okay, guys. We dropping in Tilted. Gauir, til hamingju með afmælið XXX Tenation. Er hann ekki RIP eða? Er það ekki rapparinn sem að dó? Hvíl í friði. Hvíl í friði með guði. Eru við í Team Rumble? Já, veistu, það var eitthvað vesen að tengja sér vennilegt partí. Senni að Þú varum að fara í skot. ég held það líka. Gunnar er með svo léleg gæði, það er bara leiðilegt að spila leikinn svona, fáróðisk. Vá, ég er með 50 glætar ítöflóði, það er svakalegt. Ha? Var hann myrtur? Ég veist ekki. Það er hræðilegt. Hver myndi gera svolítið slit? Ég veit bara að það er ógeðslega mikið af fólki sem setti mynd á honum í prófælmynd hjá sér. Það er einu sem ég veit, sko. Ég veit ekki einu sinni ekkert hvaða rappar þau eru að tala um. Nei, ég kemur fjöllum minna, sko. Já, það voru heimskingar að drepa hann. Það er rétt hér. Þetta er... Gefur Pétur Jóhanna eftir streamið? Nei, ég held að Sveppi kom bara. Yey! Nei, ég var bara að djóka. Kitty Jóhann kemur. Hann kemur. Gleym hvað þetta er. Klukkan 8. Hvað er í gangi klukkan 8? Pétur Jóhann Sig Fusion. Það þarf að koma. Ég er einmitt að horfa á live eitthvað núna. Við ættum að horfa á það. Gekkjar. Já. Fíla Ég það. er hófalega. Nei, fuck off. 1v1 hérna... Ég var að fuck í settings og... Og... Já, ok, alltaf leið. Já, veistu heimilisvang getur á hérna Skemmuði 4, blágata í Kópavogi. Voru þeir í móti hjólabúð, shit maður. Ekki gaman að vera hann. Hvað er Ingi? Ingi fór og keypti sér mat, ég veit ekki hvaða mat hann keypti en við getum komist að því að vorum í spori. Ok. Coins? Þetta er ekki Twitch sko. En við getum gert uppframmerki Ingi eða uppframmerki Stefán eða uppframmerki hvað er Ingi? Ok, nú fáum við eitthvað kill sko, það er enginn búinn að fá neinn kill sko. Við ætlum að fara hérna hinum einn. Við ætlum að fara að fokka ykkur liði. Excuse me. Sæli Magnús Þorri, þú varst mjög nálægt því að komast áfram í þessu umtalaða Fortnite móti sem við erum að hita upp fyrir núna. Ég vona samt að þú eftir að mæta og horfa og peppa og svona. Ég verði að gera fleiri vlog. Það er á döfinni, hver veit. Ég ætla að breyta nafninu á streaminu. Mátti... Þetta stríma. Hvað segirðu? Þetta stríma. Já, maður. Hvað eru margir að horfa? Ég veit það ekki, ég er ekki með áhorf...
töluna fyrir fram mig. Ég held svona cirka 30 að horfa. Já, ég held það, getur verið. Plus mínus. Það bara fer eftir svona hvað klukkan er og ég er nýr. Hvað snýst þetta um? Sæll, Míó. Þetta snýst um það að ég og Ingi Bauer spilum tölvuleikinn Fortnite í beinni útsendingu. Við spjöllum fólki sem að setur inn komment, við spilum góða tónlist, við fáum til okkur góða gesti, við gerum svona og við gerum svona. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti ekki Við gerum svona. Þetta er það sem þetta snýst um. Og þetta er sem sagt, já, við förum hérna í beina útsendingu alla 50 daga búið Origo og þetta er leikur sem heitir Fortnite. Þeir eru samt að selja peysur. Herru, já, við erum að fara að selja peysur. Það er að vera með svona klakamynd framan á hérna. Þú horfir þetta live, ég fíla. Við verðum með hérna klakamynd, já takk, ég hlakka til að fokka ekki upp þarna og standa mig vel, ég vona það. Svo er ég að lesa komment. Ég er amma þín, já sælar. Sko. Já, við erum að fara að stað með Ice Cold Tattoo-peysur sem við ætlum að selja öllum þeim sem hafa áhuga að kaupa. Það er ekki hitt að tvisvar. Það er vel gert. Ég er eina sem sög. Og annar gaur hérna. Annar Ég er að gaur fá að kaupa peysur. Hvað eru þið strákar? Eru þið með að fæta ykkur að gæja? Já. Þetta er easy kills eða eitthvað? Ég er, já, er ég að keppa þessu keppni? Ég veit það ekki. Þetta er ykkur kallar ykkur það. Sem er basically free kills. Reykjavík International Games, Fortnite keppni þar. Það er einhver pulsa í þessari flugvél, sko. Beint í bakið á mér. Ég er að lagga. Ég laggaði. Já, maður, Kim Jong, það verður svona, þú getur komað að keppna, það verður myndatökur í boði með einhverju þekktu fólki sem verður þarna. Og alls konar skemmtilegt, þannig að endilega, já, hlakka til að sjá. Ég veit ekkert hvað það er að tala um, sko. Ég veit ekkert hvað þetta chat er að tala um, sko. Ég skil ekki neitt. Hvenær fórulega Ingi og keypti sér að borða? Fyrir svona hálftíma síðan, hann hefur örugglega bara ákveðið að gifta sig í leiðinni, sko. Já, þið eru að tala um hennan T-Nation gæði þarna. Já, er það að halda upp á afmælið hans eða eitthvað? Ætlaði hann ekki að fara að gefa þér nýtt mátt eða? Ég er einu liðin eiginlega með kills. Hvað segirðu? Varstu að segja eitthvað? Já, Viktor Orri. Við erum að tapa, sko. Já. Já, bara horfa á þetta live. Sjáu þið hvað maður er að lagga hérna. Keypti samt Ingi ekkert samt að þér að borða það? Nei, ég var með eitthvað bara. Ég þurfti þess ekki. Já. Svo það. Lýsa leiknum, þú veist, þannig að þegar fólk er, þú veist, að horfa á leikinn í beinni, þá erum við bara eitthvað svona, Hvað er þið búin að gera? þá erum við eitthvað svona, að segja eitthvað svona, já þið sjáu að hann er með picklegsinn og hann fer í flugvélina og skítur og bla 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 eitthvað. Fattiði? Fattiði mig? Ég fatt ekki. Já, ekki alveg. Ég fann Ha, það það séu góða Maggi? Já, tökum hann að gæja. eins og sérst að lýsa fótboltaleik. Já, það er hárrétt sér, það er... Hanna, tókum John Reaper. Fyrsta gilið. Já, fyrsta killi.
Þetta var mjög góða brandari Magnús, ég kann að meta svona róst á Inga, það er bara alveg svoleiðis sko, það er fyndið að rósta hann. Hvað er gæðanur? Ég er bara með 5 kills. En ég myndi passa mig Magnús, af því að Ingi kemur aftur til smá og tilbaka, hann geti eftir að horfa á þetta, þannig að hann á eftir að koma og rósta þig harkalega tilbaka sko, þannig að ég myndi passa mig. Ok, ég var endilega, ég mun örgulega, ég vil sjá það maður. Nei, ég var að tala af því að hann er eitthvað, Magnús Þorri er eitthvað að rósta Inga. Ok. Ertu bara að fluga að skilja með eftir það? Kíktu á YouTube-sannlega, hvernig er mótið? Það er á laugardaginn og sunnudaginn. Það er eitthvað frækt fólk að keppa á sunnudaginn og laugardaginn er eitthvað Fortnite spilar að keppa. Smooth AF. 2 kill. Ég ætla að setja markmið að fá 5 kill í þessu. Stefán. Já, true. Sver, maður læfið þér alveg langt á eftir sem við Já, tala um. það er eitthvað streamer delay. Það er fárlegt sko. Það er launchpad hérna. Já, fight. Bara berjum stanglega degum. Ég veit ekkert hvað hinni kallan eru sko. Snjókall. Hvað er Gunnar? Ég var ætla að sjá Gunnar gera eitthvað snildina. One shot. Wow. Deal damage to opponents in a single match, bla bla bla. Eitthvað, wow, GG. Voru þið hérna fyrir 2 vikum þegar ég var hérna og það var eitthvað gæja sem var SoundCloud rappari sem var bara endalaust að kommenta SoundCloud channeli sitt, það var fokk, ég fyndi. Ég er að fá svona smá vibe frá einu gæja núna í chatinu sem bara svona spamma YouTube channeli sitt sko. Ansans! Hvað er Rick 19? Það er... þú að keppa, Alexander? Rick er viðburður sem er haldinn í Leðarsöllinni og ég, Ingi og Kristján Einar verðum lýsendur þar og Kristján Einar sagði ekkert um mig að hann ætla að kíkja hérna við eftir. Hvað segirðu? Var hann á einhverjum hálum ís, þessi gæi eða? Eins og þessi gæi hérna, hann er á hálum ís. Æ, fuck maður. Taken og eaten. Taken and eaten. Og ég kláraði challenge í leiðinni. Hvenær er næsta vlog? Herru, það kemur vídeo á næsta 5. dag sem er eða bara virkilega svona rétt orðið er svona þetta vídeo skiptir mig miklu máli. Gott orðað að svoleiðis. Hvað, viltu kaupa Ice Cold Hatterfish eða hvað viltu kaupa? Það fer allt eftir hvað viltu kaupa, hvort þú getur keypt það. Hvað er aðeins sem gauðir? Hann er að skjóta mig. Ok. Magnús Þorri er að standa sér svo vel sem móta. Ég held að þurfum ekki fleiri móta inn í bili. Hann er hérna með okkur. Ég er mod. Oh shit, ég dó á saman tíma að drafa ykkur. Láttu mig vera! Við getum alveg náðu þessu sko. Ef ég step up my game og fæ 10 kill, þá vinnum við þetta. 10 kills, ég er með 10 kills. Gauður, vel gert maður. Fucking sláturinn, það er allir með 10 killina mér. Ég er... Já, Magnús Þorri er mod með meiru eins og við köllum það hérna. Það er svo mikið ykkur að fara að snæpa mig. Ekki í dag. Reynda aftur seinna.
Því miður er þetta númer upptekið. Vinsanlega reynda aftur seinna. Sælir? Sælir? Ingi er komin aftur. Ná, Ingi komin aftur. Já, já. Já, já. Hvað er þessi gæði? Hún heitir enn á Fortnite. Ingi Bauer. Herru, það er erfitt að topa Siltur, það er langt síðan ég hef hitt hann. Langt síðan hann hefur komið, þannig að vonandi kemur hann bara sem fyrst, aftur í chatið. Vill einhver beða hann að koma í chatið? Kannski Magnús? Já, allir meistarar. Ok, tjekka, ég ætla að reyna að ná okkur svakalegu tricksjóti hérna. Ok, tilbúin. Veit hann hérna? Ok, það er lúklega vel. Það fara aftan á honum. Hvar er hann? Hann hvarf. What the fuck? Ég sé hann ekki hann þú. Ég sé hann. What the fuck? Ég hitt hann að það. Hann riftaði hann. Þetta var svakalegt kill. Hvað er það? Jöp. Má ég fá eitthvað loot þarna? Ég þarf eitthvað heavy gott loot, sko. Ég þarf eitthvað heal, sko. Byrjum að tapa. Gauir, af hverju sagði ekki hæfið hann? Næst. Þú segir hæfið hann næst. Takk. Gott kill, takk. Kom ekki Siltus í orgu að spila með ykkur? Ójú. Æ, come on, er þetta á línunni? Það er ekki að fóta. Þetta er eitthvað test, sko. Nei, sáu þetta var hryllilegt, sko. 2-3 stjórinn. Sjáta. Bros Ingar af IFH. Æ, við erum að deyja. Mér langar að taka hana gauðir og mér langar að slátra honum til þessi nýju hvernig. Anna! 42. Bitte, ég er næðan. Sjandinn. Tók hann, eins og ég sagði. Eins og ég lofaði. Eins og ég lofaði að tók hann. Það sem ég hef hér og það. Eins og ég sagði, tók ég hann. Alveg þetta í 10 kill. Hver er að koma í þessu drasli? Anna, í shiplaninu. Tökum hann. Æ, come on. Það er þrjú. Ég sá þær. Það er 3 kill eftir, sko. Rocket á leiðin til okkar. Nei, come on. Gauir, Maggi. Takk fyrir þessar hreinskilu og vá hvað þetta lag og sem skemmst það er leðilegt maður. Getur enginn slögt á því, eða? Vá, banani. Oh my god, ég var að fá trók. Shit. Þú prófa fyrir skot núna? Já, prófum fyrir skotuna. Ég var að fá trók. Favorite búningur og ég ætla bara að vera hann. Þessi búningur er ekki favorite. Þessi búningur er ekki favorite. Þessi er ekki favorite. Þessi er ekki favorite. Þessi er ekki favorite. Og trók er bara uppáhaldsbúningurinn minn núna. Og þetta er þetta. Hvað sem þetta er. Banani. Strákar, takk fyrir leikinn, þetta var mjög gaman. Ég ætla að leyfa öðrum að komast að fyrstur til að koma inn í partíð, færa að spila með mér, trók.
Blessaður Andri Sigmarsson, blessaður Helgi Jóel. Blessaður, blessaður. Verstu tættubeysudrall. Herjá, hérna erum við með Black Knight og Cuddle Team Leader og Miss Sverði eða besta baklingi sko. Nei, come on. Það virkar ekki fyrir neitt annað heldur en venjulegt skot virkar ekki. Geturðu nokkuð farið í hana æs hana dóti? Bara skoða. Ég held að hann er flott já, tjekkum á því. Ég er að lenda ykkur í versinu, þannig að prófum hérna Ice Storm draslið. Til að, ég skal laga það. Bara í tímrúmi. Já, mér. Svona. Ég þarf að restarta kamerunni fyrir þess. Svona. Er þetta betra núna, kameran? Já. Tix.is. Please, byrjaði. Herra Patti Bling. Fílar þú ekki trók, eða? Ég fíla trók, sko. Ég fíla þessi plaggat. Ég fíla hann bolta. Ég fíla þetta ljós. Ég er bara virkilega þakklátur fyrir Mikael Unnarsson. Ef þú ert að gera ykkur ógeðslega skemmtileg vídeo, getið alveg tjekkað á þeim, sko. Það að gera ykkur ógeðslega skemmtileg vídeo, eða? Mikael Unnarsson. Hvað gerist í þetta góð? Er ég eini hérna sem spila á PlayStation eða? Já, held að. Nei, ég spila PlayStation líka. Þú notar Combat Pro eða Builder? Ég spila Combat. Kristján er á leiðinni og eftir honum kemur Ég spila Combat sko. Ég var að senda ykkur friend request. Sælir. Facecam, þetta er hérna einhver vél sem við keyptum fyrir löngu síðan. Helgi, Jóel og Atli. Vil ég droppa í blokk eða? Eða lazy links bara, lazy links. Surkut Ég litla var að bort. senda ykkur friend request Atli og Jóel. Ég er að byrja að gera vlogg, gaur, hella með, Þannig hlakka að sjá kannski vloggin. playground á eftir. Já, kannski. Ég er meira fyrir creative heldur, já þú veist að tala um þá, þetta. Gaur, trókið cool framan á hann. Ég hef með plan sko fyrir Pétur. Stefán, ennum þú kannski playground? En ég er ekki góð. Af hverju er ég að spila með krökkum? Blessaðu Gunnsby Gamer, gaman að sjá þig, velkomin í strímið. Þú ert búinn að vera mjög duglegur að stríma. Ég er ekki krakki sko, ég er úlingur. Já, nákvæmlega. Þeir eru ekki krakkar, þeir eru úlingar. Krakkarnir hafa gaman að horfa á þessar beinu útsendingar. Þannig að ef þetta gleður krakkarna þá. Ó, ég var að fá Legendary Sperma. Það er verið að tjögga krakka. Sko Magnús er náttúrulega, ertu ekki að vera tvítur, það er ekki Magnús? Já, nákvæmlega, Gimli Gamer er bara heitir, það er rétt hjá okkur. Ógauður, ef ég elskar díkulsk. Herðu, í næsta leik, þegar við erum búin að vinna þennan, þá getur við djöna. Ingi, viltu logga inn á þarna drasliðir? Það er bara vel. Það laggar svo mikið hjá mig. Laggar þetta hér? RIP. Drekka stórukjöldina. Jú. Ingi! Nenni að senda hún DM á Instagram. Er þetta mót á laugardaginn og sunnudaginn? Það er bæði á laugardaginn og sunnudaginn. Aðalmótið, þú veist, sem að Fortnite fólki er í, er á laugardaginn, en svo eru einhverju stjörnur sem er á sunnudaginn, þú veist, Herran Hits, sem eru Gunni Nelson og Donna Cruz og... Ég gæti verið á laugardaginn, bara ég er náttúrulega í verðanlegin, en ég er að keppa af blóðu. Ok. Þetta er frá 10 til 1, sko. Þetta er frá 10 til 1, sko, en það er frítt fyrir 12 ára yngri ef að fullorðnir kaupir með líka. Rip to go.
Það er bara staðarinn, sko. Eigið ykkur að minnis, eða? Nei, en Ég drekk bara ég stóran. get ekki komið út að éta á húsa. Nei, fuck maður, ég ætlaði ekki að gera þetta. Ég ætlaði að drekka minis, þetta var hryllilegt hjá mér. Fyrir bara inn í sjónu. Ætli þú bara fara? Ég fer bara hingað. Fer bara inn að Expedition Post. Herru, það er gæi hérna sem er að fæta zombia. Strákar, það er gæi sem er að fæta zombia. Ég er með díguli til að drepa hann. Ég er með hann. Hann er one shot. Hann er one shot. Hann snæpaði mig. Shit, strákar, sorry. Getur rifaði mig? Shit. Nei. Boom, stay dead, man. Fuck that shit. Byrju, what? Ertu að rifaða 2 í einu? Takk. Nei, come on. Ok. Þetta er hryllilegt, sko. Þetta er hryllilegt, sko. Ég var alltaf aggressiv. Sorry með mig, strákar. Ég bara er að standa mér hræðilega. Nice. Siltus er á leiðinni, ég tek það fram. Siltus er á leiðinni. Er einhverjum fleiri sem er í chatinu sem langar að spila það? Hæ Siltus. Strákar, þetta var gaman, en sorry hvað ég skeið á mig. Já. Já, hann hneiði sig. Þetta er glæsilegt. Sjáumst. Það er leynigestur. Og ég ætla að hvísla hvað leynigesturinn er. Blessaður Arnór, by the way. Hey, blessaður. Er þetta Stefán pabbi minn Arnór eða er þetta einhver annar Arnór? Blessaður. Annars. Ok. Blessaður ekki. Chat, hver er leynigesturinn? Pétur Jóhanns. Blessaður. Blessaður Gunnsíbi. Blessaður. Hvað segir Kjær? Er það playground eða er það ekki bara venjulegt eða? Það er bara venjulegt. Playground í mér. Ok. Gerst það er playground í mér sko. Ha? Ekki mér. Prófa eitt að squats aftur, Stefán. Það byrðir að laga myndalina. Já, ég sé það. Hún er svona smá svona eftir á. En það verður bara að hafa það. Það stendur squat hjá mér. Ekki mér. Eitt aftur squat. Eitt aftur svona squat, Stefán. Þá kemur aftur. Ok. Ok. Ok, nú komum þetta. Ok. Ok. Actually, ég veit að ég bara streama svolítið mikið, en ég er ekki bara búinn að blóa upp sem Skype-inu líka. Já, geggjað, laga mikið með það. Vá, hvað ég er eftir á. Ég var að koma í 400. Það er gert. Ég er sem að vera að koma upp í 400 subscribers eftir Gaur. 6 viðbót. Til hamingju með það. Takk. 6 viðbót var að koma í 400. Nýtt siltuslóku umslu, það er hella. En hvað með þessa klippur sem við erum að tala um? Já. Fortnite livestream, Pétur Jón kemur smá. Fylgist með. Góðu gestir að fara að koma, Kristján eina kemur líka. Þannig, ég er bara að fara í streami og sjá þig. Ertu byrjar að fara í gegnum þessu stream eða? Ég skil vel að það tekur langa tíma. Ég og Gunnar Freyr og Gunnar Freyr að hjálpast að fara í gegnum streamina eins. Ég er að hjálpa Gunnar Freyr með það. Nei, ég er að nota það sko. Veitu, hvað segirðu? Ert þú og Gunnar og Siltus að fara í gegnum... Ég og Gunnar Freyr að hjálpast að. Já, ég er að hjálpa Gunnar aðeins. Ok, og eru þið bara að skrifa niður tímasetningar fyrir bestu klippunar eða? Ég er líka aðeins að hjálpa honum bara svona eitthvað ekki smá líka. Ok. Gunnar er bara að gögja góða vinn og við erum að byrja að podcasta. Geggja. Ef að henda í Frosty eða Happy, mér langar að sjá svo snjókallega Frosty, sko. Frosty og Happy, það eru í öllum stöðumbyrðis. Nákvæmlega Frosty, með sama. Sonur. Herðu, Stefán, ég var hérna þrjáleik í dag, þannig ég er bara að pæla að taka eitt döf með ykkur líka. Já, ok, ég væri fárlega til í það, sko. Ok, Ég er búinn að vinna 1 leik í dag. 1-4 leitt helming, ok. ég har aftökjum báðið, spila með mér. Gauður, hjálpi öllum.
vissi Nei, ég hlakka til að sjá þetta eftir svona mánuð. Úps, sorry, Gunnar glemdi að veit breyta. mér lítið líka sko. Gunnar bara, ég var bara að spila að tala Gunnar þetta. Hvort á heldur? Hey, Ice Gold. Yes, sir. Stefán, hvernig veistu hver Jóngutur er? Hvað sýstur á Jón? Hvað segirðu? Það mástu svona með mér að stríma, mástu. Daginn, Já. komin að stríma 24 hours strímið. Hver er það? Hvernig þekkir sýstur? Eitthvað sýstur sem er háskólanum. Hvað heitir hún, segirðu? 24 hours. Ég man ekki hvað hún heitir. Ég spurði hana. Ég veit ekki, Hún er eitthvað háskólanum. ég veit ekki hvað þú tala um. Hvað heitir hún? Ég veit að hún er háskólanum. Þessi ég veit. Byrju, systir, hvað? Strákur sem er stríma með mér daginn. Já. Jóngutur. Ingól, Hann var á þessu Jón. þú voru að útskýra aðeins betur og ég... Nei, það var Twitch John sko. 69. Ok. Þannig að þetta er Æsland. Hvar er Kristján? Þekkir þú Kristján? Hann er meistari. Hann er að fara að lýsa Fortnite með okkur. Kristján, hvar ertu? Hvar er Ingi? Ingi, trilllega ykkur núna. Sko, ok, hvað er mér að læka á þetta vídeo núna? Það er 23. Já, gauð, þegar það koma 50 like á þetta og kemur Ingi og þegar það koma 100 like kemur Pétur Jehan. Gauð, ég var að fá innvægt fyrir bónus, þeir eru bara einhverju bónusstarfsmenn farin að fucking búa til Fortnite account til að auglýsa sig í Fortnite streamun okkar. Það er fáránlegt, sko. Hvar er Völundur? Hello, Mr. Hank. Hæ, við sko ég með fyrir þig. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Hvað segirðu? Stefán, ég lagði kömur til hættupussu, ég verða að gera. Já, hellar. Hvað segirðu? Máttu síld, hvað ertu? Strákar, já, herri, dígurkjöfni. Herri, það er slökkum mér eitthvað vill. Alveg, hérna. Sko, Ice Cold is best, er bara eins og Nightbot, sko. Já, mér langar Thank you, að vita sir. þetta er. Ég er smá confused. Nei, Æskolds besti Það er hennar Stefán. Ég er Er það minni? Hvað ertu með? Anna Mini? Það er byggt. Sko. Það geta allir hjálpast að við þetta. Og mér er alveg sama hver hjálpast að við þetta, svo lengi sem að... Vá, þetta er hella plakkat. Mér er alveg sama hversu margir hjálpast að við þetta, svo lengi sem að, þú veist... Það gerir þetta ykkur, skilur þú? Fattaði mig. Ég var komin í Rift to Go núna. Þetta er svo stutt í burtu. Herri, já, ég sem bara fyrir mér... Fattiði mig. Ok, ég er í lút. Og Já, strákar, þú meina bara að Rift á Pólar. Mannus, ég veit ekki ekki tíma til að finna klippur, en samt, ég er líka búinn að gera svona greitt jobb á YouTube fyrir þetta líka svo leið. Ég veit ekkert hvað er að tala um. Nei, þetta er barnlús og ég. Þetta er svona barnlús sultur þetta, ég fór að rífast upp eitthvað. Og það var bara ekki endur að veit að það. Sultir, hættu bara ekki sultir. Hvað segir? Þetta er eina sem ég heyrði. Ég er ógslag laid back. Bara svona geðveitt liggjandi eitthvað aftur á bakinn sem ég sé að sofna. Já, komdu inn. Ég heiti Fríman. Fríman, ok. En ég var alltaf á hana Epic, bara svo staði. Já, ég veit að ég aðsesta það. Ok. Nice. Það er með dúa sig eitthvað eftir. Herðu, ég er með trailer fyrir ykkur. Ég gera það þegar við erum búin að vinna þennan leik. Þessi leikur er... Við ætlum að vinna hann. Stráðar, við erum ekki allir á sama stað. Vil ég ekki fyrir Pólar? Það er á leiðinni. Ok, herri, já, ég komið til Stefáns. Góð gestur komin inn í hús. Er bara að klippa. Er það? Er góð gestur komin inn í húsið, eða? Hann heitir Kristján og hann er... Ég var Rift to Go núna þegar Arnar var by the way. Blessa. Gaman að sjá þig. Ingi er í pingpong þannig að... Já, geggjör. Þetta, Kári. Ingi er í pingpong þannig að... Stefán, hvað myndir þú gera myndi vinna leikinn? Hvað myndi ég gera? Ég myndi spila aftur kannski eða eitthvað. Kompón eða eitthvað. Ok, vinnum leik, búmál, vinnum leik. Ok, þetta er Rift to Go. Rift að... Já, ok, Byrju, það er zipline líka, ég ætla bara að taka zipið. Það er betra að nota riftið. Ok. Ég er samt alveg haldið ristinni, ef þú viljið. Jú, Siltus var targetið að gera þessi klippur, sko. Og hann talaði svo frænda sinn sem heitir Gunnar.
og Gunnar talaði við Gunnar Sabé, skilur við. Þannig að ég í raun og veru veit ekki neitt meira það. En þú veist. Já, Gunnar, ég spurði Gunnar, má ég hjálpa með Ólafur hann veit alveg ég sé bara að gera mitt besta fyrir einhver klipp í þetta. Já. Og ég báði við, ég er að horfa á öll læstum ykkar. Já, ég fíla fucking mistari. Þú ert kannski ekki að kommenta mikið, en þú ert kannski bara svona hidden, svona silent. Ó, viltu taka hana? En Stefán, ég er búinn að taka þeirri, þeir komist um á læstum mín. Já. Er þið með bjölluna á mér eða? Já, maður ég fyrir alltaf notification. Það er svona, ég veit ekki stundist með hvað sem mér, svona 8 bjölluna á mér eða. Já, ég er samt bara að fylgjast með æskvöldalið síðan, þið byrja hana í hana, hvað er þetta? Nixoff, þá voru ég byrjað að fylgjast með. Já, Nixoff maður. Er með rockets fyrir mig? Já, ger ég með rockets, snjókall, ég verð að prófa það, býta hans, ég verð að prófa það. Þetta er ís, gera Þú byggslu mér kastaði á þig og þá verður við sjálfur. Good, what? Fríman, byggslu mér. Ég næ ekki að kasta svo mig. Stefán, þú heldur right líka, heldur inni. Ég finnst ég að tala núna eða. Já, ok. Right líka, þá. Ok, þetta er mesta snilld í heimi, strákar. Hvaða rugl er þetta? Hvar verður Twitch-mótið? Hvernig verður þetta? Hvað kemur að horta á mótið? Herðu, það er linkur í description. Hvaða rugl er þetta, strákar? Stefán, annarkvæmt kem ég ef ég svo reyna Ef ég ekki búið að vifta núna. Getið riftað þér í snjókall? Já. Stefán, hérna. Rockets. Takk. Ef ég getið riftað þér í snjókall, þá er ég til. Ok, þetta er riftað. Já, ok, núna. Hvað er að gera? Hvert vil ég fara? Förum í... Hello, ninja. Gaman að sjá það, ninja. Jóningi. Ég veit hver þetta er. Pétur Jóhann er að fara að koma klukkan eftir hálftíma. Erum við að droppa, já, þið farið shifti. Ég sjá Pétur Jóhann spila Fortnite fyrst og fyrst. Nei, stefnir. Já, ég var til, já. Herru, já, æskóð, það er komið nýtt vídeo bara út á morgun eða eitthvað. Oh my god, ninja. Ok, séu, nú er ég snjókall. Hella. Herru, Stefán, nýtt vídeo komið svo mjög með. Hellar. Águð. Ég kann ekki neitt á þessu snjókall. Hellar. Og það er Viktor og Jálfinn. Herru, má ég fá yfir dúapixels? Herru, annar byggslu mér. Þú getur loggað inn ef þú vilt. Já, þú getur loggað inn. Herru, svo er Pétur að fara að koma bara eftir hálftíma. Ok, þetta er Jóningi. Nei, hann er bara þar að finna, sko. Stefán, viltu Viktor og Jál eða? Já, maður, ég vil Viktor Real. Já, ég er líka með lúktu. Ok, ná 40 sköpur sem ég þú droppa í Viktor og Jál í síðan. Rína Jak, Epic Heavy, Epic Dúapixels. Hvað er með mörg gunni eða? Ha? Hvað ertu með mörg gunni eða? Veitu, sorry, það er eitthvað svona, sorry, það var skruðningur í mæknaðinu, fyrir hans. Sorry, þetta var... Skal reyna að laga það? Nei, allt í góð. Ég er bara að mjúta hérna, sorry. Þú er komin inn. Library. Hvað sér þið? Ég sé ekki betur. Þarna. Já, og þú ert betur á play. Óli Krumm er mættur í chatið, sælir meistari. Við erum með 2 góða gesti. Mækin hann að loka það? Það er Kristján Einar og Pétur Jóhann og við erum með annan mæk sko inn í hinu stúdíónu sem er þarna, en það var bara að tengja hann við. Já, þetta er bara svona klemmumæk, skilur, sem það þarf að klemma. En klemman er smá treg, sko. Ég veit hver þetta er. Julia, I see you, sko. Herðu, sko, þú ekki... Það má ekki banna ninja, þessi... Hæ pabbi, Kristján, sonur þinn er að horfa á þig. Ekki ennþá, en við látum þið vita. Já, Kristján er flottur. Ég er alltaf að fara að hafa þig sem fólkdagstíðir. Næs, ok. Kristján. Já, þetta var hérna, þú fannst þetta. Ég er eina á PlayStation hérna. Fannst þetta? Já, þetta er element hérna. Það er alveg smá vesen að festa þetta. Nei, ég vil hafa þetta ninja in the chat, sko. Herru, þið eru komnir hérna? Strákar, það eru 17 eftir. Virka mækjum núna? Sorry.
Já, sorry, það var eitthvað smá svona suð sem ég heyrði. Byrja, ég er að reyna að laga þetta. Nei, þetta er allt í góðu. Þinn mic er allt í góðu. Þetta var einhverja. Það er bara að pusta þetta allt gafið þannig. Já, allt í góðu. Ok, Stef... Er fólk ekki fíla fake ninja? Fannstu, já, þessi gæði, akkurat. Svo bara... Það eru 15 eftir og allir 100 og 100 erum að fara Já, maður. 800 í líf samtal. En ef ég vil hafa fake accounts í chatinu. Hvað segir Gunnar? Er það þið að skjóta það? Nei, liða á mér. Nei. Herru, Kristján, ég held að sonuðinn sé í chatinu. Það er lið hjá mér. Er hann að horfa á okkur eitthvað? Já, ég kom að þetta. Og það finnst merkilega ef ég fyrir Fortnite þá vil ég vatn sem ég gert aður. Já, það er málið. Ok, strákar, ég skal joina ykkur. Æ, sorry. Nó. Það var svo lóð. Og gleymda er að spilja. Sorry, herra, koma. Þeir þurfa að nota loknættir. Sorry. Þeir eru bomba sem minni sem koma á hana. Vel gert, guys, vel gert. Nennir þið væga Gunnar. Let's go, guys. Ég kem og rífa þær. Það er big shieldin uppi, ef þið viljið. Hæ, Þórður Alexander. Þú sagði... Bandage eitthvað fyrir mig. Kannast þið nafni? Þú getur maður að skræfa til mig. Jú, býta sem getur svo til... Það gerir eitthvað. Óli sagði, Þórður, ertu spenntur fyrir helginni? Byttu, Óli. Býða þess að Óli, ertu að tala um þetta hérna? Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst um helgina. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst um helgina. Stefán, hann segir um svo skömmu, þetta er 5 í viðbót. Ég glemdi að auglýsingin var bara að lúpa, ég glemdi að skipta hana. Sjáðu þetta Óla maður, þú ert að gera fárlega góða hluti. Sagður Óla eitthvað að ég er að fara að vera live þannig að hann myndi kíkja á þetta. Hann bara ákvað að kíkja. Held ég ekki þetta. Hann ákvað bara að kíkja. Það er náttúrulega bara meistari sem veit með allir aðrum töluleika sinna. Hvað er gæði? Annar freyr, ég er snjókall. Strákar. Ok, basically. Svona. Við erum að fara að vinna sko, þannig að ég get gert þetta þegar ég er búinn að vinna að leikinn. Þá fucka þessu upp sko. Miklu svala að Stefán, en það segir um svo skræpa mig. Já. Þórður, þú ert sonur hans Kristján. Já, Kristján er ekki bara Fortnite kynnir með meira, hann er búinn að gera marga góða hlutir. Gerir hendi mér eitthvað sokknarsels? Gæði mig, já, gerir svo. Gamli. Hérna? Gamli! Það er komið. Það er að bilda á... Arnar, ég skal geta, Það er Já, þeir náðu þessu. Arnar er að fara að berja okkur alltaf leikinn sko. Arnór, en hann... Ég er að koma. Arnór, en hann kom með okkur, hann kom með mér í stúsa sportmaskir með okkurum. Það spila allir leikinn sko, sá bara Ice Cold að streama. Það veit það, ok, það er góðu kjör. Nokkuð. Vel gert. Góður. Herru, það eru fáir eftir, koma svo. Já, ég er að leita okkurum. Það verður með þetta. Koma, sækja henni upp. Jú. Sækja henni upp, strákar. Restina. Please, náum þessu vinni, náum þessu Victor Royale fyrir fólki. Ok, allir Stefán, tekur annan eða vinnum það? Já, Kristján er svo að fara að koma inn líka. Gæði mér nokkur. Ég er ekki að fara að hafa nústík aftan. Stefán. Vel gert, GG. Medpack. Já,
ég ætla að fá þetta medkitið. Já, taktu medkitið. Við erum sónaðið með okkur. Já, hvað er með? Við erum bara að vinna leik. Ekki jinxa. Sorry. Stefán, við setjum svo Skype með Fjórum og þrjum stað. Já, mér. Já, true. Við slumum græða það. Má ég fá eitthvað rockets eða? Já, ok, ég vil rockets. 10. Ég er með dól. Ok. Droppa 10. Ok. Hvað er í fuck? Stefán, ég droppa niður, hún er droppa niður. Ok, ég kem niður. Ég er að koma Stefán, hérna. Good. Ég gemur hérna, aftan þig, hérna, aftan þig. Já, takk. Já, Stefán, hann er að segja subscribe með ef við vinnum með Já, ef við vinnum, subscribe hennar mestar hérna. Já, líka mig. Hann er að fara live reglulega, sko. Ég er að gera þetta vel, sko. Ok, strákar, ég ætla að sækja sér traps hérna og ég ætla að trappa allt. Hvar er þessi gæjar? Ég fann það þarna. Ok, hvar er þeir? Gæja skjóta mig. Ég kem. Já, Arnur er máðum, Ég kem. Engin degja, allir er unnandi. Nei, þeir náðu mér. Þeir eru með svona spilt og klána eitt eða eitthvað. Þeir eru bara að spá í Playstation. Smakkaði Já, ok, þeir eru léleg. Ógeðslega léleg. Já, þeir eru hérna niðri. Gríla á það. Má ég drita rockets á það eða? Þeir eru hérna, gríla á það. Er einn eftir eða? Má ég taka síðasta kill? Já. Má ég taka síðasta kill? Aðna. Boom. Boom. Ég var ekki lengi að fá Viktor og Rauða þegar ég kom. Flossi. Fucking shit. Þetta, svona að gera þetta. Subscribe-ið Gunsiby Gamer, Rig 2019, Fortnite, keppni. Tjekkið Ice Cold Hattabase-unum, þetta var Viktor Real, ég skeita hún með ekki minn kill, ég að carrya af Gunsiby, Arnóri og Plokkur75. Nú ætla ég að spila með Kristján Einari. Er það fyrir duos eða? Já, við getum gert það. Við getum farið í duos. Ætlar þú að lýsa? Nei. Let's go. Let's go. Við getum farið í duos. Ég er ekki að fatta hérna, ertu með headset? Já, frá Origo. Já, ertu með... Ég er með headset frá Origo. Það væri... Endilega hérna... Ég ætla að taka duo, strákar. Þetta var GG. Gunnar, GG. Þú veist, ég er til í hvað sem er, sko. Ég bara kann eitt á það. Nei, ég get tekið duo. Og ég ger eitthvað hérna. Ég sendi invite á hérna... Á þig? Já. Má ég sjá. Svona. Sælir. Varstu að vinna? Við aðeins, við ætlum að taka smá duo og Kristján. Kristján Einar. Accept. Þarna. Boom. Svo ætlum ég að múta þig. Nei, það er þessi ekki. Og við hendum í duos. Og ég vil að þú... Það er smá delay hérna. Ég vil að þú bara hérna... Segir fólkina þess frá þér og hvað við erum að fara að gera helgina og allt það drast. Hvernig væri það maður? Sko. Má sjá, ég ætla að græða þetta fyrir þig. Ég sagði ég ætla að græða þetta fyrir þig þegar við erum búin að ná sigri. Já, það er rétt og þú stóðst vel við það. Þú voru að tala beint inn í hann. Þennan eða þennan, hvað er þetta? Þennan hérna. En tengdur það? Hann tengdur sko. Má sjá. Herru, við erum sem sagt... Þú voru að tala sko alveg bara inn í hann sko. Er þetta bara hérna? Halló. Við erum sem sagt náttúrulega að núna gera okkur klára fyrir helgina. Það verður stærsta Fortnite og bara rafíþróttamót allra tíma á Íslandi. Það er svoleiðis. Og við erum búin að mæta, hvað erum við búin að fara oft í einhverja tökur okkur vesinn í vikunni. Það er búin að vera nóg að gera hjá okkur við að preppa þetta. Við fórum á sunnudeginum. Já, og á æfingahúsinu, já, og svo fengum við hennar geggja trailer. Þessi trailer. Er búin að spila. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti ekki Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á Rig 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Fyrir ykkur mókið þessum trailer. Geta allir mætt að keppa. Keppnin er búinn. Fólk getur mætt með að fylgjast með. Já. Og við ætlum að fyrir. Svo erum við með hérna náttúrulega líka keppið við League of Legends og Counter Strike. Og það er alveg svona gott þegar ég á ekki þessu skinnum og svona. Ég semst byrjaði að spila Fortnite núna bara rétt fyrir helgi þegar við byrjuðum. Þannig að þetta er ég gömul kempa þegar kemur á þessum leikjum sko, en þetta er alveg geggjað leikur. Ég er búin að hafa mjög gaman að þessu. Þannig að þú ert, já, þið heyri vel í honum. Herru, já, herru, þarna hlustu það sem Óli segir. Svona. Og eitt á Escape. Já, og svo náttúrulega verða áhorfendaleikir þar sem að fólk getur getur orðið heppið og fengið að spila með. Já. Þannig að allir sem mæta er alveg í bullandi séns.
Fyrir utan alltaf bara hvað er gaman að horfa allir þessi bestu. Á ég reddið að með það? Ertu með headsetið það? Það er alltaf að checka upp gæðunum. Það er eitthvað fucked up gæði hérna. Já, ok. Setta bara í auto eða eitthvað maður. Já, það maður. Þetta er eitthvað fucked. Og apply. Hann er hvað? Epic, allt er besta. Nei, viljum það ekki sko. Viljum hafa þetta svona sko. Svona, nú erum við að tala saman sko. Þetta er smá trackdæmi. Vill ekki meira FPS samt? Jú, þú vilt það alveg sko. Þannig. Geggja. Nýtt overlay og hvað er þessir áhörundaleikir helgina? Kristján? Herri, það verða náttúrulega áhörundaleikir í Fortnite. Er það? Heyrist í mér? Hann fóru allt í rugli maður. Hérna erum við á hálum ís. Festan, skulum bara reyna. Reyna aftur. Reyna fimmins. Ég fer bara hérna með hann. Við semst erum að taka á móti þá fólki upp á svið og það gæti orðið mjög skemmtilegt þegar það verður. Það er á laugardeginum og síðan á sunnudeginum er alltaf með stjörnustríð í Fortnite, þannig að það er alltaf gerast. Það er að hnertusmjör, Donald Cruise. Hvað er headsetið? Nei, jú, þú varst það. Afsaka mikrofónu, þú varst búinn að ná að testa með það sko. Ja, hérna framan á bara. Já. Við erum klálega komnir í rútuna. Það heyrir enginn í þér nema það ekki laga þetta. Það er að laga þetta svona sko, það er ítt og fyrir sko. Herri, ég er bara að jumpa okkur. Já, taktu bara fyrir alveg við hérna bara. Basically. Já, getur ég bara að þetta liggja? Jú. Svona, við erum geggjaðir. Hvernig mjúta ég þig? Ok, wow. Pluggatinn. Jú, við viljum nýtt overlay. Íttu bara escape og mute. Þú ert hérna á leiðinu the block. Já, ég er mikill blokkmaður, sérstaklega núna eins og þetta var síðast, hérna hoppukastalblingurinn. Það eru bá... Líka vel. Byrju Patti Pulsa, sælir. Ingi Bauer. Patti Pulsa var að spyrja þig. Hvað er þetta? Hann spurði hvað er Bauer? Kemur hingað eða þú ert, það er ekki að spyrja þig. Mættur. Svo nú er ég mjög liðlegur, þannig að þú þarft að karja mig. Þannig að einhver annar þetta að karja þig var ákveðin skellur, sko. Já, ég er bara áhuga maður þetta, sko. Eða þú veist, ég fæ borga fyrir að spila þetta, einhverju þurrlegar á stöð. Patti Pulsa, Bauer er hér. Kom með eiga það? Patti Pulsa var að spyrja þig. Nei, er ekki með... Herri, gaurðu hérna. Hvað er að spyrja? Hann sagði, hvað er Bauer? Já, ég er hér. Ó, vá! Kristján Einar bara með kill í beinni. 2 kíló kall. Já, takk maður. Það er hella. Kristján, ég er komið bláan eigar, sko. Ok. Ég er ekki að finna neitt nema eigar sinna, en það er vantilega einhver annar með þessu. Ég er með 1 mini eða þú vilt. Já, ég er ekki með neitt mini. Þú mátt fá 1 mini og kemur upp til mín, eða ég droppa hann með niður. Herri, boogiebomb. Ertu með boogiebombið þitt hérna einhvers staðar? Ó, já. Það er hér. Geðveikur. Það er þetta smá delay á chatinu. Það er ekki tengja og það er ekki hérna... Þeir eru farnir hinn í fótboltaskæpa. Þeir eru farnir? Er Bauer ekki að keppa? Herru, jú, Bauer ætlar að taka leik eftir smá. Heyrðist alveg vel í þessu? Ertu búin að tala svona alltaf? Já, þetta er ekki bara fint, eða? Heyrðist alveg vel í þessu? Ó, nei, ég er að fara að fá fold, einmitt úr degja. Herru, ef að fara að vesenast eitthvað? Já, ég ætla bara að heala mig og... Mér vantar svolítið alveg illa mikið sjokkar, sko. Grímur. Ég ætla að byrja að vinna með hérna niður. Herru, þetta er þú. Þetta er ég. Þú getur fengið fall damage. Það er skemmtilega við, sko, The Block er að kemur nýtt map hérna á hver einustu viku. Það er mega skemmtilegt, sko. Þú kannski spila með okkur annan kort, sko. Finna nýtt eða búa til. Það er big shield fyrir þér en þú vilt shielda upp. Já, mér vantar, eru koma. Og svo bara tökum við rift eða gerum eitthvað.
Annarkvort finn ég að býða til. Það er verið að skjóta hann eitthvað úti. Það er bygg hérna, hvað er sagt hann? Herru, ég sé gaur. Ertu með eitthvað snæper eða? Nei, bara ER. En ef ég Ég get ætla að prófa bara komið í sjónu. Já, er þetta ekki bara zombie? Nei, þetta er klálega gaur sko. Er það í brekkunni? Ok. Herru, ég tek bygg. Já, fannst hann. Droppa niður og fara í smá action. Bara eitthvað cool. Óbúðslega leiðast með þessi zombies maður. Já, það er málið. Svona... Líka sérstaklega þegar við erum að halda þetta mót. Nema það kemur að hópa einhverju gæjum sem eru allir að fæta og maður kemur aftan með sko. Já, það er gott. Herra, ég sé það. Bara hann sem gerir flottara overlay. Við notum það bara. Ég er búinn að tekka á fyrir 25 shield. Hitt hann. Vel gert. Ég ætla að negla sprengjum á. Upp á þækinu. Það er ekki rúmlega það er ekki það. Nokka hann. Nei, kom hann nokkaði mig. Þú ert mín eina von, Kristján. Jésús, þetta hitt Þú nær honum. Yes, come on. Getur þú rifaðið mig? Nærðið mér. Klapp ná. Heldur þú náðið mér? Ég kem inn í húsið. Óta. Koma. Þetta var tæft maður. Ertu með rift to go eða eitthvað? Nei. Þú ert betur en í bjóst við, sko. Hvað er að fá þessu? Við náum þessu, sko. Við náum þessu. Fyrir utan að gæðarnir eru byrjað að takka mig. Já, þú nærðið þessu. Halda fram. Ok, og flýja. Herru, en við erum alveg á tímanum í smá vesunni. Já, ég ætla að taka slurp og tjögg hérna. Gekkjaður. Herru, já, er eitthvað sjokkan í það? Sjokkan. Herru, er þessi díkul ekki eitthvað rugg? Ég elskar díkul, sko. Takk það. Taka hana, ok. Let's go, drýjum okkur í sjónu. Við erum að drýja okkur. Drýjum okkur. Kristján eina leiðin á þessu. Ég meitt kill hann með 2. Ég bjóst ekki við að hann myndi verða... Já, komst mér óvart, ég kunni sagt það. Ég viðurkenni það. Ég bjóst ekki við að vera búinn að bjarga á þér raskatinu einu sinni hérna strax í byrjun, sko. Herru, þetta er ónefn að skjóta. Herru, rushum inn í sjónu og tökum ykkur að gæja og dreifum á. Já, þeir eru það líka að fara að koma hlaupandi beint á baki okkur, sko. Já, getur kannski sett trapp þannig að þeir fara bara beint í það. Ertu með það? Já, það er big shieldina líka fyrir einhvern heppin. Er nóg mikið damage að einu trappi til að hérna fella það? Þeir kannski nokkast. Já, og svo klárast þið bara fyrir utan riftið. Já, vonandi bara fara að ríða trapp, ég svona veit ekki með það. Það er chestina, hvað ég taka? Þetta mistir rosalega. Nei, gauður, þetta eru alltaf tækt á tíma. Ég er með það. Ég er með það. Já, fuck maður, þetta er alveg... Ég er með chucksökar alltaf góð. Það er tæpur, sko. Ég er næsir, sko. Já, ég er náttúrulega bara ekki með skjöld eftir þetta, sko. Nægir þessu. Þú nærið þessu, sko. Takk fyrir að donata $2 Shadow, sorry, ég sá þetta ekki. Ég kíkja á þetta smá. Ó guð, ég er í svo miklu vesenni. Guðbjörg Guðmundsdóttir, $2. Sáðu hvað stóð á skjánum með það? Ó guð, Ingi var að púlla upp á 4. Það ekki? Gekkjar. Hæ, hver er þetta? Þessi maður heitir Kristján og... Herri, sko ekki að baka með akkur 10 ára horfa þig. Hann er að hoppa yfir mér. Kláraði maður. Skal reyna besta. Þetta verður challenge. Æ, hann er að byggja yfir mig. Kláraði. Þetta var óþarfi. Nei, kom hann. Það er út allt, sko.
Þetta er búið spil. Þú klárar það, sko. Nei, ég er búinn, sko. Skýtur skýður. Hvað segirðu? Þetta máttu reyna. Ef að leyfa Þórð Alexander að spila? Já. Ok. Ertu vinnur svo? Já, en hann er ekki... Ertu online? Gera það bara næst. Já, ok. Hann er ekki hérna, maður sjá. Opið partí, hver sem getur komið. Já, maður sjá. Svo þurfum við eiginlega að henda trailerinn í gang. Já. Ég er nefnilega líka svona flottan trailer eins og þú, sko. Já, getum henda hann í gang. Ef að sjá hann. Sjá hvernig það var hérna fyrir helgina. Hendum honum í gang. Nei, væri það. Ég ætla að downloada honum minna, þú varst að senda mér hann. Herri. Þetta er ekki réttur. Þessi er ekki réttur? Nei. Nei. Hvar varstu með linka á honum? Ég er að græja. Ok. Held að okkar maður sé að detta í hús líka. Það ekki? Þetta er bara algjör Fortnite veisla hérna, sko. Nei! Vá! Fýlik einkoma. Hvað er í gangi? Blessar. Takk fyrir síðast. Sem leiðis, hvað var það? Það var á árshátíð fyrir einhverja viðskiptafræðinum þegar ég var að DJ-a. Þú varst að skemmta með auðvitað. Hvað er þetta? Ég gæti til dæmis ekki spila á móti þessum manni. Nei. Hann er, og þú er góður til ég myndi vilja skjóta þig. Ég bara... Þú veist sama hvað ég, nei býti, ég er reyndar þú átt inni hjá mér eftir síðasta díalóg mig. Nú? Já. Hvað sagði ég? Ég var ekki eitthvað með einhverja 7. júní blöðru sem var... Ég hef aldrei séð mann vera jafn stundvís á þennan. PJ? Hann sagði, já, bara komið kl. 8. Hendum í trailerinn. Já, hendum í trailerinn. Og fáum svo PJ hérna. Mæti Pétri í höllina? Við skulum segja Pétri frá höllinni. Við erum að undirbúa okkur fyrir Fortnite Mode sem er haldið bara núna... helgina. Ja. Erum við byrjað? Já, við erum í beinni, sko. Nei. Jú, þessi gæri beinni alltaf öll kvöld maður, það er ekki. Ég sit bara hérna í 6-7 tíma, bara ég og Ingi, bara öll kvöld, bara í hérna... En hvað er Ingi? Hann er í borðtennis. Hann er í borðtennis. Þetta er bara svona. Þetta er bara svona, við erum bara með hérna, þessi litli myndavél hérna. Hvað? Hérna. Og mikrofóninn er hérna. Já, nei. Mikrofóninn er hérna. Og svo, þetta er hérna, ég var búinn að gera svona lista í djóki, þannig að svona, nummer 1, spila leikinn, nummer 2, lesa kommentinn og nummer 3, svara þeim. Þú ert samt alveg, þú mátt alveg eiga það er alveg magna hvað þú nærð að svara og með þetta spila, sko. Já, það er alveg challenge. Það er geggjað, sko. Af því að þú veist, þú ert hérna með eitthvað fólk í eyrunum sem er eitthvað að spila með þér. Svo ertu, þú veist, að horfa á leikinn, svo ertu að lesa komment frá fólki sem er að horfa á sama tíma. Og, þú veist, já, þetta er bara... Það er geggjaður. Þetta er svakalegt, sko. Út geggjaður. Herru, á ég að loka mig út hérna, ég ætla að láta Pétur bara vera á mér, eða? Þú getur verið inni, sko. Þú getur verið inni, sko. Ertu með eitthvað svona account með góða skinnu fyrir Pétur? Ég er náttúrulega skinnlaus, sko. Já. Ég ætla að leyfa honum að spila á mínum. Mér er að hugsa með hendunum bara beint í djúpræðinu og hann veit ekkert hvað er að gerast. Ég veit ekkert hvað þetta er, sko. Hvað á ég að gera í þessu? Þú mátt bara, maður sjá, ég ætla að senda inn á þetta. Ég hélt að ég var að koma hérna í spjall. Já. Að ræða málum. Það er fólk hérna sem er að spjalla og hérna segir eitt hérna, á ég að stækka letrið? Nei. Stækka letrið? Rólegur. Ég er að, hérna. Það er strax byrja. Unga fólki í dag. Nei, þú... Nei. Hvað tók 3 sekundur? Þú eru að fá til að gera gátt. Hvað er að gera? Langur. Ég fyrir að breyma. Heyrðu, þá sjáumstu, takk fyrir þetta. Þetta er búið að vera geggjað. Pétur, takk fyrir Asíu. Herru, gerðu svo vel, viltu fá að segja þetta? Takk þú hérna. Þú spjalla á hérna... Takk fyrir Asíu, þú veist hvað ég er að tala um. Ó, það er rosalega. Hvað á ég að gera? Það sitið hérna? Já, ég ætla að þjóta hann. Já, ég vera alltaf hans og tröspið. Já, nei, ég veit ekki, þú veist... Eina sem ég get gert er að setja út á hvernig þú keyrir golfbílinn.
Heyrðu, en hvernig, Pétur, þú ert meistari. Heyrðu, býtu, sko, þið verða alveg, afsaka mig. Kristján, ert þú hérna vanalega? Alltaf? Nei, ég og Stebbi og Ingi, við erum allir hluti af krúinu á Reykjavíkurleikunum helgina. Það sem að þeir eru Fortnite sérfræðingarnir. Já, ég getur bara sagt, ég voru að segja Fortnite sérfræðingarnir mínu bara. Ég kalli því þegar Fortnite eru að spila. Ég hósta þetta myndi, þeir lýsa Fortnite. Og svo eru að keppa í alls konar leikjum, þetta 2 dagar maður, þetta er algjör veisla. Það er rosalegt. Já. Þetta er næsta, þetta er bara framtíðin, það er þetta. Framtíðin er komin? Já. Basically, sko, ég ætla að setja upp svona lista í jóki fyrir, gera grín, sko, en basically þá er fólk sem er að horfa á okkur í beinni. Já. Og þau eru að... Hvað, ég svona feitur eða bara... það þannig í myndavélinni? Það er myndavélin. Heyrist allt sem ég segi þarna? Já, og... Nei. Kemur það bara... Það kemur hérna, sko. Þetta er grill. Og fólk er bara í beinni að horfa á þetta og segja bara, spilið svona, gerir þetta, má ég spila með ykkur, bla bla bla. Þetta er að skrítnasta sem ég lent. Kemur meira Pétur. Höfum aldrei satna, er þetta í alvörunni að skrítnasta sem þú lent í? Já. Er þetta skrítnar en húsbíl og Arngrímur? Já. Ok, þá er þetta skrítið. Þetta er bara skrítnasta. Bara sýti hérna maður, komið sæl og velkomin í beina útsendingu hér á YouTube. Við ætlum að henda okkur í Fortnite. The Fortnite. Spáðið þess að hverju Þessi meistari sé þetta. Hvað skrifa hann? Komment er svo fyndin. Hvað? Norður Kórea elskar þetta. Halló pappi. Kim Jong-un. Já, þetta er Kim Jong-un. Hæ pappi. Þetta eru bestur. Sömuleiðis, kallinn minn. Skonsína. Hver skýrir sér Skonsína? Það er bara, hvað á ég að heita? Jó, ég ætla að heita Skonsína. Þetta er fárulegt dæmi, sko. Ég stundum er ég bara eitthvað, ég búinn að gera þetta alla 50 dagi heila viku. Nei, heilt ár. Ertu búinn? Já, Ingi líka. Heilir. Nei, okkar sterkasti leikmaður. Hann er mættur. Gaman að sjá það. Ég ætla að laga kamerunni. Þetta byrjaður eða? Ég veit ekki. Við erum bara að spjalla. Ég er bara að lesa það sem fólk er að skrifa. Svo fannst mér ég svolítið feitur með, eru þið með víðlensu? Það er hérna, hún er smá eftir á myndavélina, þannig ég er aðeins að... Nei, ég er bara svona bossmann mikill. Ég er að laga myndavélina þess. Bara geggjaður. Ég er líka með að koma með eitthvað staf. Hvað heldur þú bara þessu? Já, þú veist. Stefán stóð sér ekki betur en þetta í að festa þetta þarlega. Vilt þú handa á þessu? Ég þarf að handa á þessu. Og á ég að spila... Komið sælblæsu. Þú ert að spila leikinn. Þú verður glæðir ístarta bara aftur. Já, Spila leikinn. Já, spila leikinn. Æfðu, það er að koma, það er að koma. Halló. Við erum ekki með joystick. Getum reddaði, en... Ertu meiri PlayStation maður eða? Leikla bara mús er... PlayStation? Spil PlayStation. Nei, ég... Hefur þú spilað meira PlayStation heldur en þetta? Ég hef ekki spilað hennar leik. Það er að finna við þetta, sko. Ég var að byrja því. Já. Ég er frændi minn. Það- Guðjón Hauksson. Já, er það frændin? Guðjón. Selli. Nei, hann er örugglega, ef hann segir eftir frændi minn. Ég þarf að sjá andlitið á honum til að geta Ég er að henda þessi í gang. Kamerunni. Kamerun er búin að vera eitthvað að stríða okkur. Já. Þú þekkir þetta. Tæknin er að Pétur, þú ert sexy. Hver skrifa það? Kim Jong-un. Já. Það er svo alltaf sama fólki sem er að yppa gogg hérna. Hello. Nice to see you again. How are you? Thank you for last time. Þetta er sem við erum að tala sko. Hello. Nice to see you. Það má ekki gera þetta. Það má allt á internetinu. Er það svona? Hvaða veisla er þetta, Pétur? Þetta, ég veit ekki. Á ég að vera hér? Já. Við verðum að sjá samt hvað stund Pétur vill nota. Já, velja. Já. Þú getur valið búning sem sagt. Fara inn í lokkarinn og þú mátt velja búninga í vali. Ég má velja með búning? Já. Byrjum á því? Byrjum á búningnum. Og verður að halda áfram að svara fólki en annars ferða. Herðu, hvað segirðu? Pétur, ég var í Són og ég er Þráinn, manstu? Já, ég man þetta Þráinn. Og hérna, bara takk fyrir síðast, þetta var geggjað. Já, sæll, hvað er þú? Heyrðu, nei, ég get ekki verið. Á, ég að lesa þetta. Þú voru að gera bæði í einu. Hvað segirðu? Bæði í einu. Ingi. Já, þú voru að gera bæði í einu. Við höfum unnið saman. Já, við Líka þú, Kristján. erum búin að gera þetta núna í ár, Þú sko. verður að fara aðeins næri. Já, ég nefnir að þið vitið það. Ég get ekki. Ég horfði að keyra í kappakstri í Kaliforníu Já. í 40 stiga hita með mig í eyranu, okkur á pitvinnum og þú ert 100 aðra bíl í brautinu og þú heldur að þetta sé flókið. Þetta er flókið. Að keyra bíl er ekkert mál. Ok, hann sagði hérna, hefur þú verið að smíða geimflugðar, Kissi? Já, hvar hefur þú verið að smíða geimflugðar? Þetta er úr vaktinni eða eitthvað.
Já. Þetta er eitthvað, já, sæll. Legendary dót. Hvar hefur þú verið að smíða geimflugar? Þetta er eitthvað svoleiðis. Þú voru að velja búning? Búning, emitt. Og þú fengið fólki til að hjálpa þér að velja búning? Sko, Arnór, hann gerði það áðan. Takk til köttin. Ha, hvað er það? Hvað gerði ég áðan? Tókst köttin. Hvað er það að tala um þarna? Hætti þið að tala? Jú, vaktinn. Suður amerískirinn hella. Ég fór í matabóður daginn. Guðjón. Það var geggjað, ég gleymi mig því aldrei. Guðjón var í matabóður á mér daginn. Herru, hvaða búning? Gimli! Sellin! Mér langar svolítið að velja þessa skvísu hérna. Þetta er uppáldið mitt, sko. Ekki? Já, þessi er uppáldið mitt, sko. Og tíkleikar á hann bara. Nei, við getum ekki, má ég það? Má ég vera kona? Já. Þessi er enda geggjað hérna. Og þessi, það er nú eitthvað í þessu. Já, herru, við getum, gaurið með leppin. Já. Leppin. Þannig að breytum. Er hægt að vera leppinsport? Og bakpokkin. Er það sátri? Hérna? Og svo verður ykkur bakpokkin. Ok. Góða nótt, strákar. Þórður, ertu farin að sofa eða? Þetta er gutti minn að segja mér að ég farin að sofa. Katti köttin, Pétur. Það stendur katti köttin. Þetta er rosalegt. Þú mátt bara vera það sem hún vilt, já takk. Herru, hvað sér, hvað er að gera hérna? Velja mér vopn eða? Þú ert að velja svona bakpoka. Velja bakpoka? Já. Hérna. Þú ert að velja. Ok. Þú getur haft dýr og þau eru lifandi og þessi piparkökur er óslega reiður alltaf að vera öskraði. Hann er ótrúlega reiður. Hann er reiður, sko. Ég er bara, þetta er eina sem ég á til að gera mér flóta í þessu. Piparkökur hérna, hann er alltaf reiður. Já, það sést á hann. Já, tökum hann. Ok, íttu hann. Mary Munchkin. Já, setjum hann bara. Tvíkleikar á hann. Þú tókst hundinn, það er alltaf leið. En köttur, þetta er köttur, það verður svakalega. Nei, þetta er Voffi. Já, fáum kött. Er köttur til? Get ég valið kött? Nei. Setjum það. Wow. Ég veit hvað? Ég ætla að finna kött fyrir þig. Já. Erum við með kött? Við erum ekki með kött. Við erum ekki með kött. Við erum með hamstur. Já. Tökum reyða piparkökur. Já, hann er geggjað, sko. Ef að láta spila einan eða láta Gunnar spila með hann, Gunnar kærja. Já, Gunnar, þú kærjar hann. Gon. Ætlar hann að karriera mig? Gunnar, já. Gunnar ætlar að láta þig vinna. Gunnar er nefnilega mjög góður, sko. Gunnar er besti Fortnite-spilar landsins. Geturðu líma með Vodafone-eðlun á bakinu. Ég har líka verið með Vodafone-eðlun á bakinu. Ég er bara ekki með hana með mér. Við erum að fara yfir ferilin hérna og sjá hvað þú ert búin að gera mikið að Legendary dæmi. Pétur, þú ert búin að gera svo mikið að Legendary dæmi. Þú ert búin að gera Vodafone-froskinn. Já. Þú ert búin að gera köttinn. Já. Þú ert búin að gera nætuvættina. Já. Þú veist, hvað ertu ekki búin að gera, Pétur? PJ Carshow. Það er búin að fara í livestream með okkur. Þú ert búin að fara í Fortnite livestream, sko Fortnite er vinsælsti leikurinn í dag. Já. Og þú ert að spila núna. Og þú ert 15. maður í Ísland, hvað, 99? 99, nákvæmlega, það er 2019 núna. Það er 20 ár síðan og þú ert ennþá 15. maður í Íslands að mínum mati. Ég veit það ekki. Nei. Herru, Gunnar ætlar að slátra með þér. Ég er 46 ára gamall, sko. Herru, við erum með svona heppir. Basically, ok, til þess að segja stuttu máli og setur upp puttan á þetta. Kemur aftur Þóruður. Góða nótt! Hann er geggjaður, maður. Hefur spilað einhverja svona puttuleiki, eða? Pétur er guðfæði minn og það er staðreynd. Þorgils. Herðu, er ég byrjaður? Nei, sími í gólfið, maður. Hvað er að gerast? Þetta er iPhone, við þurfum nýjan iPhone. Þannig að Magland, einhver. Hvað séru? Hvernig heitir þú? Já, ok. Sko. Já. Ingi, þú mátt ekki byrja. Ingi verður alltaf pyrraður bara strax. Já, hætti þessu kjaftu. Pétur, ég ætla að ég fenn 2 í fyrsta og eina leiknum mínum, sko. Nei, byrju, erum við saman liður? Já, við erum saman. Ok, sko. Nei, byrju, wow! Hæ, Pétur, við erum á Instagram. Þú ert búin að hoppa út. Hvað segir Ingi? Þú ert búin að hoppa út. Ok. Er ég hérna? Já, þannig að þessi hérna 3 eru eins og þessi hérna örvar. Ok. Það er áfram hérna. Já. Látt mér nýtt á B, þannig að þessi lengur niður. Já. Og svo prófa að setja hérna, hafðu bara svona á öðrum meginn. Stefnir, þú ekki halda mæknum?
Bara svona. Já, það er hérna. Það getur við tala. Alright, Siri. Og Pétur Jóhann er að lenda og Ingi er að hjálpa honum að já, lýsa þessu sem er að gerast hérna. Ég hendi boltan við þig. Stefán, Ingi hallar sér yfir Pétur. Er Pétur í vandræðum? Pétur er í vandræðum, hann er að kenna honum á leikinn og Pétur virðist ekki að vera átt að sjá því hvað er að gerast en hann er samt fyndasti maður Íslands. Rétt, hann hangir, hann svífur, hann er að falla til jarðar. Er hann að falla hratt eða hægt? Það er stóra spurningin. Hann er að falla virkilega rólega til jarðar, hann er með fallífuna, hann er með reyða piparkallinn og fólki í chattinu er að missa sig. Ein sturlu staðreynd, ég var með Pétur á írskum dögum einu sinni, sagði gamli sælir. Sagði ég? Hættu að hlæja, ég er að fara að sofa, hættu að hlæja, sagði Þórður. Já, Þórður, já. Ég er með vík 8. Það er Gabi Rokkari. Hann er búinn að ná þessu, hann er að spila leikinn og að lesa kommentarna á saman tíma. Hann er búinn að ná þessu, hann er fljótur að Hægasta lending sem ég hef séð, já. Hvernig ger ég það hraða? Ít á bilstöng. Ít á bilið hérna. Nei, passa hann þetta ekki maður. Og hvað? Aftur. Kangar Vlogs er búinn að kaupa sér með á rigg, stórt shoutout á Kangar Vlogs. Við sjáumst á rigg, Kangar. Segja hann að fara niður, Guðmund eini. Hvað? Já, þú sér hann Gunnar. Já, hann er Kristján. Komið betra lyklabúr. Já, Gunnar er Kristján. Þú ert alltaf inn á mínum reikning, sko. Já, en hvað er ég að fara að gera þarna? Ég er bara að breyta þessu. Nú lendir við. Eigi skulu gjöra það sem þér sagði gjör Björn Freyr. Default þetta. Nei, hérna, ég veit það ekki. Fokkputin. Ég skal halda. Þennan hérna til að fara til hægri. Á með að vera að rústa gántinu mínum. Já. Nota þennan til hægri og svo þennan til að fara vinstri hérna. Ég er ekki búinn að breyta henni. Já, svona. Já, þessi hérna fyrir neðan. Já, tvöfald af hérna. En vil ég ekki fara þarna inn? Jú, ítir tvöfald af að vera áfram. Já. Nákvæmlega, sko. Svo þú ítir hérna og skýtur eða brýtur þessum úr með. Sem að fara skjöfti til þessa bílnum hana. Ég lækkaði sem þess að músinu minni, ekki Ingi. Hann er Kristján. Nei, hann er Gunni. Þetta er í þykjustunni ég, Pétur. En býtu, hvað? Svo getur þú hlaupið áfram. En sko, nú tökum við pásu. Ok. Erum við ekki að fara að slástu eitthvað liðið? Jó, það er... Þú þarft að finna sko einhverja byssur. Svo líka koma alveg einhver rugglaður stormur að drepa þig. Getur þú gefað einhverja byssuna þína? Í fylgd með fullorðnum. Pétur ætti bara að halda sig við að vera fyndinn. Það er lauk rétt hjá þig, Tómas. Ég vissi ekkert hvað ég var að láta hafa mig út í þetta. Þú ert með byssu? Nei, ég er með byssu. Nei, Pétur, akkur sprakk þetta ekki? Herðu, ok, og hvert á ég að fara? Svo leipur áfram. Hvað er Kristján? Vinstri hendinni. Hvert fór okkar? Ég er að ná í smá dót fyrir okkur. Já, þarna. Ok. Svo getur þú alltaf hoppa líka, alltaf með stórfæðin. En hvað eru þið, þú veist, þegar þið eru í þessari útsendingu, hvað eru þið að spjallum? Eru þið bara, já, ég ætla að fara hérna bara. Nei, hérna er veggur. Nei. Nei, tröppur. Eru þið bara að spjalla það? Eða bara eru þið að spjalla hvað þið voruð að gera í gær? Bara leikinn, sko. Nei, veitir hvað? Varstu með á gaps, eða? Nei, bara shift til að labba. Nei. Herru, Pétur, það er einhver hérna. Hver? Pétur, farið skjól. Ég er inn í einhverju húsi, ég er hérna maður. Það er fyrst að duttum hérna, sko. Nei, býttu ekki, hann Gunni er brjálaður. Er pláss fyrir Siltus á eftir? Það er alltaf pláss fyrir Siltus. Ok, hvað hérna, er þetta lið? Ég veit það ekki maður, ég veit ekki einu svona hvað ég var að gera í þessu leik, sko. Þú ætlar hann að vera síðastur eftir. Það er sko, svo kemur stormur. Já. Ættu að skjóta það? Já. Mátti ég það ekki? Já, skjóta þess að gera, maður. Þú vann Pétur. Já. Hann er búinn með ammóð sitt. Nei, ég er búinn með... Maður skal prófa að fara hérna upp á þetta. Já. Hversu nátt ég ætti búinn að hitta hann gæði? Búm. Gunni er búinn að sjá um þetta. Þetta er gammalt katipillar hérna. Nei. Hvernig fæ ég meira ammó? Nei, Pétur! Hvað? Þú verður að koma að hjálpa mér. Hvað? Ég er ekki með neitt skot. Áfram. Ég er ekki með neitt skot. Hoppaðu til. Nei, þú verður að fara fram hér. Þú getur hoppað með þér íta hérna. Já. Snúðu við. Snúa við. Þarna. Finn hann.
Brjót þetta. Brjót þetta índur hérna, brjóti. Gæði, koma Pétur. Nei, heyrðu, ég er bara komið með eitthvað dras. Ítti þarna eins og þú skjóta. Já, skjóti. Og haldi eitt og haldi einu. Hvernig er tilfinningin að láta Pétur Jón Sigfússon reviva þig? Þetta er eitthvað sem maður byrst. Hvað er ég að gera? Á ég að halda inn í ég? Hann var skotinn. Pétur, þú endur lífgæði mann. Þú ert hetja ásins, þú ert maður ásins að Rás 2. Gekkja. Maður bak. Þessi sá hann mitt. Þetta var killstíl, myndi ég segja. Getur ekki gefa hann einhverja eiga? Já, hérna. Hvað? Það var svo. Ég er zombie. Ég er bara á fullu hér að gera köttinn, sko. Skjóta. Það stóð þarna, Pétur gera köttinn. Sendi hérna músina hérna, það sjá það. Boy, Jesus Christ. Pétur minn, viltu segja nafnið mitt? Já, ég er búinn að þig hann. Gefa hann byssu ykkur. Hvað segirðu? Ok. Sko, hérna, ég er á einn þreyttur. Jú, þetta er mestast. Við vorum að hlaupa eftir Gunnar. Lufti. Hvert? Vaffna. Bara út úr þessu, þú ert að deyja. Er ég að deyja? Vinstri. Nei, þú nærið þessu. Hann er ekki alltaf. Hann á svona 15 HP, sko. Nei. Og hvað? Já, ég held að. Þú getur í væða hans, það er svo slýsum. Hlöftur yfir langt og getur. Pétur! Nei, rétt á eftir. Nei! Pétur, þetta er dramatíst. Ekki skrifa frá mér. Ok, ertu alveg kjörn núna? Við náum þessu, tilbúin að spretta. Hvert? Bara, serðu storminn, það er línan uppi. Bara íttu á hlaupataka núna. Hlaupa. Nei. Þetta er gerð á orminn. Býttu, hvað er ég að gera? Þú ert að fara í fjall hérna. Já, gekkja. Kemst ég ekkert upp þetta? Nei, vinstri. Já, það er gaman aðeins. Er þetta erfiðar en í helst? Já. Helst það verið miklu letara? Bæði, ég held að þetta væri miklu léttara. Ég held í rauninni að ég þyrfti ekki að spila, sko. Yes. Ok, Hann er með solid 3 HP. Býttu, 3 HP, hvað þýðir það? Þú ert með 3 líf eftir. 3 hestöfl. Já. Og ég joina í næsta leik. Blessa við þú, út meistari. Og Ingi og Stefán líka. Og Gunnar. Þetta er bara takk fyrir þetta, Hafsteinn Snær. I feel left out hérna. Ouch. Já, takk fyrir það, Hafsteinn. Kristján Einar hérna. Getið að sefta vinabennina og skila squats. Já, við erum að vinna í þessu. Gunni, hvað? Þú ert að... Tættu skot. Hvar? Á ég að íta á eitthvað þá? Já, þá ítur á E. Horfir á skotið og ítur á E. Gekkjar. Og... Ég myndi segja að Pétur væri komið með bara alveg afgerandi leikskilning. Nei. Hlaupa, Pétur. Hlaupa. Hlaupa, hérna, elda mig. Hvað er það að vinna á leik? Skal halda inn í mig. Hvað að taka heldur þú? Er þetta hraðar? Þú getur notað mitt. Ég viktur að það var stuttu. Þarna sko. Ég heldur að það spila bara safe. En byrju, hvað er þetta rauðadót? Já, þú varst að byggja, þú varst að byggja. Byggja veggi. Veit ekki hversu safe þú ætlar að spila með mann sem er 3 HP. Pétur enda að tala eins og... Nei, byrju, hvað? Hann er ráðast á 3. Já. Það er geggjað, sko. Það var stormir, það er góð. Tóka. Hvað, hérna... Gunni, hvernig var dagurinn þinn? Það var bara heldur góður, sko. Er það ekki? Þú búinn að vera að gera mikið í dag? Nei, það... Jú, ég var svona eitthvað bara að slæpast, sko. Já. Drakk rosa mikið kaffi. Pétur, maður spila með þér á eftir. Já. Ice cold. Nei, býtu. Tjaldi gleymir ekki, sko, þannig að ef við segjum já, þá spila bara... Verður inn í alla nótt að spila. Ég er bara vonast til að segja það. Storm Ice is... Það stóð þarna. Storm Ice is shrinking. I'm shrinking! Pétur, Gæjar beint áfram. Gæjar? Erum við að leita að bardaga? Það er... Nei, við erum bara að chilla. Hugsaðu bara að vera alltaf bak við Gunnar. En býtu, þeir sem að... Gunnar er eftirlega bara að byggja utan Pétur. Hún er vandarilega bara svona portable fortress utan hann. Ok, hérna. Hvar eru við að þarna... Hvað er inn í húsið hans Gunnar svona? Það byggja hús. Og opna frá hann. Build a house! You're the great house builder! Nei, býtu, hvað? Já, ég er á leiðinni. Æ,
nei. Aðeins svo hratt í beina þarna maður. Já, þarna, nei, hann braut veggi maður. Og hvað, má ég pissa þarna? Já. Pétur, mér langar að sjá þig vinna leik. Ice Cold is best. Við getum gleymt því, sko. Herri, ég er með líf. Igni mitt Stíð inn í eldinn, Pétur. Já, hann er inni. Þú ert að fá meira líf, sko. Nei, meira líf. Djúvillig gaman að horfa hann í vinni. Það ekki. Þetta er alveg fínir strímar þess að Ice Cold görur. Quality content, sko. Ég sé að Pétur Jón kom inn mánaðar. Þorgils Máni, ég hef ekki séð aðra eins fingrafimmu á æfum. Hvað rugglaði það? Þorgils, haldu þessu bara fyrir sjálfa þig. Lobby eftir hennar Pétur. Hvað stendur? Arnór. Public lobby eftir hennar Pétur. Andri Sönd. Já, public lobby eftir hennar Pétur. Spurningamerki. Þennan Pétur. Þorgils, alveg slakur. Ég er Pétur fucking Jóhann Sigfússon. Hæ? Ingi, viltu að ég koma að rigga mynda fyrir ykkur? Hafsteinn Snær. Já, endilega, komdu að rigga og tættu mynda. Endilega, Hafsteinn minn. Passa til að gera það. Það verður geggjað að þú myndir rúlla ánga bara núna. Þannig að þú sért alveg tilbúinn. Pétur segðu hæ, Ægir, please, hæ Ægir. Please, þú glemdi að segja please. Hæ Ægir, please. Þú ert að standa þig betur að lesa kommentin í bjóst við, sko. Já, hann er reyndar ekki að gera neitt Nei, ég stend bara. En ef þú ítir á B og Ég býð fyrir mér, halló. Á dansaru. Eitt á B og lyklaborðinu. Já, þú hefur dansað. Já. B. B. Og svo 1. Það er 2. Gunni, þetta var Við tökum þetta bara. Ég er 46 ára gammal. Hann sagði, þú hefur skrifað á lyklaborð. Hann laumaði sinn. Ég er ekki með mæk, þannig að þetta heyrist ekki mér. Herri, við þurfum að fara. Hvert? Prófa að gera ít á þennan bit, sem er. Get buggið. Þarna. Kottu, við deyjum. Lusti. Nei, hvað? Get ég hlaupið bara núna? Hann kann að hlaupa hratt, sko. Ok, let's go. Passa á zombies. Wow! Elda mig bara. Setja þetta í Instagram. Passa veginn. Nei, býtu. Já, við erum góður leið. Ok. Hanna, getur þú að leiða veginn þetta? Ég er fylgja þér. Og getur þú svo litið á mig í smástund? Hæ, Pétur. Hæ, ég? Núna? Beint útsendingu. Það sælir! Já, ég hef engan tíma að vera að spjalla, sko. En þá fljótar að fá það. Kim Jong-un er að spyrja hvort þetta sé ennþá fljótar að fá það. Kim Jong-un veit of mikið. Hvernig veit hann það? Já. Já. Nei, Getur þetta ennþá fljótur að fá það? Já. Það er bara, já, Kim Jong-un. Sko, ég vil hafa andlitið hann stórt. Ég vil ekki skipta sín, sko. Rúsarinn tjáttinu. Þú lítur út fyrir að 35. 35! Þorgils, minn maður. Ok, við erum góðir hérna. Aldrei gleyma því. Fylgjum hérna. Hvað er, hérna, er þú að smíða þessa veggi? Já, ég er að halda mig safe. Já, takk fyrir það, Gunnar. Ég er að fyrir, já. Er í lagi Þú hefur skrifað á lyklaborðið, ekki? Kim Jong-un, maður, það er manneskja sem að... Þetta er örugglega Sigrún. Þetta er örugglega Sigrún mín. Hægastu mín. Er þetta fljótur að fá það? Já. Sko, Kim Jong-un er búinn að vera lengi í chatinu hjá okkur, sko. Kona sér líka mikil. Hún er fan. I kill you! Þetta er legendur í þeim, sko. Hvað rugg er þetta? Ingi, ég vissi ekki að ég væri að fara að koma í eitthvað svona. En vissum samt að væri til tölvögur og sem væri beint í útilegu með Gunnar. Já, við fóðaðum maður. Ég er alltaf að bera neðan í útilegu. Oh my. Hérna, ok, hver er stað? Við þurfum að hlaupa. Það eru 12 manns eftir. Hvar er? Hvað er hlauti? Hvert? Ekki orðið hlutur. Sko, ég var vinnur á þess að sjá einu sinni gauð. Þetta er besti leikur sem ég hótt á. Hvert á ég að hlaupa? Nei. Býttu aðeins. Blessar. Það getur nú verið tekið alla nóttina. Pétur, ef þú fyrir Viktor Royal, þá skal ég taka köttinn. Nei, ég meina Gunni er að gera allt. Nei. Jú. Það er beint áfram. B.
Pétur, aldrei gera svona lítið úr þínum eigin afrekum. Hann einhverjir. Æskóld er búinn. Já, Skjóta hann! Hitt hann. með músinni. Nei! Einhverju renn. Hvað? Fíbli kom bara. Nei! Pétur er fallinn. Og hann dettur niður. Zombjarnir ráðast á Gunnar. Gunnar er fagmaður. Þorgils! Varst það þú, Þorgils? Stoppa hana. Yngir að deyfustressi. Gunnar er text að komast í gegnum þetta. Gunnar er með 1 snæper. Zombjarnir á fullu. Þeir eru að slátra honum. Text Gunnar er að lífga hinn eina sanna Pétur Jón. Akkur get ekki skotið. Pétur er geggjaður í feluleik, hann liggur alveg kjör. Fylgist með á RIG 2000. Nei, ekki Pétur, Kim Jong-un. Varst þetta þú? Yo, KOB! Eliminated by powder! 298! Your team plies! Nei, wow. Top 6, Pétur, er það ekki? Nei, ekki að maður. Það er árangur. Nei, veitu. Er ég búinn? Nei. Þú getur tekið, ef að fólki vill að þú takir annan, þá tekur annan. Viltu Ég ætla að hlusta á þennan mann sem að sagði bara, Pétur, haltu bara, þú veist, verður bara fyndinn, ekki verið í þessu. Nei, afsakið. Ég skal segja. Þetta var ekki ég. Tæknin aðeins að stríða okkur, eða ekki? Jú, það er rétt, já. Þorgils mániði með grínið. Pétur er dauður! Ásteinn Snær. Það er Já, þetta er ekki. Ég veit samt einu fyrir mig. Núna ætlum þið að lýsa. Ég held að Pétur Jón væri besti lýsandi fyrir Fortnite sem fyrir Það væri svo legendary sko, að fá hann. Í hverju? Það væri svakalegt sko. Hvað á ég að gera? Lýsa. Ég er bara leiðin. Herru, þú hjálpar hann að lýsa hann. Ef ég fæ bara. Já, veitu kaffi? Er það þitt? Já, ok, ég skal græða kaffi fyrir Kjellin. Herru, krakkar, ég ætla að fá mig kaffi og svo kem ég aftur. Herru, þið getið spóla aðeins aftur í tíman, þá sjáu þið kaffi. Ingi, svo er komin geggjaði trailer hana fyrir RIG. Það er komin nýr Já, við... sem við ætlum að sína. Með hnetinu? Nei, það er þetta annar. Það er með Yours Truly. Já, ég sá hann á hann. Það var hellegar. Held að Stefán var að vera að sækja. Herru, við sjáumst. Alltaf segja bæði Gunnar. Ég hef átt að bara farma miklu meira og bara koma svo. Mér fannst það virkilega ekki. Mér langar að leik með þér. Já, þetta var svona... Hvað er þetta? Þetta er bara detta af. Herri, byrju. Núna Blessaður. ertu í setupinu á mér, maður. Já, ertu bara með default eða? Það veit ég ekki, örgulega. Pétur dó í fyrsta skipti sveppi heldur í jarðarföruna. Weapon slot 1, 1, 3, 4. Já. Er það? Þetta ekki bara til að velja F? Er það ekki F vennilega? Sko, erum við búin að... Ertu ekki með þetta svona? Er fólki búin að átta sig á því að... Skipti minn eitthvað búin að breyta í hérna á akkantinu. Kristján, er fólk búin að átta sig á því að þú ert alltaf ert gammal formúlumaður? Ef við erum búin að tala um það? Ég veit ekki, þú veist, akkurat núna er ég bara að fara að hósta RIG helgina. Já, en þú varst samt bara í formúlunni, sko. Já, það er grjótart. Það þekkvistu Pétur, við vorum saman að keppa þess. Já, þú og Pétur voru saman í formúlunni? Nei, Herri, sömuleiðismestari, takk maður. Aldrei við spila vel á akkantinu mínum. Kangar, þetta er ekki fyrir ná laugardaginn? Og sunnudaginn. Laugardag og sunnudag? Við ætlum að vera þar, það verður geggjað. Kansu, ætlar Ingi, nei ætlar Steppi og Pétur að lýsa okkur, eða? Já, bara lægt. Væri það ekki mesti heiður sem þú hefur upplifað? Þú veist, mér langar alveg til að láta lýsa. Ég er til í það. Er það ekki? Jú. Hvað búningur að vera, maður segja? Ég er alltaf bara ready, sko. Ég var til að vera þessi bara. Nei, þetta var ekki skemmtilegri. Einhver skemmtilegri. Hann að lýsa okkur. Ekki? Við spilum hann lýsar. Það þú spila? Já. Do it. Og Pétur og þú lýsið. Ertu að fara að hjálpa þeim stillir? Ég var samt meira að spila því að þú ert lýsandi, sko. Ég veit ekkert hvað þetta er, sko. Já. Það er fyndið að Pétur sé að lýsa og veit ekkert hvað þetta er. Ég veit það. En akkur lýsið þið ekki tveir bara? Ég og Kristján. Nei, Kristján og Pétur. Já, Kristján og Pétur, já. Notarðu ADX músamáttu? Herru, já maður. Við notum tvær svoleiðis. Það er mjög góðar. Gunnar og Pétur eru bara dottnir í... Herru, ég sveitt undir höndum eftir pingpong það. Það fyll á vatnið mitt. Kemst í RIG ef ég kemur aðeins að seint á laugardaginn. Já, auðvitað. Þetta er líka á sunnudaginn. Viltu hjálpa við að setja upp, Kristján? Viltu hjálpa við að setja upp hvað? RIG. Herru, strákarnir eru mættir og byrjar að setja upp. Gunnar og Pétur. Gunnar er ungur eftirlega nýtti. Er þið líka morgun að setja upp eða? Ég veit ekki. Ég er bara að tala, sko. Þú ert bara að tala á blaði. Já, ég er bara að vinna á morgun, sko.
Í rúf eða? Það er býð eftir Pétur. Já. Ertu með trailin? Ef þú sína hann? Sko ég er bara með hana hérna held ég sko. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019 og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Righty-roo. Righty-roo. Já. Yeah, like we say, righty-roo. Já, afmælið 27. janúar. Nice. Geggjað. Er það ekki á hvað? Sunnudag? Hver á afmælið þá? Ice Cold is best. Já. En þú veist, hvað heitir? Ekki hugmynd. 27. Auðun Steindors. Hæ Pétur. Þorgils Máni. Heyrðu Pétur, hvernig viltu neitasteikinu á grilla? Þorgils ekki ekki. Bara medium rare. Og eitthvað gott Chianti Classico með henni. Viltu nýta reddi? Já, ég skal það. Viljum við henda okkur á Inga Bauer-akkantinn eða erum við góður? Við erum góður. Hvernig við geta? Ég get lýst með Pétri. Lýst þú einn með Pétri, svo þarf ég að fara að þjóta. Já, ok. Ég er að fara að lýsa einn með þér. Við erum að fara að lýsa saman. Pétur. Ok. Hvar verður mótið? Nú veit ég að þú horfir stundum á mig lýsa, sko. Hvar verður mótið? Það er í Laugardalsvelli. Þú ert velkominn. Þú ert velkominn. Já, var einhver að spyrja þarna? Já. Ok. Nú veit ég að þú horfir stundum á mig lýsa. Já. Vinn okkar í kappastríð og svona. Já. Hérna, það er mér mikill heiður að hafa þetta auðvigt. Það verður gegn. Ég pæli að... Ég vil bara... Trailerina. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verður... Við vorum með þessum sko. Hann er mjög flottur sko. Rauðvín eða hvítvín? Ég? Já. Rauðvín. Það er allar spurt, sko. Já. Þetta fólk er búin að horfa okkur í heilt ár. Það er löngu koma ógeð okkur. Af hverju er þetta svona lítið allt, sér það? Svo kemur einhver stjarnar hérna. Já. Af hverju er þetta svona lítið hérna, sér það? Þetta er hérna sem Tifu notar. Ok, basically, þessi leikur snýst það að það eru 100 manneskjur sem hoppa niður úr þessari rútu. Já. Ég veit ekki segja mikið, láttu bara lýsa. Já, ok. En við erum að fara, það eru vondi kallar og það eru góði kallar. Ok. Við erum góði kallar. Ok. Já, komið sæl og velkomin í beina útsendingu hér frá Ice Cold á YouTube, já. Hvert erum við að fara? Við erum að fara að lenda, við erum að fara í bardaga. Kristján Einar Kristjánsson. Þú er að velja, fljótur. Nei. Ég er að lýsa. Við ætlum að lenda hérna í... Og Ingi Bauer, þeir eru saman í liði. Nei, við lendum hérna á fjallinu hérna. Spennan er í algleimingi. Þeir eru að lenda í Víkingaskipinu. Ég held að Pétur sé fæddur lýsandi, þetta fjölmiðlamaður, búinn að vera mikið í útvarpi. Pétur er búinn að vera mikið í sjónvarpi. En þetta snýst ekki það. Hvað er hann ekki búinn að vera? Hvað er hann ekki búinn að vera? Ég er rétt hjá honum Inga Bauer, ég hef verið allstaðar og hvergi. Og við erum búin að drepa niður fætti. Shoutout á Bryndísi. Það er kannski ekki gott að vera alltaf á sama stað. Hæ Bryndís. Og við erum að lýsa leikirna. Þeir eru að fara að lenda í Víkingaskipinu. En það er sannir íslenski víkingar. Ingi er hamborgarahaus með hamborgara... Það er geggjaður búningur. Og Kristján Einar, hann er ekki búningur. En ég er ekki nógu flottur bara lík byrja. Þeir eru að hlaupa einnum. Strákanir með Ingi með hamborgarahausinn. En það er greinlegt að báðir menn á að spila þennan leik mikið. Þetta er ekki fyrsta skipti. Ó nei. Hæ Jón Þorri. Já, hæ Jón Þorri. Hello meistarar, Jón Þorri er hress. Það er gaman að hafa þetta með okkur. Það eru snjókallar hérna. Endilega, og þið sem eru að fylgjast með, endilega hringi í vini ykkar og segjum að fara að fylgjast með líka. Já. Kommenta, deila, likea, subscribe, íti á bjölluna, þú þekkir þetta? Já, allt saman. Því meira, því betra. Kristján, þú segir ekki orð. Kristján er fókuseraður. Hvað hérna, þú varst nú okkur útastöðurna fyrir löngu. Þegar maður fær borga fyrir að spila, þá var ekkert annað en að spila mikið, það er rétt. Sko, þetta er svo fyndið Kjartan, það eru allir búin að segja þetta. Annarkvæm maður er búin að segja þetta. Pétur, já. Það er gott. Kjartan, þessi er bara fyrir þig. Ég hefði Jón Ársæll að fara. Já, er Jón Ársæll að fara að lýsa? Hvar? Bara í fornju með Kali í kemd. Já. Komið sæl og blessuð og velkomin í beina útsendingu á Fortnite hér á YouTube. Ingi Bauer og Kristján Einar. Kristján, tölum aðeins trúmálin. Ertu trúaður maður, Kristján? Já. Góður. Og Ingi fær slörpinn, hann drekkur hann eða hvað gerir hann?
Já, og Friðrik segir að Pétur sé besti lýsandi söguna betri en Gummi Ben. Vá, það er rosalega. Nú gaf ég þér Friðrik. helgina að þú er bestu lýsandinn. Vá. Þið tveir. Já, við verum bestu lýsandinn helgina, ég ætla að reyna mitt besta, Kristján. Og Ingi dettur niður og deyr. Nei. Hann gerir stór mistök að brjóta þarna, stressið er að fara með hann. Allir að treysta á þig. Þú verður að byggja bara. Ég áhengilega ekkert maður til. Jú, þú átt material. Mátt ekki... Hægri klikka músina. Þorgils Máni er að spyrja hvaða flokkist þið og Nei, það bara kemur á, já. Bara steinþegið. Það er vandræðilegt. Nei, bara Þegið, Bryndís. eitthvað sem er með grín. Þegið, Bryndís. En hvað segir skákmeistarinn? Er það eitthvað hérna karakter? Sem ég hef mistað. Hvaða flokk þið stiður á þingi? Bara ekki maður rennur og svona mikið. Þessi Þorgils, hefðu þið séð henni tjáttinu á það? Þú er búin að kjósa upp til hópa sem laga á sig. Ha, Ingi? Ertu búin að það? Ég á það reyndar eftir, sko. Það er hræðilegt eftir að gera það, sko. Af hverju lýsir Pétur ekki mótinu? Ég held að Pétur nú að hneppa mörgum hnöppum. Já. Hann á dýr í það. Hann á góð með sig, hann sagði ég ger ekki svona rugl. Ingi, það er ekki rétt. Pétur sagði bara milljón og það er góður. Já, ég meina, ég vakna yfirleitt ekki fyrir minna en það er bara þannig. Ég er svona eins og rappari. Góð, Þorgils. Menn finna á lyktin að Pétur er í gröndum. Þessi Þorgils er að missa sig, sko. Sendu mér það bara á Discord eða Messenger. Já. Ok, hvaða skákmeistar ert þú að tala um, Kjartan? Skákmeistarinn. Er það einhver karakter eða? Halló, mamma og pabbi þekkir Pétur rosa vel. Guðlaug Anna. Já. Já. Segðu mömmun og pappa að stilla inn. Heyrðu, en hérna skákmeistarinn, ég veit ekki, skákmeistari, þú varst aldrei skákmeistari, Ólafur, það gæti verið það, það gæti verið Næturvötnin, sko, það er eina sem er dettur í hug. Það var hérna í Næturvötnin, þá vildi minn karakterinn Ólafur Ragnar meina að ástæðan fyrir það að væri svona styrt á milli þeirra væri svo að og minn karakter var skákmeistari fyrir að lífi og kendi Georgi og Georg var vinnukona hjá honum. Já, ég man eftir. Hann hérna kendi honum mannganginn og nauðgað honum. það gerist í fyrir að lífi. Það gæti verið það, en annars veit ég ekki hvað sem vittleysa. Bryndís á fucking sætan hund. Og þú kýst upp til hópa í linknum og skronar upp í chatti. Chatti er virkilega virkt. Er spilakvöld ekkert að koma aftur? Nei. Ég held ekki. Ég hef ekki heyrt neinar fréttir af því. Ég sótt að fara í þann þátt en ég komst ekki inn, en sjáðu mig núna. Nei, sóttir Nei. Sama Pétur vildi mig ekki, hann sagði bara, oi. Nei, það er ekki rétt, Kristján. Getur ekki verið. Ég er búinn að vera að sitja sem milli, sko. Ef þú hendi einn bara svona spilakvöld þátt. Við getum þessi útsending sem við erum að verða vitna af hér sýnir það á svart og hvítu að það getur hvers sem er bara að vera með sjónvarpsstöð, sko. Já, í rauninni. Podcastinn hans Arons. Já, þetta er bara svona á þetta að vera. Þetta er geggjað. Þetta er bara sjónvarp. Mér langar að taka það fram fyrir þá sem eru að horfa og hlusta að ég var að hlusta á podcast hans Aronsinga og þá sagði Pétur ég er laus í spjalla, kíkja bara í spjallu ykkur með podcast hjá sér og ég tók hann orðinu og sendi skilabóð hann og sagði Pétur, ég hlusta á podcast og þú sagði þetta, kíkti í Fortnite til okkar í spjall. Já. Og allt saman hárrétt, en eina sem ég setti spurningamerki við það er svo starrið að ég hef aldrei spilað Fortnite. Já, ég segi það, allt er góð, við bara spjallum. Þú hefði ekki sagt þennan leika fyrir. Nei, nú er ég búin að prófa að spila, en svona minn spila Fortnite mjög Er hann að horfa? Sjáðu þetta á hann. Sjáðu þetta á hann. Hvað segir þú? Hæ, Bryndís. Sonur er líka eins og mest í fagmaður sem fyrirfinnst. Hann er mikill fagmaður, sko. Þú voru að segja hann að horfa? Hann fær ekkert mikið að spila, hann er bara 7 ára, sko. Passi ykkur á Sóni, strákar. Já, þú ætlum að lýsa leiknum. Já, og Ingi er að höggva á fullu og Sóni er að gera... Já, hvað segir þú? Ég sagði þeir voru farnir eitthvað allt annað, sko. Shoutout á Bryndís á Instagram. Hún er að gera góða hluti á Instagram, mælum með að followa hann. Hæ, Bryndís. Herðu, og hún ætlar að koma helgina á Rigg. Ég skal heldur shoutout ef þú kemur helgina. Kristján er ekki sáttur með þig. Taka podcasti Pétur. Pétur sko var í podcasti hjá bara Aronni bara fyrir nokkrum vikum, þannig að við gætum ekkert farið Silent Sniper, þetta er juicy stuff. Ég myndi skipta út fyrir grænu pumpuna. Ég hef ekkert að gera á hana. Ég reyndar hef ekkert að gera þessa. Stormur. Allt er góð, út góður. Jesús Kristján, hvað er að gera þetta? Þarna. Herðu, ég er döð. Enda Pétur drikkjukennir eins og í draumnum bara á móti Kristjáni. Jæja, Kristján.
Ég kom á bíl sko. Og Ingi er að deyja í storminum, hann hittir hann ekki. Hann er alveg að deyja í storminum, Sóni er að drepa hann. Þeir eru að hoppa eins og bara kanur þarna. En nær Kristján á björgunum. 2 menn klára Inga, hamburgerinn er daður, öll athyglinir á Kristjáni. Kristján leipur, hann er í stað. Kristján drýtur, Kristján nokkar hann. Já, þetta var geggjað. Kemst hann svona, klára, Kristján klára hann. Þeir eru 2, hann er með tjögg, hann fer hægt og rólega niður. Hvað gerir hann? Nei, byrju, fara tilbaka. Ok. Það var með hérna rift eða ekki? Ok, Kristján þarf að taka, Kristján tekur tjögginn, Kristján nær að taka tjögginn. Það eru 28 sekúndur eftir af Kristjáni, 26 sekúndur, þetta er æsispendi. Það er svo langt að fara samt. Herru Pétur, hver er besti? Nú er þetta ekki að fara langt sko. Pétur, jú, þetta er fucking langt. Nei, þetta er ekki langt sko. Pétur, hver er besti veitingastæður landsins á þínu mati? Besti veitingastæður landsins á mínu mati? Það er bara, það er Sigrún mín, kona mín, heima. Wow. Heimilismatur. Það er svo góður. Pétur, hvert ætlar að fara í sumar? Í sumar, við höfum eftir að ákveða. Það geti verið Legoland í Danmörku. Það voru alls konar. Ok, Ingi, getur þú byggt í betur en einhver. Er ég að fara að detta? Veitu hvað ætti mann að bíða eftir? Þessi maður, hann er hæfileikur ykkur teiknari. Hver? Atli? Nei, Addi. Addi, já. Aha. Hann teiknaði fallegu smettin okkar hérna. Já, geggja. Svo er einhver að spyrja ef það kemur ekki meira PJ Carshow, Kristján. Býtu, er einhver að hendi það? Já. Ég er til. En þá ætlum við að fara í Master Rally Mongolia. Ég treyst á þig í því, Kristján. Já, við verum öflugir þar. Auðun Steindorsson, hæ. Hæ, Auðun. Er samt ekki ákveðin skellur að Steindi sig ekki búin að tjúna inn? Hann gerir ekkert annað en Fortnite síðan. Sko, málega það. Pétur, hann er reyndar að æfa sig fyrir helgina. Það sem þú mátt eiga það, ég er búinn að spyrja Steinda svona 5 sinnum hvort hann vil spila með okkur í beinni og hann bara svarar aldrei. Í alveg? Þú bara leið, klár. Nei, klárum það. Ég reyndar, ég frestaði mér. Ég myndi bara fara inn í sónið sko, það er fokkin átt að burti sko. Það var ákveðið klúður sko. Ákveðið klúður, Geiri Gaur, hello. Ég kom með búinn að vera í Legoland í Danmörku, ok. Pétur, takk fyrir 10 Ég er búinn að því, það er ekki ekki. Pétur, algjörð legend. Pétur, taktu 10 armbeigur. Hérna. Það er ekki rými í það. Ég tók 100 armbeigur til síðast. Þetta, ég tek hana bara hérna. Sést þetta? Hvað heldur sést? 3, 4, 5. Þetta er svo gott content við erum að fá. 7, What a man. 8, 9, 100. 100? Já, svo klippið þarna á milli. Sætli þetta. Dast út? Ég er langt á sonni. Ertu búinn? Já, ég dóm. Ég lenti alveg hinum með. Skallskreið. Já. Pétur á að geta skella sér á þing með til. Aldrei. Af hverju ekki samt? Það er bara svo dragúldið maður. Já, þetta er alltaf líka. Myndum við vilja Pétur á þing? Það er önnur spurning. Myndi ég vilja Pétur á þing? Nei, það. Já. Það fær allt í fólk. Ég væri til að fá köttinn daglega á þinginu, stilla á alþingistöðina. Köttinn. Það væri þetta geggja. Það er þetta geggja, alþingi sjónvarpið og það var Pétur alltaf í pontu. Ég held, hann Geiri Gaur, góðan dag Pétur. Nei, ég held að það verði sjálfkrafa, þú veist, þú getur verið bara, ég held að flest fólk sem er á þingi hafi örugglega einhvern tímann í öllum tilfellum verið skemmtilegt. Og svo bara, ef þú ferð á þing, þá verður sjálfkrafa leiðileg. Kim Jong-un var að kommenta hérna, Pétur. Hvað segir hann? Pétur, viltu ekki koma til mínu sumar, þá getur tekið konuna með. Bara til Norður-Kóreu. Ég er alveg til. Gæti reynt að fá Rikka G í livestreami. Já, sendur hann skilabóð og spyrir hvort hann vil kíkja. Kristján er betri í Fortnite en bjóst. Ég held að hann sé gamall CS-spilari sko. Hann er gamall CS-spilari, hann er með reynslu og hvað gerir Kristján? Hann headshotar hann, hvað gerir hann? Hann hittir hann og það eru zombierinn á hann og hann drepur hann! Ha? Ekki hann ekki! Það var hryllilegt. Á sama tíma? Hvað hitti hann oft? Ha? Ekki eins og þið top 10 Pétur, þú hefur nú sett mig í top 10 fyrirfram. Ég hef gert það. Skellur. Ég náði top 6. Nei. Þar hafið það, Pétur Jóhann er betri heldur en Kristján. Nei, Jú. ég var með góðan Ég líka. Já, Ingi var eitthvað utan við sig. Já, ég var eitthvað svo mikið að pæla ykkur öðru bara. Boy, I'm Jesus Christ. Ég SMS-um við ykkur að skvísa. Segðu Pétur, hann er svo mikill meistari. Þetta var besta upplifin sem við veitum sko. Þetta var ekki? Bara hafa Pétur og kvísli eirað með hvað ég er að gera. Segðu Pétur, hann er svo mikill meistari. Já, Pétur er meistari. Pétur er meistari sko. Hvað er uppáhaldsleikurinn hans Péturs? Meinaru þá bara í tölvuleikur eða? Er verið að meina það? Ég myndi halda það. Já, ég er búið að bíla, já, Gran Turismo. Gran Turismo, old school leikur. Já, hann er geggjur. Það spila nýja Gran Turismo? Já,
Af hverju erum við ekki vinir á Playzone eða þú erum að spila saman? Nei, við erum ekkert að spila á netinu, við erum feðgarnir bara, hann er bara 7 ára og við spilum bara. Við erum bara, já, rúlla mér. Viljið þið fá að Pétur sé að lýsa okkur Inga eða viljið þið fá Pétur in the hot seat? Viljið fá 1 leik og Pétur viðbútt og... In the hot seat. Eða langar að prófa að lýsa? Ég vil fá annan leik og Pétur, sko. Tjattir þar? Ég trú hann. Ok, Ingi lýsi núna. Skal lýsa þessi. Nú komið Ingi lýsa. Ég er til í Það er svo gaman að Kristján, hann getur ekki einu sinni farið. Ég er að fara. Já, ok. Ég bara fæ trailerinn en ég vil sjá alla á Rigg helgina. Já. Miðasalinn á fullu á tix.is. Við verðum þar, félagarnir. Lýsa Fortnite. Takk fyrir mig. Ég er bara að kveðja ykkur alla í höllina, þetta var í geggjaf. Það var að gera svona. Þetta var, hún lést mig eiginlega hanga. Ég sá það ekki, sko, ég er bara alltaf Stefán er svona stundum að frekar byggböggandi. Takk fyrir mig, strákar, þetta var geggjaf. Pétur, over now. Gaman að sjá þig. Sömuleiðis, henni minn. Hæ? Ég er bara að setja upp í höllinni. Sjáumst á laugardaginn. Ok. Senda okkur myndir. Ef þú vilt. Já, þessi er Þú geggjað. verður þessi, sko. Já, ég er svo stúdent svo hérna. Ég var aldrei stúdent. Svona sjöfust flögt með sko að henda trailernum í gang. Nýja trailernum sko. Já, Stefán þarf að setja, við þurfum að setja hann inn aftur. Ertu að tala um þarna með þér? Með okkur lýsendurum. Sem ég var að downloada? Sem ég búið að segja, sem þú varst að downloada. Já. Fæ ég hann á henni fyrr? Já, þú fær hann á hann. Bara þú baðst nú fallega. Vá. Og þú ert þá að kynna hann inn? Verð að kynna hann inn? Ég held að kynna þessi sjálfur. Þessi hópur af mönnum í þessa lýsingu eru sem sagt allir lýsennir helgina nema þessi 2 meistarar hér. Ég vil á bara, let's go. Hendunum í gang, fara hérna í live screen. Takk fyrir mig. Bara verður góð. Þá var að spyrja Kristján eitthvað. Oh my god, spurði K.A.-urinn að fyrr. Hvað hefur að spyrja hann? Af hverju er ekki Vá og Rigg? Það er bara góð spurning. Við erum að bara, þetta er fyrsta mótið og það er nóg af fólki til að keppa í þessum 3 leikjum. Og við verðum með meira næst, þannig að ef það er einhverja beinur um það, þá er það klálega og rafítarsamtökin eru þar sko. Bryndís, þú ert bara að láta fleiri fólk spila Vá. Ég skal taka fram, ég spilaði Vá í svona 3 ár sko. Ég hef aldrei náð að skilja þann leik sko. Ég er vanilla Vá. Nú kemur trailerinn. Sko. Nú kemur trailerinn. Gekka, takk fyrir mig. Bye. Jojo, einhvern tímann í þessu. Nei, er ekki bara hérna... Jú, ekki komin á þeim. Já, samtök rafíþrótta á Íslandi. Reykjavíkurleikarnir og rafíþróttasamtök Íslands. Ég skal sjá þetta. Reykjavíkurleikarnir og... Ef ekki gera bara Rísi. Á Íslandi. Ekki þú klúður, þetta er nú aðeins fyrir okkur. Reykjavíkurleikarnir í samstarfi rafíþróttasamtök Íslands. Næstu helgi. Í Laugardalshöllinni. Miðasalinn í fullum gangi á tix.is. Ekki láta stærsta rafíþróttaviðburð sögunar fram hjá þér fara. Íslands, eða ekki? Harður fram. Þetta er að gera. Þetta er að gera. Hvað finnst fólki trailer? Fengu ykkur viðbröð? Eru ánægðir með kastarana? Tjekkum á þessu. Tjekkum á hvað fólki segir. Rafíþróttir. Já, það er Stay Tuned 2019, 2020. Það spurning hvort að Pétur verði bara stærsti rafíþrótta leikmaður allra tíma. Það verður aldrei stærsti en ekki aldrei besti. Það eru Bryndís að... Já, það verður ekki vinsælasti. Vá, ég er til að... Hún er að fara að koma Rigg Bryndís, það er staðfest. Ég held það. Hvað er Stefán? Hann er ekki hérna núna. Já, þetta sé hann í síðustu. Herra, þetta var geggjaf. Ég sé ekki. Já, sendur hún það frá höllinni. Will do. Bye. Bye. Já, takk eitt leik. Herru Pétur, hvað er besta pulsinn í bænum? Hvað er besta? Pulsan í bænum? Það er líka bara svoðin pill. Mér finnst það alltaf besta bara svoðnar í pottinum heima. Ég er eitthvað skrítið með það. Ég er bara heimakær lítið. Ég ætlaði bara að vera á milli. Já, ég fíla. Kannski bara þungblindur. Ég er þungblindur og grínist í Herru, þú farið hérna ammælis. Fer aldrei út. Nei, fer aldrei út. Nema að bóka. Ég drekk rosa mikið svona handsprið. Hún er í kók, það er alveg geggjað. Þú komst með þetta líka. Ég bjó. Já, ég kom Þú tókst með... Ég bjó einu sinni í Garðabærum. Það er eitthvað skamta bara. Já, bara upp í munnina þér. Já. Ég bjó einu sinni í Garðabærum líka. Já. Hann er fýtt sko. Garðabærum er flottur. Fólk er ekkert mikið á ferli. Nei. Fólk er ekkert að ráa um í eyðileysi. Fullt af góðum ísbúðum. Pétur, hvað kaupir þú í ríkinu? Kim, þú voru að stoppa sko. Kim og hún. Hérna... Hann er big fan. Hvað kaup ég í ríkinu? Bara allt sem að ég kemst yfir. Það fyllir körfunum bara. Já, það er rosa mismunandi hvað mér langar í. Þannig að ég kaupi yfirleitt bara allt sem ég langar í og líka allt sem að ég gæti mögulega gæti langað í einhvern tímann. Þess vegna kaupi ég bara vodka og rom og gin og bjór og... Þú ert svona sko... Er þessi gæi að berja mig? Ha? Hvað er á hann? Komaði fyrir og ég skal leiða þig gegnum þetta.
Er ég hérna núna? Já, Martin Býtu, Stefán. hvað segir þið? Þurfti ég ekki að fljúga niður? Það kemur þetta slá. Já, ok. Við ætlum að lenda því gegnum þetta, sko. Ég er ekki að Ok. Þannig að ég þarf ekki að áhugjur að það er fólk að skjóta á mig og drepa mig. Ekki, en ég er Þekkirðu Henning, Pétur? Já, þekkir hann. Pétur, spilar Minecraft? Ekki mikið, nei. Sem er all búðin. Já, er það mín búðin? Já. Er ég, ok. The door will open in 4 seconds. Kom funnel líka. Everybody off. Last stop in 20, 19 seconds, 18. Já, ok. Breyta hann í sjáðu Martin. Ok, við erum að droppa í... Já, öll búðin, já. Snobby. Búin að skoða Discord. Ertu búin að skoða Discord? Nei, ég er ekki búin að. Nei, við erum með loka á Discord. Við erum með það er loka á Discord. Hvað er alltaf að hoppa? Já, þú er að hoppa núna út. Getur út kongur. Það er réttið. Það er gæði kærlega hún. Þú bara hattu ekki að gera neitt. Á ég ekki að gera neitt? En verði ég ekki lengi á leiðinni? Já, smá. Þú bara skjáttaði hókið með það. Á ég að stefna það á, hver er þú? Já, á gula punktinn. Já, þannig já. Er sonurinn að spila á leika? Já. Já, hann, svona minn er svona þegar hann fær leyfi til þess, sko. Það lætið þið dansa. Hvað segir þú? Þetta lætið þið dansa. Ég var vissum að þetta væri svona ströngur. Það er geggjað. Ég hef aldrei skilið það, svona við vorum á, hvað heitir, já, Tenerife? Já. Fóruð þangað, í sumar. Já. Það var þetta svona laserpenna. Sko, bara laserpenni, sem mig var alltaf langað í. Já, það var með 2 takka. Annar takkin, þá kemur bara laser, skilur, sem hún getur verið svona. En hinn var bara straumur. Sem ég skil ekki pointi með. Það er fokkið góð. Já, en ég meina. Þjálfingar. Herðu, hvað? Já, þetta er geggjað, ég er komin í skíðaliftu. Þetta var flott. Pétur. Ok, sko þú verið að ítta á stórtakan? Herðu, opnaðu kistuna og heldur henni með opnaðu kistuna. Já. Ná, setja ekki átarina, veitu? Já, mjög gott. Haltu henni opnaðu kistuna. Haltu inni Þú verið að horfa á kistuna, þú veist, þú horfið niður. Hvað er það? Já, er ekki hérna? Herru, hann bara perfekt, ítta á núna aftur. Nei, hvað er í gang? Hvað er að gerast í þessu leik? Þetta er alveg grill. Ha, Pétur? Já, ég var dóttir líka, já. Já, sést ekki Stefán. Ég var 2, verið sér. Já. Heldur betur. Hvað er ég að gera? Þú bara gerir Hanna. sko. Á ég að standa bara Takk fyrir þetta, Bryndís. Þú dansa með mig bara. Ítti bara B. B Og bara 1. Já, get fanga í. Nei, þetta er ekki eitthvað. Við erum bara að dansa. Er fólk ekkert slag? Pétur, hvernig brauðrist notar þú? Ég man ekki hvað hún heitir. En hún bara ristar brauð. Dætur mínar eru 20, verða 20 á þessu ári. Það er rosalegt. Það er svakalegt. Pælið í því maður. Veitu hvernig hætti ég að dansa? Bara með því að hlaupa áfram. Þannig að... Henda mappinu á kappa. Alright. Ég er sonur Henjar. Þessa. Skonsina er sonur Henjar. Hvað rugl er þetta? That's a mind bender for ya. Ok, hvað eru að... Ég er að við fara að hlaupa á stað þegar ég er búinn að henda mappinu. Vá, þú ert komið með. Þetta er rosalegt. Bara mappinu. Já, þetta er mapp, já. Tökum mapp, við ætlum að taka hennar. Press an AK. Herri, við erum að fara að hinga. Þú ætlar alltaf mig. Ok, nei, byrju, já, ok. Ég heiti Frímann. Heitirðu? Skonsína. Já, heitir Skonsína Frímann. Já. Ok. Pétur er nettur. Pétur er nettur. Takk fyrir það. Ég heiti Frímann, já, Pétur er nettur. Strákar, elskar nýja logoið. Takk fyrir það. Takk fyrir það. Já, við þökkum kærlega fyrir það. Pétur er nýjasti meðlimur Icecold. Já, hann ertu. Æ, sko, ég er til í það, sko. Ég er voða mikið að slæpast, sko. Þú getur farið niður hann að vinstra megin. Niður vinstra megin? Ertu að segja sem að slæpa? Er það svo hoppar hérna og rennir hérna niður? Nei, þannig að ég... Þú veitir á sko hopputakkan með hérna. Já. Það er dótt niður, sko. Já, sælir. Sælir. Nei, þú veist, ég er að meina, sko. Stefán, þú ert að fara í flugun með hann, sko. Já, Pétur, við erum að fljúa saman.
Áður frýður, það er skuld hérna. Hvað það fáið skuld? Já, hvar ertu? Snúðið við, hvað það fáið skuld? Já, hérna sérðu. Anna, snúðið við. Svara það. Anna, það ég ætla að kasta skuldin og þú þarf að drekka. Storm eye drinking! Anna, hvernig er skuldurinn? Já, þannig að ég fer þangað. Já, og tegur skuldin, ítur á E. Já, nákvæmlega, sko. Anna. Þetta er grill. Og svo ítur þú bara á 6. Svo ítur á 6 á lyklaborðinu. Búinn? Já, Nei. svo, nei. Já, 6 hérna. Og svo eins og þetta skjóta, þá drekkur þú. Já, með músinni, bara klikka með músinni. Og þetta að drekka skjöld. Nú meða mennina ekki. Glúg, glúg, glúg. Nú er flugvél að koma, þú þarf að hoppa flugvélina, ítur á E, tilbúin, ítur á E. Nei. Nú ert þú bara á vængnum og ég bara á flík. Nei. Hvað, á ég að vera þarna? Já, ítur á B til að dansa náttúrulega. Þeir eru þessi góða dans. Þetta var geggjað. Það er Pétur, hvor er netta hringi að Stefán? Wow, það er erfið. Þetta er erfið spurning, sko. Hvert er þið uppbólsbann? Ég kýs að tjá mig ekki þetta mál hér og nú. Og líka við Þorgils. Hvert er þitt uppáhalds barn? Maður spyr ekki svona. Þetta er bara eins og að gera upp á milli Inga og Stefáns. Já, Inga og Stefáns og Gary Busey og Steven Seagal, sko. Er þeir uppáhalds kynnestinni? Steven Seagal og Gary Busey, maður. Þeir eru geggjaðir. Það er einhverju menn að skjóta okkur, við ætlum að leita skjóls í þessu húsi hérna. Ég myndi fljúga lengra, sko. Ok. Svo ítur á E aftur. E? Pétur er ennþá í flugvélinni, sko. Já, já. Ég er hérna. Heldur inni? Já, sorry, heldur inni. Já. Það er gangið hérna. Já, gott mál. Það er svo laga keybands sem kemur. Þarna ertu, já, laga keybands. Við tjekkum á því eftir streamið. Ok. Ég er með ammælistertu á bakinu. Já, Fortnite átti ammæli daginn og við erum að fagna því alls saman. Rosalegt, sko. Og með bara eitthvað, hvað er í gangi? Og bara þú veist, ég er með bara svona spaða. Þú ert mikill grillari, eða ekki? Hvað segirðu? Þú ert mikill grillari. Já. Já, þú ert mikið nátt að spaða og svona. Ég byrst velur einhver á þessu Pétur minn, segið Þorgils, já, þetta er ekkert mál. Þetta er gamall Pétur. Býtu, ég er ekki búinn að tala um hana. Hvað var ég aftur? Já, 46 ára. Fólk er mikið áhuga hvort gamall. Það er fáránlegt, sko. Já, það er grætt svo kemur. En ekki í haustnum, sko, ég er mikið yngri í haustnum. Pétur er sætur. Kristófi Leó. Þú líka. Ok. Herru, við ætlum að brjóta þetta drast hérna. Við? Já, ég meina, er ekki að fyrst langi bara á. Já, Pétur, hver er þetta ammæli? 21.4. 1972. Vá, það er rosalegt, sko. Ég er líka 21. júli bara. Nú ætlum við að koma aftur í flugvélina með mér. Var hann ekki ónýtt? Nei. Það eru gærina. Hvar eru þið? Komur að drefa okkur. What? Ó nei, hottaði bara, ítta eitthvað. Það vil líka hérna, úr með byssu... Ég er ekki með rétt keybands. Þetta er samt svona, þú veist, já þú gæst, prófa að íta eins og skjóta, hæ? Prófa að skjóta. Ég? Já. Wow. Hvað? Þetta er svo að lýsa leiknum. Ó, býttu. Já, þetta er svakalegt. Það þarf alltaf að lýsa þessu hvað er Nei, ekki að býttu. gerast. Your teamplay. Þetta var hræðilegt. Þið stóðu ykkur hræðilega. Er ég dauður? Já, við erum dauðir. Já, við erum dauðir. Já, þið eru búin að vera að horfa hér á okkur hér í Ice Cold. Og ég er gestur hérna hjá þeim, ég heiti Pétur Jóhann, fyrir þá sem að hafa verið mikið erlendis. Að þá er ég... Eða nýfæddir. Já, eða nýfæddir. Og var ég valinn fyndnasti maður Íslands árið 1999. Og þeir fengu mig hérna til þess að koma og spila hérna leik með þeim. Og það var bara heiður og hamingja fyrir mig. Ég er alltaf glaður að vera eitthvað starf annar staðar en heima hjá mér. Viltu láta Pétur segja Gussi Gætlin? Gussi Gætlin? Hvað sem er fyrir Gimli Gamli. Ég er með hugmynd, aðfriski draumur. Já, það er eftir. Það er rosalegt. Ég held ég treysti mér ekki í það. Ég held ekki, sko. Það er bara slöngur og vesen. Það er bara fjóð. Það er hræðilegt. Hvað er að gerast? Það var gabbi. Fortnite nótið sem við haldið. Pétur Jóhann Sig Fusion er að spila Fortnite með Ice Cold. Já.
Er það ekki sjónvarpsefni sem að erum við ekki að brjóta blað í íslenskri bara sjónvarps og fjölmiðlasögu yfir höfuð? Ég held að við getum alveg leyft ykkur fólki að koma inn, hvað heldur? Viltu spila leik með fólki sem er að horfa? Ég? Já. Var ég ekki að því það? Þeir sem að er að drepa okkur og svona. Þá ertu að spila með fólki sko sem að þú veist, þá eru öll saman í liði. Má ég þá taka einn, Stefán? Já. Herru, núna kemur fólk inn og spila með ykkur. Það er bara að gera Hvað lýsa þessu? Ég skal lýsa þessu eins og ég sé að borga fyrir það. Svo leiðum við Pétur að fara. Hvað er klukkan úr? Já, ég þarf að... Já, hún er bara 7:30. Ég kom 8. Þetta er heila málið með Inga, sko. Hann er búinn að vera... Hann hrærir í manni, sko. Já, 9. Hvernig fyrir að sofa? Já, að vera sofnaður. So confused. Ég er yfirleitt að fá flóaðum... Ég fæ kvöld fyrir 9 litið. Hæ? Hver er að tala? Unnafrið 2006 er að tala við hann. Hver? Hann er með okkur núna í liði. Nei, get ég talað við hann hérna? Já. Já, hérna líka. Já, ok. Já, sælir. Að blessa þér. Nei, hvað segir Gerlin? Bara fint, sko, en þú? Já, ég geggjaði maður. Þorgils Mán er að spyrja hvað er besta pizza í bænum. Einu væt og Siltus eða Gunnar eða Lill Búkolla, einu væt og Lill Búkolla, hann er meistari. Þú getur ekki hendum í Búkolla allar að spila með. Hvað er það? Glazerbox. Nú náum við Búkollu. Og gefa af Tomper, anskotin hafið það. Það eru 14 eftir í og gefa af Tomper. Og gefa af Tomper að joina. Tomper, ég væri svo til í og gefa af Tomper. Hann er 14 eftir í hann, sko. Hann er, þú ert að tala sko Íslandsmeistarinn í Fortnite, hann getur spilað með okkur, sko. Hæ? Ert þú að velja núna? Pétur Jóhann og Íslandsmeistari. Hæ? Það var svakaleg. Nýr draumur að þess ári. Nei, það verður ekki draumur á þess ári. En þú mátt alveg plugga öllu í sjónvarpsefni sem þú ert að vinna í og vera áhuga að plugga bara öllu sjónvarpsefni sem þú vilt plugga, sko. Sælir, ertu í Fortnite eða? Já, ertu til að karja með okkur hérna Pétur Jóhann? Ok. Taka einn leik. Taka einn leik. Ok, hendi innvætt. Ég er búinn að innvæta nú. Ok. Það eru Íslandsmeistarinn að fara að koma, hann er endilega... Íslandsmeistarinn í Fortnite. Nei! Hann er bara bestur í Íslandi í Fortnite. Er því að grínast? Nei. Við erum ekki að grínast, sko. Hanna? Býtu, var hann að hringja? Já. Og var hann núna bara, hvað er í gangi? Eitthvað svona? Nei. Jú. Nei, við hringdum í hann, sko. Til að spurja hvort þið mættið? Já. Nei. Jú. Hvaða grill er þetta? Og var hann ekki við tölvu? Var hann ekki að horfa? Það var að spila líka. Hvernig dettur manninum í hug? Ég ætla að mitt þetta, já. Verður annar draumur einhvern tímann? Bara þú fyrir að sofa? I don't know, já, bara þeir, já, það verður draumur þá. Það fyrir að sofa? Ég þori ekki, það er stöð 2, stjórna því. It's out of my control. Það var svakalegt að hann. Wash your toe. Nei, neyru, nú er ég ekkert að tala við hver er hér? Halló? Við erum núna 4 í liði. Alright, já. Ekki 2. Nei. Og, já, þeir heyra í þér og fyrir að tala þá inn í leiknum. En fólki sem er þarna, þau heyra ekkert lengur í mér? Jú, þau heyra í þér. Þeir bara á YouTube. Viltu sjá fyrir? Það er ekki Hvað segir þau? Já, ok, nefnænt af því að já, ekkert. Nei, hvað er í gangi með það? Allir með byssur. Ég er með kúpen. Strákar, mækið minn getur kött át í miðurleik. Vá. Þetta er fólkið verður. Þetta er svakalegt. Kom hér. Ég veit, er þetta grillað maður. Ég skil ekki hvernig þetta virkar. Ég þarf nú að laga hárið, sko. Það er ekki sjón að sjá mig ekki. Þú hendur í live hvað er Tomper í landa? Á svona stað sem við lifum af og vinnum. Bara spil það safe, Tomper. Spil það safe. Happy Hamlet. Kim Jong-un. Pétur, hvers konar hrísgrjón finnst þér góð? Ice cold best. Pétur, ert þú í samning hjá Sóan? Þú voru að hoppa út með? Já. Ítta space? Já. Ég var búinn.
Já, einmitt, til að fara þangað. Hvað segirðu? Kom með. Já, þarna kemur þetta sko. Það er svona, þetta var ekki á þínum tíma, Pétur. Það er bara lauk rétt hjá þér, Magnús Þorri. Libraboy segir, ég er Pétur Jóhann wannabe. Hver er það? Libraboy, hver er það? Og Pétur Jóhann wannabe. Það var actually hver að koma með okkur. Ertu tilbúin að horfa á besta Fortnite spilara landsins? Herru, hvar er hérna? Íttu bara á space, þá droppar hann niður. Kom með. Er það í lagi? Já, alveg. Sæli Siltus. Það gæti verið að þetta væri síðasti leikurinn hans Pétur, en við sjáum hvað gerist. Þú var að keppa með hérna? Já. Nei. Þú var að rústa þessu. Svolítið mikið þokað þetta. Veit ekki með það. Hæ Tomper frá SPG Moves. Þú er svo fucking, er þú að jafn því ekki að spila? Fórlega kýpand sko. Jú, ég á nata. Já, ok, þið er að fara fucking, oh my god sko. Það er svo alltaf gott þú. Lendu bara það sem þú vilt sko, lenda. Svona. Alright. Út mættur í Chinatown. Pétur er að prófa Fortnite í fyrsta skipti. Já. Það mættur hann í Lucky Landing. Þetta er svona mini Chinatown þarna. Og þú getur brotið tréð, við slumum brjóta tréð, Pétur. Þessi? Hérna? Já, tréð er bara að brjóta. Ice Cold is best, er búin að horfa allan tíman. Já. Þetta er hágæða sjónvarsetni sko. Hágæða sjónvarsetni, þið sjáu Pétur brjóta þetta af mikill áfergi. Hann er að brjóta veggina. Hann er að fara að sækja byssuna sem er þarna beint áfram. Hvað er þið? Hvað er byssa? Þarna beint áfram og svo ítir á E til að pikka hann upp. Já. Nei. Þú er að horfa á hana og bakka. Þarna er þetta alltaf komið hér, þarna. Glæsilega Pétur. Wow! Ha? Við verðum að streama átt. Nei, þú reynar þú fyrir lífi. Nei. En byrju. Hverja? Gæðina sem koma að það. Hvar eru þeir? Þeir eru ekki störna. Komið í sjálfur. Við streamum á Fortnite módunu. Twitch.tv/rafíþróttir. Koma þeir ekkert inn eða? Pétur Jóhann eitthvað standandi kyrr eitthvað með að við erum að deyja. Pétur Jóhann standandi kyrr. Kallinn maður. Í bleikum bánsabúning með ammælistert á bakinu. Já. Labbaði beint áfram í norðaustur sig. Það eru gaurar. Norðaustur? Já. Ég var í sveit. Jésús. Pétur læðist áfram. Hann sér það, en þeir sjá hann ekki. Þú getur sko En byrju. Nýða með þess að hérna meginn ef þú heldur hægri inni Já, en ef við ekki bara, þú veist. Býð eftir að það fari og lifa af. Nei, byrju. Þú veist, hérna get ég ekki skotið út hennar glugga eða eitthvað. Þú getur það sko. Og Georg Tomper, vinnur þú í bónus? Ég? Nei. Íslandsmeistarinn í Fortnite, vinnur hann í bónus? Ef við ekki bara labba út í þetta, eða hvað? Næturvaktinn, segir hann. Næturvaktinn! Brýtur tréð við hliðina þér. Já. Það er kista undir því. Nei. Tréð vinstra megin því. Nei, þarna er fullt af byssum á drasli. Hvernig skipti ég hérna, hvernig fæ ég kúbinni mitt aftur? Eitt og einn. Þú getur líka skrollað hérna núna. Já, þú heldur þau bara inni, þetta er Rechat. Næturvaktinn, SPG eða OGF Stefán, ég er ekki partur OGF. Stóra tréð. Það er það, stóra tréð. Þetta tréð. Labbaði upp að og brjótaði með kúbinnu. Þú voru brjótaði. Hvað segir Kjellin? Það er Kjellin. Út að salta planið maður. Hann er þetta. Svo hoppar hann að hún er sjálf. Já. Svo ítir á E til að opna kistuna heldur hann inni. Og Pétur. Hvaða þáttaröð var skemmtilegt að taka þér? Þarna, þarna fyrstu crossbow og plástur. Crossbow og plástur. Og gefa af Pétur. Hvað á ég að gera núna? Ítir á E. Já, ég þarf að horfa á það. Og E hann, þú ætti að sækja stálið og plástur. Það er ekki líklegt að Pétur sé mikið að fara í Fortnite eftir þetta. Ég veit ekki, þarf maður ekki að fá svona, þarf ekki að vera með svona græjur. Skilur? Nú svo. PlayStation kannski? PlayStation? Ertu í Gran Turismo í PlayStation? Já.
Já. Kannski að láta það PlayStation. Hann flottur í þessu. Já, Þetta grill. Herðu, hvað, og ég ekki að hlaupa bara út? Já, skoða og lýsta aðstæðum. Hvað þú sér, Pétur? Það þoka. Ég sé þetta ljósastur. Þú brjóta hann? Nei. En ég meina, hvernig skipti ég yfir í byssuna mína? Þá skrollar bara hann á músinu. Þetta crossbow, þetta svakalega crossbow. Þú getur farið inn í húsið og brotið veggina og gert allt. Ef það er að vera að plástra kettlinn. Eru verið að plástra mig? Nei, hvað sagðir þú? Já. Magnús var að spyrja. Er verið að plástra kettlinn? Já. Ég vil, eru menn hressir hérna, menn. Já, þetta er bara... Veitu hvað, ég að fara inn í hús og brjóta veggi, sagði það? Bara gera sem þú vilt, sko. Bara labbar og skoða þar og... En sko, Halló Baltasar Óven. Pétur Jóhann að kerja Íslandsmeistari Fortnite. Já, er Íslandsmeistari fallinn út? Já, hann er dáinn. Og hann er núna... Er hann... Nú horfum á þig lappa. Ætla hann sé reiður? Halló Ístútar. Hérna... Nei, hann er ekki reiður. Þetta er bara nákvæmlega eins og þegar fólk er að hringja inn útastöðu nema það er bara stanslegt að hringja að lesa kommentin, fattur þau? Þetta er svona þannig vibe, sko. Hann ertu að fara út í vatnið, það er alltaf leið. Viljum við það? Já, við getum líka að fara yfir brúna, sko. Á brúan. Hvað var þetta? SPG-klanið á OKF, ég þekki brú OKF. Við viljum það ekki. Fara á brúna, hún er bara vinstra megin hann. Nei, ég meina það er einhver þumbið þarna hinum megin. Já, það? Já, það er einhver... Ítt á sé bara og bara byggjur það þarna. Labba aðeins og ítt á sé, þá byggjur það vegg. Þannig, sé. Þarna, sé. Þarna flottur og labba aðeins lengra. Þarna. Hvaða rugl er þetta maður? Og smeltu eftir smá. Hæ? Það getur byggt þarna vinstri megin. Farið til vinstri. Taka skets. Já, hvað ætlum við að taka allan sketsin það? Hvar? Fara aðeins lengra til vinstri. Þú ert alveg að ná þessu. Nei, vinstri. Vinstri. Er það alveg að koma? Nei. Alveg að koma. Og svo áfram. Og aðeins áfram. Þarna, þetta er alveg að stopp. Þarna, aðeins til vinstri. Þarna, þetta er alveg að koma. Þarna, áfram. Já, býtu aðeins. Þarna, smella. Og eins og þetta skjóta? Smella. Þarna, nú byrður vekk, sko. Nú getur labbað yfir hann. Vil ég fara þarna yfir hann? Hann er bara derðið í storminum, sko. Þú ert nefnilega samt að fara inn í hring. Hann náðu þessu, hann er einhver gríftu, já, gríftu. Hvað? Á, nei. Nei, heyrðu. Það er að fara að drepa þig, þannig að það er að hlaupa. Áttu þið bara að detta það, hann að flottir? Já. Nei. Nei. Hlauptu bara hann að hegsta. Hvað? Þjóðvörðin? Það var einhver sem sagði, nei. Herri, taka skets í nætt. Hvað er til vinstri nú? Taka góðan skets. Hvað, er einhver að byggja eitthvað? Er ég að byggja? Þú lítur á M, það þú getur séð hring á kortinu það þú ert að fara þangað. Eru þið ekki að nálgast mig? Hvað? Þú veist, ég er hlaupandi með eitthvað kort og blýjant. Þú veist, ef það gerist eitthvað. Ok, þú ert dauður að þetta er. Það er alltaf. Allt mér sér, já, þarna, flottur. Nú ertu byrjað að hlaupa. Fara til vinstri, aðeins vinstri. Þarna. Nei. Áfram, já, flottur Pétur. Svo getur sko... Sér. Þarna. Skiptir mér í byssu. Þarna. Já, ég meina, ég var með blýjant og kort. Það skrifast algjörlega við ykkur tvo. Ice cold. Ok, hvað er í gangi hérna? Er þetta ekki... Sagt þessar byssur. Þetta er góð byssa, þessi græna. Þarna. Já, takk fyrir þessi. Þarna flottur. Og þessi líka grænu. Ólafur út að salta plani dauðadrukkin. Hver er að skrifa það? Andri Snær. Dauðadrukkin og út úr dópaður. Þetta er rosalegt. Herru, ég get ekki náð þessari. Jú, þú getur náð þessari. Lappar að henni, lappar bara nær henni. Og eitthvað svo Anna. Og nú ert að fara að hlaupa. Þú ert að fara að deyja í storminum og hlaupir eitthvað stað. Hlauptu upp tröppunum Anna. Já. Hlauptu bara Anna. Það hlýtur að vera mjög leiðilegt að horfa á mig spila þetta. Það fer allt eftir hversu skemmtilegur ert, sko. Þú ert náttúrulega mjög skemmtilegur. En býtu, og hvert á ég að fara núna? Hérna? Haltu shift inni, þá ertu miklu hraðari. Já. Halda shift inni. Þú stendur samt... Mjög vel. Stendur betur en kærasta mín í þessu. Nei, alveg? Já. Heyrðu, þú bara nærið að lifa þetta af. Það eru 30 eftir. Hvað er uppáhaldsdraumur í þinn? Það var draumur. Það er kortarn í horninu sem segir ETU, segir Ólafur. Andri er góður að hermast. Heyrðu, það var einhver að spurja mig þetta, sko, hvað er uppáhaldsdraumurum minn?
Já, það meinaru, já, þú veist, ef ég dæmi út frá bara ferðalaginu, þá var Suður Ameríka. Ertu með kennitölu? Hvers konar? Það var geggjað, sko. Suður Ameríka. Ég er nefnilega nýbúinn að hitta Steind og ég spurði hana það sama. Og hvað sagði Steindi? Ég manna ekki. Manstu ekki? Spurði að fólk en hann segir, Pétur er mjög góður í Fortnite og svo Ice Cold is best segir, gaman að horfa á Pétur spila. Já, ekki? Er ég með kennitölu? Já. Íslandsmeistari, getur þú gefið Pétur eitthvað tipp? Nei, ég er eina manneskjan á jörðinni sem 0-0-0-0-0-0 hendi þetta með kitta. Já. En ég meina Sko, leikunni snýst það að vera síðastur eftir, sko. Og lifa, þú getur bara falið ekki staðar eða gert bara hvað sem vilt. Pétur er fucking bestur, það er rétt alveg. Það nú meira, mann. Þetta er alveg grilla, sko, ég hlaupandi bara eitthvað. Hæ, Súsanna. En það er enginn hér, sko. Það er bara fínt. Það er fínt. Nei, veitu, en stormurinn, er hann á leiðinni tíminn núna? Þú ert inn í honum, sko. Þú sér það uppi í hægra horninu. Þú ert á góður málum, nú ertu að hlaupa inn í hann, sko, þú sér. Já, ég vil það ekki. Nei. Þú vilt fara sem örin síni er uppi í hægra horninu. Örin síni mér í hægra horninu. En hvað heldur þú samt þessu margir að horfa akkurat núna bara? Ég veit ekki. 1500 manns. Það eru 50 að horfa í beinni. Nó, ég hefði viljað fá 1500. Ringið í vinni, gamla. Það safnast saman upp í 1500 í lokin, skilur þú. Þú vilt fara meira svo til vinstri að þú ert komin í árbotnin. Já, bara 50. Sem sér bara heimið á sér, bara með sjónvarpinu. Það er miklu meir en draumur. Og svo til vinstri þarna. Ég heiti Ími Kári, ég er 11 ára, pabbi minn er fluttið til útlanda. Ha? Er hann fluttið til útlanda? Hvert fór hann? Er hann að fara að gera eitthvað draum með það? Til heitu, ef hann fór í meiri hita, þá skilja hann. Samt ekki. Ég held að amma minn sé betur en Pétur og hann hleypur eins og Stefán. Hann hleypur eins og Stefán? Hæ, þetta er Andri, ekki þú einhvern andra? Já, hæ Andri. Vilborg Friðriksdóttir. Byrju, það er konan? Nei. Nei. Tenerife. Ekki svo ég viti. Hann er á Tenerife. Hvað er hér? Skor! Þetta er góð byssa, þú vilt fá þessa byssu. Sko? Tenerife. 6 á líklaborðinu. 6? Þá ertu búin að velja hana, sko. Andri Sigmarsson. Kenni Pétri Hún er skemmtileg. Pétur, ég er með áskonum. Ég var til að sjá þig gera ASMR. Hvað er það? Það er svona það sem þú ert að kvísla í mikrofónuna. Sko, ok, Pétur er að fara að gera ASMR. Nei, þetta er Ég ætla að sækja ykkur hluti og við ætlum að gera ASMR bara eftir þennan leik. Sko, Pétur, ef hún er sigrið þá ringið frá buxunum, sko. Ef þú vinnur þennan leik, þá færðu Nei, þú ert að hlaupa vitlaust átt, Pétur. Yfir vatnið? Já, þú ert að hlaupa vitlaust átt. En skemmi ég ekki byssuna mína? Það hoppaði bara. Hoppaði þá. Ég held að Pétur sé betur en Stefán, en ekki Ingi. Já, takk fyrir það, Heiðmar Magnússon. Það er stórt hrós fyrir þig. Já. Við ætlum að taka hérna ASMR eftir smá. Hvað er... Þú getur farið, Pétur, langar að fljúga flugvél eða viltu... opnaði kassan hana, labbaði kassanum og opnaði hann. Haltinni er... Ég heiti Páll, pabbi minn allir í búðina, hann kom aldrei tilbaka. Svartur húmor hérna, labbaði hann. Það fara að læra þetta. Hanna. Haltinni er... Haltu, Ó, Pétur næri þessu. Herru, nú ítur á 4. 4? Já, ítur á 4. Og ítur svo og fær hérna basúkuna. Og fær basúkuna. Ítur á núna? Já. Af hverju skiptir hann ekki frekar fyrir grána í alveg að koma. Það skilur ég. Jú, hann vil basúkuna, sko. Hann er í sónu. Ætlaði að taka hann leik. Ingi sökkar í Fortnite. Hanna. Og svo... Og hvað núna? Þú vilt sækja þessar, hanna, ítu aftur. Nú ertu komið með basúku, þannig að þú hittir eitthvað. Það er eitthvað mikið í gangi? Sko, ég ángriðis, Pétur er mest í að detta í topp. Herru, við ætlum að henda kampfæðir í gang, sko. Hvað er að gerast hérna? Þú ætlar að sækja kampfæðir og pleysa hann. Hvað er þetta? Þú sækir þetta, þetta er svona eldur sem þú kveikir á. Ekki niður? Og skjóta, ekki. Ekki. Prófa að skjóta hana á þannig. Basúkan. Nei. Basúkan, hann, á það er Pétur að slátra zombies. Sæktu eldinn. Sæktu eldinn? Já, alltaf. Hlauftu bara á stað. Hanna. Farið inn í húsi, það veist. Það er alveg að koma són. Hann getur líka flóið flugvélni, ég var til að sjá það. Viltu fljúga flugvél?
Hún var að miða aðeins á hana, miða á flugvélina. Alveg hann á þessu. Nei, heyrðu. Hérna, ítt á E. Ja, og E, hérna. Og svo 2 alltaf. Það er alveg að koma. Já, hérna. Og svo space, hérna, flottur. Þarna, Pétur. Og fallega hægri, já, flottur. Æ, halda inni. Pétur flýgur flugvélinni. Egill Helgi Guðjónsson. Nenni að gera annað heldur en annað Truth or Drink vídeó. Þegar þú ert að fara í vitlaus átt. Já, annað. Þú voru að fara til vinstri, hérna flottur. Meira vinstri. Flottur. Aron, hæ. Svona. Ég vil sjá Pétur landa í topp 10. Hann er komin í topp 10. Pétur er komin í topp 10. Hann er Fortnite Chat Nation Ísland. Og hver var að subscriba? Við sjáum það ekki. Það var eitthvað að subscriba. Hvað þýðir það? Topp 10? Nei, heyrðu. Já, haltinni E bara. Nei! Haltinni bara henni E. Hvað gerðist? Því líkur þumbi, maður. Því líkur þumbi. Hvernig var þetta hægt? Það fælduði bara inn í einhverju húsi hérna. Aron var að söppa. Takk fyrir að söppa. Maður prófið, maður getur þig. Ég myndi kannski ekki halda á RPG-inu og skjótt út. Herðu, ef þú vinnur þá færðu $100 Pétur, bara beintun á bankareikningin. Ef þú vinnur leikinn. Andar yfir þessu sjálfan. Herðu, tilbúin að skjóta af uppvakningana. Já, ertu tilbúin að skjóta uppvakningana? Skjóta uppvakningin í hausinn, hana, með hausinn. Hana, já, flottu Pétur. Íttu svo Q fyrir mig. Q? Já. Og smeltu svo, hana, flottur. Hæ? Þú eins og þetta skjóta, þú ætti að byggja vegg. Og svo 1. Eða 2. Og íttu á, það er flott. Nú ætlum við að taka smá ASMR. Er þetta búið? Nú fólk er að kvísla. Er þetta döður? Já. Þetta í sko... 3. sæti. Við lendum í 3. sæti samt. Vá. Það er meira að þakka. Herri, ég ætla að segja... Segir Pétur í chatinu. Ætla að segja Pétur í chatinu. Hvað segir það? Núna hraðast inn fólk að segja Pétur í chatinu. Já. Þetta líst mjög vel á. Pétur í chatinu. Á ég að gera það? Veistu hvað ASMR er? Nei. Það er basically, það er svona fólk frá öllum heimsóknum og setur fyrir fram á svona mikrofón Það getum við skoða það. og það er að hvísla í myndaðan. Það er svona virkaði ekki display capsir við það virkar. Já, ég er hérna hjá Ice Cold og við erum að spila hérna Fortnite, Ingi Bauer og... Pétur, einn annan leik, please. Nei, ég verð að fara. Klukkan. Ég er eins og þreyttur. Ég þarf að fara heim að panta, kjósa lagin. Já, kjósa lagi. Herru, 68 horfðu það hérna í byrni. Sko, þetta er svo sko... Það er rosalega. Já, ég ætla að við sjáumst eftir, ég ætla að fara úr hérna... Takk fyrir Íslandsmeistari Tom Ferguson. Strákar, ég er að fara að joina Sultis. Já. Já, bæ. Ok, svo. Live party. Ok. Það er voðalega... Ég held að skrítið. Fólk að hvísla, það er semst bara konsept. En sko, fólk er að gera svona hljóð, sko. Þetta er, þú veist, þetta er svona þægileg hljóð að hlusta á. Já. Eins og... Hér komið dæmi. Eins og... Bara alls konar svona hljóð, sko. Það er eitthvað svona... Nei. Jú, fólk er að gera þetta, sko. Ég var að hendi bygg. Sko, veistu þessi hérna, setja heyrnartóluna. Hérna er hún bara að búa til svona, gera svona hljóð. Þetta er bara pirrandi. Finnst þetta pirrandi? Þetta er í lagi. En þetta þarna þegar hún var að rífa... Nú ætlum við að gera ykkur hljóð saman, Pétur. Ég er svona, hvað myndi Pétur gera í ASMR? Þú verður að gera svona... Hvað hluti viltu? Hvað erum við með það? Með flösku? Já. Það er alltaf gott að vera með eitthvað sem gullar í. Sem gullar? Já. Flaska? Nei. Já. Þú ert að eyðileggja. Þetta er meira, þetta er svona, tíminn er að renna út. Það er 10 sekundur.
Hef ég 10 sekundur? Nei, það var Pétur, pappi var að vinna með þér í Bíkó. Pappi minn? Nei, pappi þinn? Pappi Örns. Örn Tonni Ágústsson. Vá. Já, vá, það er geggjað. Já, þetta er geggjað. Já, ég sem var. Já. Þarna hafið þið það. Þannig að þetta komið. Það get allir sofnað við þetta. Ég skal henda þessu sjálfur. Já. Þetta er rosalega. Já, þetta er vitleysa. Það er búið að vera gaman að vera þetta með ykkur. Ég ætla að fara að láta mig hverfa. Var þetta erfiðar en þú hélst? Já, miklu erfiðar heldur en ég hélt. Ég, sko, samt, ég væri alveg til í að spila hennar leik aftur einhvern veginn. Já. Þú bara heyri okkur. Þetta var eye-opening for me. Eye-opening, segir maður víst. Bæði það, bæði Fortnite og líka þetta Asmir. Chatið. Það er allt, bara, þú veist, ég er komin framtíðinni núna. Bye Pétur, nei, já, bye. Bye Aron. Allir að segja bye Pétur í chatinu. Getur þú sagt drop? Allir að segja bye Pétur. Í raskatu, já, trótt upp í. Trótt upp í raskatu. Það sem að ég er búinn að gera, ég trúi þessu ekki. Ég seti eins og raket í mér raskatu á mér. Gerðurðu? Já, Sendirðu? í alvöru, sko það er á YouTube. Þú verður vel að sýna þetta. Og mamma sagði mig, Stefán Atli Rúnarsson, hvað er að gera þetta? Var það inn í hérna? Vá. Playlistan, þú getur ekki séð byggskrina þegar það voru að horfa á þetta svona lítið. Og mamma sagði, hvað ertu búin að gera? Ég sagði, mamma, vissir það hérna, Auddi og Sveppi eru búin að pissa á sig og núna ekur Auddi bara um að einhverjum svaka flottum bíl og það. Það sagði bara við hana, mamma. Ég er að fara að tróða rakett upp í raskatu á mér. Í hverju var þetta? Þetta er rosa. Einar frændi minn. Hvað er það? Það var nummer 1 eða 2, þetta var nummer 1. Ice Yes Challenge 2. Þannig, part 1. Þetta er bull og vitlir, þetta er sko svona mikið Jackass dæmi sko. Settu það í headphone. Já, þetta er ekkert mál. Hún springur ekki eins og þetta er bara rétt að... Hver lætur sér þetta svona vitlis? Herðu, hinn áttina, kanntu ekki... Sko, þetta fara svona eins sko. Já, þetta er ekkert mál. Hún springur ekki eins og þetta er bara rétt að... Herðu, hinn áttina, kanntu ekki setja rakett í Nei, raskatu, þetta er vitlaus átt. Vitlaus átt. Ha? Þú vildur ekki að fara hana inn í, er það? Viltu það? Er það ekki það sem við erum að gera? Er það ekki það sem við erum að fara að gera? Já. Nei. Ég var að, það er ekkert mál. Ok, nú bara off camera, ertu að meina það? Off camera, ég er að meina það. Hann er að meina það? Ég held, okkur myndi ég halda því að setja rakettu inn í raskatu og ég held að þú myndi skjótast inn í hann. What? Hann sagði bara já við þessu. Greið. Svona, já. Já, maður. Þetta er lengra. Þetta er leið. Ertu geimið eitthvað svona skemmt með ekkert mál, sko. 60. Nei, Stefán. Já, ég er svo hræddur. Það er einu regla í lífinu. Já. Ekki á hræddur. Þú veit, löggan. Ekki vera. Nei, Ekki vera hræddur. Bíddu. Enda lausa, á hvað er ég að horfa? Sýna eitthvað sem að fólk sýna. Ég var ekki. Þetta er að finna það sem ég einhvern tíma séð. Ok. Það veit að hún skýrst. Mér finnst ekkert skrítið að mamma henn hafi. Ok, ekki gera neitt, hún fer. Já, ok. Ég vona. Já. Á. Þetta er bara. Þetta þessi vitlis í hug. Þetta er heimskulegasta. Það kemur það slow motion. Hvað segirðu? Það kemur slow motion. Þið væri að sjá þetta í slow motion, sko. Hvað er að gera? Það er bara að segja að hann er bara kveikn í raskatinn á hann. En fékkstu ekki brunnasára? Nei, það kitlaði bara smá. Pearl McMuffin, Pétur góður heim, en það... Já, Pearl, já.
Það er örugglega Sigrún mín. Nei. Nei. Þú fær heim að kjósa upp til hópa. Já, hópa blokkir okkur. Til hópa, upp til hópa. Já. Geggjað. Herri, ég ætla að stinga. Þið haldið áfram, þið eru ekki hættir, eða? Nei, það er rétt að byrja. Til 11 í kvöld. Arigato amigos, takk fyrir mig. Pétur góttu Timmy. Þetta er alveg endalaust. Þetta er bara vitt. Ef ég væri hérna, ég gæti ekki farið, sko. Já. Herri, Gott að fyrir komuna. Sömuleiðis, takk Við fyrir mig. bara gaman að fólksins komst og... Það var gaman. Það var gaman. Ekki? Jú. Gaman að fá þig. Þetta gerum við hver einstu viku. Já, næstir ég kem þá er það til þess að taka blag með Inga. Þið heyrðu það fyrst hér, Pétur Jóhann sagði næst til ég kem því það hann kom aftur, ég veit það ekki. Það er bara til að taka blag. Það er ekki að það í beinni, sko. Nei. Er það komin á trommunar? Hann er komin á trommunar. Nei, maður þarf að spila það. Tveitlega, einsta. Já. Herðu, ég þarf að fá mynda með Pétri, guð minn almáttugur. Bíða þess. Loksins er Pétur að fara. Voru búin að sjá þetta? Já, opið partí. Ég reyndi ekki. Þetta fer ekki inn á YouTube. Mamma mín drefni. Ekki þessi hlutur á Ef að hendi opið partí, eða? Vá, hvað er mikið. Komið sæl og verið velkomin í Truth or Drink eða drekka eða sannleikur. Í dag í vinstra horninu erum við með fyrrverandi barnastjörnu og miðan í Gunnar sem er núna útbrendur og hann er komist aftur á kortið. Hann er fyrrverandi barnastjörna, þá er hann, þú veist, þá er hann ekki barnastjörna. Ég er úlíkstjörna núna. Já. Og í hægra horninu erum við með mannin með vinsælasta landsins upp til hópa, það er hann Ingi Bauer. Gjóðu hann gott klapp. Bætir ekki eins og þetta. Jú. Hvað segir ég? Hvað er að gerast? Hvað er að gerast? Það er ég að spila ykkur á músík og Spotify eða? Ég ætla að segja hérna takk fyrir komuna Pétur Jóhann, spólaðu tilbaka í streaminu og horfið á þetta. Já, ég sé þig gera eitthvað alvarlegt dót, sko. Þetta er tíminn flýgur í tölvunni. Ég hef séð þig gera eitthvað alvarlegt dót, sko. Hefur þú séð? Já, eitthvað svona, var ekki eitthvað hlemmavíti, það var alveg? Nei, jú, ég var að tala um snapp. Já, snapp, já. Það var hengja þessu, jú, hlemmavíti og samt, þetta er náttúrulega svona... Kallt. Já, og líka bara langt frá að vera alvarlegt. Það er eiginlega bara þetta er svona að geyma sig. Maður er að kíkja aftur á þetta gamla dót. Það sem ekki sagði, hvað er að gera? Snöggum gera. Spila Fortnite líka. Já, þetta eftir.
Fullt af leikurum sem er byrjað núna á YouTube, þú veist, Jack Black og Will Smith og... Oh fuck. Hann bara sturla mikið og hann á sín svona rosa mikið með þessum Ryan's Toy Review, þú veist. Opið partí. Opið partí. Það opnur augu fyrir mér, ég var bara, það var bara heilu myndböndum, endalstu myndböndum að opna pakningar. Opið partí. Vá, hvað er heitt hérna? Sælir. Sælir. Og daginn. Voru að horfa á streamið á hann? Já. Eru þið klárið í þú reddi eða? Ég á hund heima sem heitir Kjarkur, ég er bara venjulegt skvart. Ég er á mobile núna. Já, ok, þannig að... Er komin nýr thumbnail eða? Það er opið partí, blessaður. Kötturinn, ertu með svona katta-emoji? Svona Pétur Jóhann, hann er kóngur. Já, Pétur er kóngur, það er rétt hjá þér sko. Algjör kóngur. Veistu maður hvað því spila með hann? Nei. Þetta er köttur. Pétur Jóhann kýttið til okkar í Fortnite. Spólaði tilbaka í streaminu og horfið. Palli. Hvað, gengur ekkert að skipta thumbnail? Er Pétur farinn eða? Pétur er farinn sko, bara því miður. Hann er algjör meistari. Hann er bara mjög gaman að fá tækifæri til að fá hann til okkar hérna í stúdíóið. Varstu að horfa á þetta allt eða? Já. Geggjaði meistari, kannum með það. Hann var heldur góður í Fortnite að Pétur. Já, Ice Cold. Klála. Hvað segir þið, solo? Hann er að spá hvernig ætli eitthvað að spila game mótið þarna, hvað heitir það? Það er Sniper Shootout. Sniper Shootout. Herru, ég er til í að lenda bara hvar sem er sko. Bara í hérna, þessu dóti hérna. Mexíkó, eða jafnvel bara hérna mansioninu. Alright. Er það alveg saman? Það er þetta vantar algjört áturinn á þetta. Hvað eru allir þetta með mörg sólavins? Ég er með örfá sólavins sko. Kristján, hvað er þú með mikið? Kristján er sko, Ingi er að spila á akkantunum hans Kristjáns. Það eru margir að kvarta í því að þú ert ekki með stækkan skjáinn þegar þú ert að spila. Takk, ég tók eftir því. Ég var að hérna láta Inga lenda því að hann er ekki að sjá það sjálfur. Hann er aðeins gera sig kláran. Það sem er að spila mobile, það er ekkert eitthvað rosa. Skara boy. Loksins er þetta fínt farið. Pétur, PGA 6 Fusion. Hvað er ég? Þú voru að fara í leik? Já maður. Opið skatt, það var hérna, ég var alveg til þig. Svona, tegir, nei. Ég get pikað eitthvað upp á flugur. Ice Cold is best. Var að spyrja hvort hann mætti joina. Og ég held að hann er náttúrulega bara horfir allan tíman, þannig að hann hafði alveg 100% skilið sko. Blessaði Bergur Óli Guðmundsson, gaman að sjá þig. Hverjum er það að spila? Andri Sigmars og Kristján Einar? TT Pearl McMuffin. Akkur er þetta svona mikið Pearl McMuffin? Hvað, er það eitthvað svona brandari? Nei, þetta er bara eitthvað sem ég fann. Já, ekki. Ég held að þetta er eitthvað sjónvarpsþáttakarakter. Mér er alltaf heitt með þessa derhúi sko. Þú veist legendary Dota frá Twitter. Já, plug the plug. Herru, við erum búin að vinna einu sinni. Það var hérna
Pétur Jóhann vann hana. Hann er bara vinnur í lífinu sem maður, sko. Það er blá taktík að luta þú. Ég er með græna pumpu. Ok, hversu legend er þetta að fá Pétur? Við þurfum að... Ég er búinn að... Hvað segirðu? Þurfum að tala aðeins um þetta? Við þurfum að gera best of þessu. Já. Alveg 150%. Þetta er eitthvað legend. Siltus, hann er að klippa best of þessu. Hann sem fyndi, hann er að segja, hann Siltus er að segja alltaf að hann sé eitthvað að horfa í gegnum þetta allt og hann er búinn að horfa í gegnum helminginu öllum strímunum okkar og er bara að fara að gera best of öllum strímunum okkar. Ég vil bara fá best of þessu, sko. Eru bara búin að vinna einu? Bara í lífinu, Þetta er sko. grína okkur, Við erum alltaf búin að vinna í lífuna þegar við vorum að spila með Pétur. Þetta er að gera grína okkur, Þetta gera grína okkur? Hörru, ég er með flúr. Er þetta að gera grína? Ég er búinn að vinna 2 sinnum í dag. Já, Bara solo. ég er bara, við erum búin að vinna lífið bara. Herru, komið í flugvélina, strákar. Hvað er hérna... Hvað er í fokkanum gerir þetta hérna... Hver í fokkanum ert þú út? Byrju, þarf ég að mjúta einhvern með það? Ætlar ekki líka að setja þarna outdoor-önni. Sorry mobile player, ég held ég þarf að mjúta það sem ég háa í þér. Hörru, ég er að koma að pikka ykkur upp. Nei, come on. Þau erum svo að drífa okkur farin í sónið, sko. Fuck, hvað mér langar í hérna snjókall, sko. Hvort það verður snjókall að runni? Ég get ekki ákveðið. Ég veist legend að koma í stream. Andri, ná, ok. Herru, byrju, komið í strákar. Við ætlum að calla út, sko, Steinda að fucking... Já. Pétur Jóhann kom strax, sko. Já, hann kom strax. Tók hann 2 vikur. Ha? Ingi, hvað á... Já, það vantar eitthvað. Nei. Andri. Andri er bara með sín eigin flugvél. Er pláss fyrir Magnús eftir? Já, við vorum búin að lofa honum Ice Cold is best. Hann horfir alltaf. Hvað heitir Ice Cold is best? Magnús Þóri og Ice Cold er bara að spila með hann, Já, Magnús Þóri og Ice Cold is best. Klálega. Það er pláss. Við náttúrulega erum að fara hann í bítið og bylginu kl. 8:30 í fyrramáli. Við verðum í bítið og bylginu kl. 8:30 í fyrramáli morgun þáttur sem fyrir það sem vilja hlusta. Og svo verðum við á K100 kl. 10 líka. Ok, svo bylgjan 8:30. K100 klukkan... Ég manna ekki. Já, Tranjón. Sem sagt, bylgjan, ég sagði 8:20 þannig að þegar milda myndum... 8:20 og kl. 10:20 er K100. Af hverju farið þið á bylgjuna? Við erum að tala um Fortnite-mótið og spjalla um Fortnite. Bara spjalla um YouTube og allt það. Ef við að droppa hér, þá getum við sagt að við vorum að spila með Pétri Jóhanni. Ég ætla að hoppa úr flugvélinni. I'm gonna hop out of the airplane. Menn búin að reyra. Bara flottur staður hérna. Ég ætla bara að taka flugvélina með mér hérna, sko. Já. Hversu steikt nafn er Ice Cold is best? Hann kann bara mikið að meta okkur þessi fagmaður og við kunnum að meta hann. Varstu að auka sensið eða minka? Ég var að jóka aðeins, sko. Ertu búinn að sjá þessu snjókalla? Já. Það eru svo legend. Ég er með disco á mínu, þannig að þegar ég fer inn í flugvél, þá breytist hún í disco. Allir eru sikkur í flugvélinni, sjáum hvað gerist. King Pétur Jóhann var á hann í Fortnite. Það var legendary dæmi. Spólaði tilbaka í streaminu til að horfa á hann taka köttinn og fleiri. Líka ef þú viljið sjá hann spila trommur, þá getur við tjekka á hann á Instagram. Á Instagram. Chill. Það sem við vorum saman að spila. Já, svona mánuður. Það lág mér í vatn, ég er sko þurr í munnum. Ekki þetta? Kostasveit. Herra Andri, þú passar upp á Inga. Herra, það er eitthvað sipplan hérna. Það skjóta okkur. Við vorum á höfni. Drullilegt. Sæll Arnold. PJ spilaði með einhverjum meisturum á hann, já. Er hann einn í flugvélinni? Þú ert bara einn í einhverju flugvél? Það er ekki bara að skrifa það. Þú ert eitt á átta. Það er ekki. Nei, já. Því miður. Ég er á nári. Sjálfur!
Það heyrist alltaf lafbýrt að halló? Ég er búinn að bleita thumbnailinu svona tvisvar, það gerist ekki... Ó, já, hana. Sjáu Inga taka... Er ég breyta mot 5? Revolver. Nei, það er gænir líka þarna, sko. Vinninir. Sjáu Inga. Hann er að byggja á fullu, hann er... veit ekkert hvað er að gerast, hleypur hann í kring. Hann er svo lágt í leiknum. Hann er expedition postinum. Hann er... með shotgunin, skítur, missir 25 hald. Munar headshot, munar litlan á headshoti. Hann er í vandræðum hana, berjast að linksinn, felur svo á baki snjókvöldin. Hann er í ákveðnum eltingaleik hana. Og hann fær skot í hausinn og nokkast niður. Á færi okkur í TTT Paul, McMuffin. Það var að koma að hjálpa mér. Pétur er ekki með... Hörru, Andri. Má sjá. Og Andri... Herru, Ice Cold is best, hérna... Og hérna, segja. Vá, hvað að fyndi? Herru, strákar, við ætlum að leyfa hinum hérna sem er búinn að vera að horfa allan tíman hérna, hann Tranni Jón. Hann ætlar að fá að joina okkur og Magnús Þóri líka. Tranni Jón, ertu online? Ertu klár í slaginn eða? Hann er kallinn, hann er klár í slaginn. Herru, sjáumst. Herru, við ætlum að leyfa einum gæja að spila áðan sem var sjáumst. Pétur Jóhann er ekki í Fortnite. Já, var þetta að prófa Fortnite í fyrst skipti? Já, fyrir framann alþjóð. Hélst þú ekki tíma, Stefán? Já. Þegar þú varst... Krakki. Þegar þú varst krakki að horfa á 70 mínútur. Já. Hélst þú að Pétur Jóhann myndi spila með þér Nei. ekki ekkert mann í beinni útsendingu á YouTube? Mér finnst það fyrir eitthvað surreal. Byrju, Magnús Þóri eða Siltur, hvað segir chatið? Blessaður. Magnús Þóri. Hann er búinn að... Við varum að taka með leikmannum. Blessaður. Þú ert Ice Cold is best. Já. Guður. Legendir í nafn. Aldrei breyta þér, please. Þetta ekki tala mín, eða? Nei. Á, þetta tala þín. Já, ég ætla að fara á Nightbot. Slökktu, blessaður Magnús Þóri. Blessaður. Ég ætla að fara á Nightbot og slökka á hérna FAQ hérna. Herru, hvernig fannst ykkur að sjá Pétur taka köttinn? Það var hella sko. Færa bara í timers. I got it. Herjó. Magnús Þóri. Já, topp chatterinn okkar í chatinu er Ice Cold is best. En það eru margir fleiri hérna. Þeir sem eru búin að chatta mest er Magnús Þóri, Ice Cold is best. Við erum ángriðs. Stefán Alli Rúnarsson, Við erum að spila með Ice Cold is best og Magnús Þóri og þeir eru top chatters. Top chatters, það borgar sig. Ég er duglegur. Þetta er hella dæmi sko. Ekki, fara bara í disable. Hvað er Pétur? Hann er farin. Sko, Ice Cold is best. Tranni Jón, þú ert ákveðin hérna Nightbot stundum. Þú ert alltaf að posta inn upplýsingum fyrir fólk. Ice Cold is best, hann er alltaf með svona svör sem fólk er að spyrja. Hann veit alltaf, hann er búinn að horfa á allt streamið, hann veit alltaf svörin spurningar sem fólk spyr. Hann er legend. Það er spurning hvort það fara að geta í smótt sko. Já, það er spurning. Ég væri til í að taka svona chill drop í lazy. Chill drop í lazy. Vil ég það? Já, snobby. Lazy, snobby. Lazy. Yeet. Yeet. Nightbot segir að Stefán er ekki hérna núna. Þú segir það? Ég er hérna. Ég veit ekki hvernig ég að spila sko. Nú? Ég er á fucking mikið pingi sko. Það var geðveikt þegar Pétur Jón tók köttinn. Nei, það var geðveikt.
Tilted, já maður. Nei, sko, það var veikt. Ekki á dýri. Það fór að hræðilegt ping, sko. Þetta er slæmt. Magnús, ætlar að koma á móti eða? Horfa, peppa, vlogga, ætlar að vlogga? Nei, ég get það ekki. Nei, þú ert að vinna þetta, þú ætlar að horfa samt í beinni. Já, ég er að vinna, sko. Hvað er þetta að vinna? Bíkó. Já, eins og Gretari. Varstu að vinna með Gretari? Nei. Varstu hérna... Þetta ekki. Sko, við hérna... Rúknaði okkar er bara fyrir Bíkó. Herru, ég veit ekki hvort ég næði spila. Ég er að fucking Bíkó, sko. Þetta þarf að rísta tölunum, sko. Já. Ég held að það bara hægt að vera auðmikið og... Já. Ripp og kallur. Æskoldis best er ekkert mikið að tjá sig eignin eitt hérna með okkur. Hvað? Hann er bara hljóðlátur og chillar. Er eitthvað með mínís? Hæ? Hvað hljóstu ykkur öðru eða? Nei. Sorry. Aðeins að tísa. Er eitthvað með okkur eða? Þegar hann að gefa litlu fyrir hægt að það var með ykkur peysuölsingar. Sástu kommenti, ég setti bara 1 sekundu og hann bara, komið bara á. Hendur í hana? Já, það er ekki rætt, sko. Þú verður að taka DJ-dótið sem þú gerir aðan. Ingi á með DJ-sjó. Ok, er tilbúin í ógeðslega pirrandi, eða? Tilbúin í DJ-sjó. Passa ykkur. Takka stríminu ykkur. Afsækja þetta. Shit, já, þetta er að gerast hérna. Afsækja. Það er svo að gera eftir að mynda hann. Ætlaðu að vinna þetta? Eftir að minna við? Ég myndi alveg alltaf nota þetta, sko. Ég var að opna hana og loka hana. Hanna? Ef við vinnum þetta... Hættu, sagði Signý Super, hættu. Hættu með brá aftur. Rip in the chat. Afsækja, sorry! Þú var að laga... Sko, eina leiðin til að þetta hætti er bara að kaupa peysu. Annars hættir þetta aldrei. Það voru ekki spennt fyrir þessu peysun. Já. Ég er fucking peppað, sko. Við erum að fara að fá fyrstu 2 eintökin á morgun, sko. Ég væri til að fara live á Instagram eða YouTube, bara í símanum og peppa þetta. Bara þegar við náðum þetta? Já. Er það ekki? Jú. Ef við fáum pepp, hvort vil ég vera live á Instagram eða YouTube? Ég held YouTube, hvað segir þið? Herru, ég þarf víst að Magnús Þóri, hann er að pinga í drast, sjáu hvað hann er fastur. Hann er bara að pinga þér inn í drast. Ertu dottin út eða? Er Train John líka farin út eða? Magnús Þóri er dottin út. Og Train John líka? Nei! Þú báðu dottin út? Hvernig? Bara... Internet er fucked. Þú er pyrrandi að vera búin að bíða geðið lengi eftir að spila. Það gerist líka síðast, sko, við hann. Við hvern? Talnajón. Talnajón skrassaði. Eitthvað hann hefði þurft að hætta. Það kemur aftur. Getið þið oft Fortnite live á YouTube? Það er bara alla 50 dagar, sko. Það er svoleiðis. Við erum alla 50 dagar live. Alla laugardagar erum við að gera þarna myndbönd. Þannig að ég myndi subscribe eða þú. Internet er hans fucked. Já, herru, RIP, talandi um internet. Ég ætla að restarta Ef þú ert nýjum þá myndi ég subscribe. True that. Er það bara að byggja hérna? Já, byrju, ég er að laga kamerunum svo kemur. Kobi! Ég er að laga kamerunum svo kemur. Getur þú beðið með það? Ég er með síma á mig sem að hringi myndi. Þá skal ég subba ef ég gerir oft Fortnite live á YouTube. Herru, já, takk fyrir það. Hvað er það? Já. Signý subscribe! Þú er eiginlega að byggja í kringum mig, sko. Ég er að laga kameruna. Blessa Kjartan. Erum við inn í sjónunni eða? Já. Mér langar að sko spóla tilbaka í streaminu og horfa á Pétur taka kattinn, sko. Það var ekkert í byrjun, sko. Kjartan var að spyrja hvort það mætti join í næsta. Iconic duo of Kjartan og Siltus. Þú veist að sérst ekkert leikurinn að þú ert með fólking... Já. Ég þarf að gera allir þess að laga kameruna, sko. Tjók. Ég er með síma á mig sem að hringi myndi.
Ingi er að syngja eitthvað feitt lag, sko. Halló? Til eru eitthvað búin á því, ég mynda vel. Já. What the fuck? Það tókst að laga kameruna, loksins. Herru, hendur spottið við í gang, það eru menn ferskir. B-O-B-A. Sorry þetta, chat. Þið eru frábær. Vá, Ingi byði í kringum mig og bjargaði mér, algjörlega. Ef við fáum win, hvað gerist þá? Útkomin hingað. Þá er ég mjög glaður. Ójá, það er rétt Kjartan, það er harrið þegar Kjartan. Hvað er bokkar með kýrstu hérna? Hello, Brynjar Már Kristjánsson. Ert þú nokkuð alltaf á F957, Brynjar? Már? Kemstu ekki? Ertu að tala um þetta hér? Kemstu ekki þetta hérna? Hvað spilast þetta ekki? Er þú út mættur? Já. Má það gefa blöðrið það? Já. Þetta spilast ekki? Trailerinu spilast ekki? Rip. Við félagarnir eru bara að chilla hérna saman í Fortnite, Ingi Báar, Stefán Atli. Ég er ekki að fyrir skólan á morgun. Já, eins gott að þetta spilast ekki. Þú ert löngu komið ógeð á þessum helvitis trailer. Ég líka. Ég er löngu komið ógeð á þessum helvitis trailer. Ég elskar Sting Bomb. Ekki fór á vatn. Ertu með minishield, Ingi? Nei. Ef ég geði big shield, maður það fá chug chug? Já. Góð deal. Ég er að koma að gemli. Það eru eitthvað rifta, komdu niður hérna til minni í kjallarahóluna. Gef mér shoutout, Ægir Skúlason. Gott að vera niður í kjallaranum saman. Hækkaði flóna. Ingi talar stundum eins og Þórir Geir. Já, nei, jújú. Hvað er hingað? Brynjar kom með pappa og matta að skoða stúdíu. Þetta er Brynjar Már, frændans Gumma. Sjáðu þetta Brynjar Már, frændans Gumma. Gumma. Herri, viltu... Hvað er míní? Ég er búinn að henda 6 út, sko. Ok, hvað er tjöginn? Ég henda hann á leiðinu. Já, þetta er. Hvað er það? Hækki flóna, já maður, hinn eini sann, sjáðu Brynjar Már. Þessar 4 mánuðir. Gaur, já, þeir eru meistarar, podcastkallanir. Ægir Skúlason, elska ykkur, nei, Ægir, ég elska þig. Við erum báðir í hvítum skyrtum bara í tilum dagsins. Þú er búinn að kjósa upp til hópans lag ársins, eða? Nákvæmlega, maður á að lesa það sem Nightbot segir, ég fíla það nákvæmlega. Kjósið upp til hópans lag ársins, maður, núna. Gerviglingur. Það eru 2 eftir. 2 dagar eftir. Akkur sagði gerviglingur? Ég er að hlusta, ha? Já. Ég er að hlusta á það bara. Já, þetta er Kjartan, þú ert meistari. Herru, Heiðar er frændans Þóris. Þóri var náttúrulega að spila með okkur hérna fyrir svona 10 streamum. Master, herru, bróðir minn er mikið að nota það með skólafélagi sínum. Ert þú notað með honum í skólan? Hvað? Það eru 15 lið eftir. 15 lið eftir, þú veist ekki. Þetta er eitthvað squad. Já, þetta er squad, það er ekki 15. Það eru... Orgur Svið og Rigg, æskold vera lýsendur kynnar á Fortnite móti sem verður haldið í Laugarsel 27. janúar. Fokkin mér kistum hérna, sko. Gerið vídeo sem ég gefi símanúmer að fara á fólki. Sko, ég myndi náttúrulega ekki líka símanúmer að Pétur Jóhanns. Fokk, ég myndi. Nei, Pétur myndi hata mig, sko. Við erum ekki að gera það, sko. Nei. Bróðum minn heitir Hugi. Snjókvæðar vel? Ég er 12 ára. Nei, ég er 26 ára. Ég er 12 ára? Bróðum minn. Ég er hins vegar bara 17 ára. Ég er að fara að drulla mér inn í sónir og svo þarf ég að... Það eru Pétur, hann er bara inn á klóst. Þegiði Kjartan, hann spannaði þessum mót. Komdu inn í sónið, Ingi, þú ert að fara úr sóninu, sko. Það er líka hérna... Herðu, það... Hvað? Kjartan var að leika númerinu mínu, fuck maður. Kjartan, þetta er svakalegt maður. Herru, ég held að Siltur svo Kjartan ætla að spila næsta, þannig að... Hann er að grínast að númer hans Stefáns er 7757221. Allir að ringja. 6925402, ha, 6925402.
ekki númeri á sjálfu þér? Magnús út mestari. Komdu inn í sónið. Við erum konur í sónið, sko. Ég er með hunting rifle, hann ég get snýpað. Það er lútið mitt, hvað með hella lút, eða? Já, ég er með drastlút, sko. Já, ég er með hunting rifle. Ok, chillum aðeins. Já, chillum. Finnum eitthvað hús. Finnum við eitthvað fjallið annars? Hvaða fjall? Eða bara hérna. Ég er að vera hér, sko. Ok. Ég ætla að vera hérna fyrir neðan. Ertu með hljóð blöður? Ha? Já, viltu blöður eða? Það ég ætla bara að losna með það. Ég droppaði. Nei, verður með þér. Já, spilaði... Ég var að pæla hvort þú... Ég ætla að sleppa því ég er ekki að fólk sjá mér. Já, spilaði Fortnite með áhörundum. Já, Kjartani og... Blessaður Ólaður Jóhann. Ef þú spólar tilbaka í stríminu, getur þú séð Pétur Jóhann taka köttinn. Og fleira. Tók arpeir hérna og var eitthvað... Tók arpeir? Fíblast. Hvaða vitlaus var þetta? Okkar maður Ice Cold is best var að hvetja hann í að gera arpeir. Hann var eitthvað inspirað af stríminu sem ég var að gera arpeir fyrir hvert kill. Herðu, staðan er góð. Herru, núna drullu okkur inn í sónið. Chilla. Förum på þennan hól. Stján, chilla aðeins. Látum okkur aðra rótið undir okkur. Þessu bakja. Já, Óli, spóla tilbaka. Svo ætlum við að gera eitthvað legendary hérna best of video þessu drasli á hann. Þú veist að orðið á vegan? Já, maður. Ég er að fasta. Það er geggjað... Þú borðar ekki neitt kvöldmann? Jú, samlóðu. Það er geggjað að sjá Íslendingar spila Fortnite á YouTube. Takk Signý Súper. Er þú líka að gera eitthvað content á Gauður, ertu frægur? Nei. Podcast soon. Já, tjekkum við aðeins svona 2 vikur. Hvað segir kjellin? Já. Shit, er að fara að spóla tilbaka. Ég veit ekki með þig en ég ætla að taka siplan hérna rólega inn í sónu. Hanna, hörðu gæðarna. Takk. Ég ætla að... það er loot-drop hérna fyrir okkur strákara. Ég ætla að ná því. Æ, Kjartan, hættu þessu. Hættu, Kjartan. Hanna, ég er með hann. Hann stendur kjur. Ég er með hann. Anskjöldin kemur. Náður loot-dropinu, Kristján Einar. Ég er bara að ná loot-dropinu, sko. Hver þeir? Hérna í suðaustur. Hvað sé? Þeir fóru í rifti. Er þetta grínast komin í öllu? Það er svaka fight í gangi, við erum góður, við chillum bara. En ég er með blöðru, hann ætla bara að bladra mig í gang, sko. Ertu tilbúin að bladra okkur í gangi, eða? Ég ætla að bladra mig upp á þennan hól hérna. Hvað er þennan hól hérna? Hvað er verðist með, sko? Ekki þessum hóluna. Oh shit. Þú er að fara að passa á sónunni, sko. Ingi, sónun er að koma á þig, sko. Þú ert á íslenskum selabsöndum. Sælir! Blessar! Herru, djöðsins veistla var þessi Pétur, maður. Hann er fyndinn, hann er ógeðslega fyndinn. Jó, blessar, our psych. Komst hérna út af Pétur eða út af Ice Cold? Our psych. Streama alla 5. Já, það er eitthvað meistari með annan account, sko. Bróður hans Krúli er með annan account. Er þið tilbúin í snæpið eða? Æ, fuck maður. Þú ert alltaf langt undan mér, sko. Stefán? Já. Þú ert alltaf langt undan mér. Já, þú ert alltaf lengi. Þú er lísp. Þú ert að lagga. Ningi. Ég ætti að fá svona release eitthvað. Svona. Það er einhverju meistar að koma þér á mig. Jó, ég hefði ekki byggt þennan vegg. Fint vegg. Það er hryllilegt, sko. Þú hefur aldrei fægt blöður í svona. Mér er svo gott að fljúa. Nightbot þegið. Herru, aldrei dissa Nightbot heringi. What's the matter with
Ég og Gunnar erum á góðum nótum. Herri, við vorum búin að lofa Kjartani og... Herri, Ægir bróðans króla, fucking legend shit. Kjartan og Siltur. Kjartan, ertu online? Bróðans króla? Það er Össur, sko. Ég er frændi Pétur. Sæll. Blessar. Hversu mikið æs er Siltur sem missa? Já. Siltur sem missa lestina, eða? Já, það ekki. Er hann ekki löngu búinn að það? Siltur er að missa lestinni bara því miður. Eitthvað að senda DM á hann og segja við hann að hann sé að missa lestinni. Hvað? Hérna er Pési, Pétur Jóhann og G.F. Tomber, Ballröðal, Magnús Þorri, Lobby. Ég er líka bróðans króla, sko. Nennu hann Siltur sig. Hann er bara að missa lestinni, herri. Lofa Siltur. Mér langar að spila þessu auglýsingu en það virkar ekki. Ég man að þessu. Hvað segir Búkolla? Nei. Já, tala fyrir mig. Ég held að vera að þykast. Já, hvað er hérna? Akkur spilast þetta ekki? Akkur spilast? Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019 og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Ég heiti Stefán. Hlusta á Snapchat story. Ha? Nei, ég var ekki hlusta á þetta. Herru, ég ætla að fara í random locker eða að fá mig nýja skinni sem ég er að kaupa sem er akkurat á thumbnailinu sem er Sjáumst helgina. Já, það er rétt, Kjartan. Var þetta peppa innan í venn? Ég er 13, á ég að segja þessi 12 svo ég fæði fríttinn. Já, maður. Tjók. Það er náttúrulega fríttinn CSGO móti er náttúrulega fyrir alla krakka sem eru 16 og þú náttúrulega... Þegar maður verið 16. Það er ónýtt. Hæ, Gunnar, segja hæ við fólki hérna. Hvað er hérna? Blessuð. Gunnar, já. Lýstu fyrir okkur, hvað er að gerast? Að lýsa leiknum ykkar? Já, lýstu leiknum okkar. Ok, ég skal lýsa leiknum. Kannski fara að vera gestalýstar á RIG. Ef ég stend mig vel? Já. Ég senst að fá að gestalýstar. Sviðsjóðs eru okkur, ekki Ég treð mér inn, Ingi. Stefán er bara að tróða öllum inn í þetta. Já, þú getur bara, það er bara allir sem vil koma. Já, Pétur Jóhann verður gestalýstari. Allir sem koma, þeir fá bara verið í beinni. Sko, það er ekkert sem getur stoppað mig. Ég ætla bara að vera þegar þeir eru live. Og bara þú trúaður á bakvið. Það ætla bara að koma eins og ekkert sé. Það væri fucking fyndið, ég myndi peppa það, sko. Myndir þú peppa það? Ég ætla að trufla. Ég ætla að trufla. Er feikt að horfa livestreami á Sunni vinnu. Rólegur hafa tónlistina hátt, ok. Bói, segjum að ég er master. Ég ætla að lýsa þessu hérna. Heyrðs mikið hérna? Stefán, Já, veist, ég heyri bara í gegn, sko. Við ætlum að droppa í Frosty eða Snobby. Góða kvöldi, takk fyrir síðast ársæk. Stefán er mikið fyrir það að lenda langt í burtu eins og við sjáum. Það er hann búinn að merkja Frosty Flights. Ég er ekki búinn að merkja neitt, sko. Fyrir ekki, ertu að lýsa það? Ég er ekki búinn að merkja neitt, sko. Ná, fyrir ekki, ég tek þetta tilbaka, en hann var samt að styðja þessa ákvörðun hjá Pipakökukallinn frægi, hann er öskra. Twitch.tv/Rafitrottir. Rafitrottir. Þetta er mjög erfitt nafn að skrifa. Rafitrottir. Já, ég er vissin í... Það er eitt lið með þeim, sýnst mér. Sko, ok, það er náttúrulega að lýsa stafnum. Það er svo mikill háað hérna. Bara því það sjá náttúrulega ekki dinga. Kjartan, ef þú deyrir þá eftir vombrið, þá ertu ekki lengur svona minn, sko. Pabbi sagði við mér að ég væri vombrið. Já, þú ert það líka. Kjartan, þú getur tekið þessu, því að þú ert alltaf að skjóta fólk, þú getur tekið þessu. Já, ég veit. Hann skaut hrikalega á mig. Þeir veitum hvað pabbi segir, ég er dauður. Nei. Það verður vombrið, Kjartan. Ég er bara búinn að vera í þessu síðan ég... Hérna, Ingi, drekkuru? Djús, já. Það þarf náttúrulega vatn til að lifa, sko. Það er mjög mikilvægt. Gef mér shotgun. Please, einhver rífa Kjartan, Kjartan. Þannig myndi ég koma hennar í hagum. Kjartan er bullandi vesinni, sko. Það er maður komið inn. Þetta er þrábara grensur. Ég myndi hendi í og býtu. Hostinni er á mig, það er gangi. Herðu, headshot. Come on. Nokkaði ekki. Nei, anskotinn. Hann segir anskotinn. Drafgæja. Stefán með kill hérna.
Hendur í campfire. Ingi Bauer að eyðileggja þetta sko. Ég myndi vilja sjá hann nota medkit í staði fyrir campfire en það náttúrulega bara mín skoðun. Spurningi hvort hann ætlar að medda. Hann náttúrulega með medkit. Ég segi mér að Kjartan liði þetta af. Mér finnst ennþá skrítið að hann sé ekki að nota medkitið. Hann ætla frekar að standa í campfireunum sem mjög heimskulegt. Kíkt á event. Það sem medkit gefur 100 og fljótara. En það bara mín skoðun. Ég ætla að taka eitt fyrir... Ég ætla að slátra fyrir ykkar. Þetta var reynda mjög vel gert. Þörstan. Hann þörstan. Hann þyrstur og hann þörstan. Gæði komið til hægri, Stefán. Fyrir aftæði. Gamli. Já, hvar er hann? Hann beint fyrir neðaði þarna. Hann að koma upp. Já, ég tek hann. Já, takk hann. Ég tek hann. 100 lækaði afliti hárið. Hvernig? Ég ætla að koma aftan á hann. Þú fílar að koma aftan á fólki? Já. Svona þegar býst ekki við því. Sko Steppi, ég dreipið þig. Stefán með hunting rifle. Tók hann. Rip. 3 kilo boys. Sko ég myndi vilja sjá Steppa nota medkit. Já. Aflita okkur hári, já. 100 læk og Gunnar aflita okkur hári. Ég var eiginlega búinn að hóla Kjartan að þykist að revive hann og fara alltaf frá honum. Hérna, Stefán, hann er svona að segja koma fram að hann Ingi er mjög toxic. Kjartan, ég vil fá lýsingu frá þér, sko. Bara núna eins og þú sért bara rigg og sért bara Lísa. Nei, Stefán er að höfða eitthvað stein í það. Sendur eins og eitthvað botti. Gauð, þú ert næstu að fyndinu þarna Pétur Jóhann. Skjótt, sér gauðin á það. Byrja að skjóta eitthvað stein. Þetta er náttúrulega intense bardaðist hjá Stefán alltaf. Hann setur á sig heyrnartólinu, þetta er bara alvarlegt. Új! Stefán er að slátra! Hvað er hann að gera núna? Hann er í bullandi vesinni. Hann panikar. Helvítis kanína! Fuck! Helvítis kanína. Ég var með 3 like. Stefán hatar kanínu eins og... Ég var með 3 like. Ég var með 3 like eins og helvítis tralli. Og núna fæ ég ekki vinn, hann fucking ferja bara, sko. Ingi, eins og þú veist kannski, þá var Stefán, hann var á... Mest gaman að stríma. Hérna, hvað segir maður? Ég er annan bara leið, sko. Þá var hann alltaf á Bóndabæ. Og kanínur fóru ekki mjög vel í hann. Hann fekk svona flashback. Já, ég ætla að sækja hennar hamstur. Ég ætla að sækja hennar hamstur, sko. Ég elskar að stríma, sko, það er skemmtilegast sem ég gerir, sko. Ok, erum að vinna leiknum það. Ég skal hægt að trolla þig, Kjartan. Gjör Kjartan, ég er að spila Byrni hann upp á þessu rappræðin. Ok, Bauer. Veit fólk að þú ert hérna með aðdæðandana síðan að flóna á Byrni? Já, þú veist. Skólan og... Kjartan er frægur fyrir þess að síðu. Kjartan er með flónu að Byrni fanpage á Instagram, allir að tjekka því. Já. Gett gaman fyrir búkollu verðan, við erum bara að peppa Kjartan. En eitt sem veit samt búkollu, sko. Já, við fáum alltaf vindu að spila með. Alltaf saman tíma, alltaf hver einsinu viku, Signi Super, smash that. Ég vil að búkolla bauli hvert ennskeitt sem við fá til. Herru, búkolla. Ég veit að þú fílar laugardagsleðina, við erum ofta að spila það í beinni. Já, takk fyrir það. Já, Gauð, ég var að ná þessu. Sér hlutur ekki mitt í þessu stíl. Já, þú ert að standa þig fárlega vel. Ægir er bróðans Kjartans. Fyrir fokkan aðeins. Ægir er bróðans Kjartans. Það er fastur á stólnum. Bróðið mitt. Ægir sagðist þér á bróðið. Kjartan ákveðist það, en ekki neitt toxic stað. Toxic stað? Ok, engan toxic stað. Þú leysir alltaf gott, sko. Snorri Björst podcastið er ekki að gott að Iceland podcastið, facts. Nei, mér það var mistur Kirby vel. Mér finnst podcastið að Begga Ólas það er hella. Snorri með besta podcastið til þetta. Þú að fíla þessa zombie. Ég vil meina... It's a fact. Ég vil meina Beggi Ólas, sveppa podcastið á Begga Ólas og svakalegt, sko. Ekki af svakalegt og Pétur Jóhann strímið. Er það með sveppin? Ingi, ekki maður nokkuð fá svona keksköku sem þú ert með hann á borðinu? Herri, jú, endilega. Þetta er ekki sponsan, ég ætla ekki að sína þetta. Eru þið með sveppi? Ég treðinu allir upp í mig. Akkur er búið til vlogg sem eru alltaf fyllt af Fortnite-dóti, ertu að meina svo þetta hana? Sammála Inga, ég veit ekki hvað Ingi sagði. Ég veit ekki hvað ég segði sjálfur, sko. Ég veit aldrei hvað ég segi sjálfur. Strákar, það er vesen og ég ætla að forðast þessi átök. Ég ætla bara að lækja herran Hilsmur. Uppsjón, Hilsmur. Hver er það? Ég er að lækja herran Hilsmur og Byrni.
það hnips? Já, það er bara grannlega. Ég er með pumpið hérna. Tilbúin að, hvað meira heldur fólk komið? Ingi, komdu. Ekki að hérna frekar nálægt. Hlaupa upp bænum þetta. Hálftími í mig. Sko, Gunnar er ekkert eðlilega pirrandi hérna með að íta höndina mér alltaf. Hey, fuck man. Nei, hann mistum 93! Fuck! Passa hann. Ég er reyt samt, sorry. Varstu eitthvað fake reyt svo? Hvað kallast þetta? Kollaðum út. Hann er Ingi. Gauð, hvað er að gerast? Ég geng. Hann er ennþá hérna, sjáðu þetta. 2 og 3 nú stjórn. Sælir? Ekki testa mig megin. Þú fellur á því prófin. Hvort hefur spekt þetta? Hjálpa mér, Lil Búkalla. Lil Búkalla. Eða Kjartan. Lil Búkalla. Kjartan. Usti, nei, hérna Ingi. Kjartan! Þeir eru farnir inn, hjálpið mér. Sjáu, hann er brjálaður hann hérna. Þeir eru báðið niðri. Þeir hérna að ressa mig. Nei, ekki drepa mig. Þeir eru brjálaður hérna pipukukallin. Gauður, þetta er mestu núbugauður sem... Þetta er algjör fokkin núbugauður. Þetta er geggja content. Þetta er geggja content, koma. Já! Og búkalla fyrir Inga. Erum við að kúka manni? Ég er steindauður. Líka tjest, Ingi er döður. Gauður, Kjartan tryharda, ég er rip, sko. Gauður, þetta voru sultur, sko. Síðast leikur minn. Já, what the fuck. Ert þú að fara? Ég þarf að fara. Hvert er það að fara? Útvarpið á morgun kl. 8:20 og svo á kanan... Nei, bylginu kl. 8:20 á morgun og kanan kl. 10:20. Gauður, það er ekkert mál fyrir mig að fara að sofa kl. 2 og vakna bara ferskur kl. 6. Hvað ertu að gera á bylginni? Ég er að fara að tala Fortnite mód og YouTube og að Pétur Jóna hafi verið í stream með okkur. Og... bara gaman að fara á bylginu, ég hef aldrei farið í viðtal á bylginni. Mér líður svona smá eins og Stefán Atli í útvarpinu núna. Og hvert ertu svo að fara? Jú, K100. Svo líkur leiðin til okkur Stefáns á K100. Siggi Gunnars á K100. Þar sem við förum og ræðum bara nákvæmlega sama. Já. Og jafnvel gerum eitthvað annað líka í þessu. En það eru myndavélar, þannig að ef að peysuna verður ekki komna þá er ég fyrir miklu vonbrigðum, sko. Við þurfum að... Af hverju getur ekki streama á föstudögum? Ég hata föstudögum. Já. Bara 2. Bara 2 stykki. Bara 2. Bara svona demo. Ha. Heyrðu þið rétt. Erum við að tala um, byrju, erum við að tala um þetta hérna? Stopp. Ingi verður ekki að taka eitt. Stopp, við þurfum að pása þetta. Ekki fucking lazy strákar, frekar hérna Pakistan. Ég er svo. Nei, hérna. Nei, sí. Bethlehem. Fyrst þetta er Philly. Mexico. Hvað er að gerast, Gunnar? Já, Gunnar, þú ert fett. Mexico, þetta er Mexico, Ingi. Við vorum að tala um þetta. Sjáuði Gunnar, hann er eins og einhver viðvælingur. Hann er alltaf sæður. Ég bara held að Pétur verður en gaman. Akkur fokking fóruð við ekki lazy, maður? Það er bara með 1 mic, þú eitthvað Ingi talar. Steppi. Ég held að Pétur væri bara eitthvað blindur. Sælir. Það er yngur eitthvað lazy. Er búið að svara Gummi Gabb 2003 eða? Það er hægt að horfa á þetta á Twitch. Hérna sko. Já, það er búið að chatta þetta. Takk fyrir. Sko við 3 erum Ég verði að segja ykkur frá einu skemmtilegu sem ég lendi helgina. Ok, krakkar, fólk sem eru að horfa allir frá... Krakkar, ein pælingina. Bara komið með spurningar og við svörum eftir bestu getu. Talaði minna. Halló, peysunar. Mér fannst... Peysunar er að koma. Ætlaðu að tala um þessa hérna peysur? Tvö trapp hérna, ég ætla að trappa. Strákar, hætti að træja þetta. En fyrst að þú ert með þessa aðdáðunarsíðu Flóna og Birni, er gaman að segja fyrir því ég hef séð hann Flóna á hérna 100 einum Reykjavík útvarpinu. Já, það sagði mér það. Virkilega fersku gæði, sko. Nei, þú veist, ég veit bara að Kjartan er mikill aðdáðandi henni. Hvernig veistu það? Ég er bara eitthvað að segja... Ég er með hann á 2 minisendingum. Herra, það er eitthvað að kasta snjókölli minna. Ok, ég er að droppa hann okkur.
Sko, Pétur Jóhann er búinn að fara í podcast hjá ónefndum aðala. 100 like og Ingi Krúnrækir sig, já maður, feitt, smash that like button, sko. Það er bara kortir að gera sjálfsvæðar. Já, Gunnar fattar ekki Ingi að missa árið, sko. Vá, hvað var það sætur á mig í það. Gaur, ég var alltaf þessi Inga skarlutan, sko. Hæ, Auðun Steindorsson. Var þetta Gunnar frændan Siltisar sem að datt til ykkur botnum og spilaði með Pétri? Já. Er ég frændi Siltisar? Nei, þú Gunnar. Er eitthvað með minnishield? Blessaður eins og Gaur, ég meit minni. Nei. Já, ég með 2 sko. Gaur, má ég spila með ykkur, eða? Gaur, má ég spila með? Stefán, má ég spila með? Má ég please spila með? Má ég please? Stefán, má ég spila með? Gaur, má ég please spila með? Stefán, má ég spila með? Stefán, má ég spila með? Má ég spila með? Má ég spila með? Oh my god! Nei, fólki sem alltaf Má ég spila með? Má ég spila? Please, gaur, má ég spila? Please spila. Gaur. Gaur, má ég spila? Í meira spurningu, ein spurning. Hann er að lesa chati. Má ég spila með? Má ég spila? Já, má spila. Please, spila. Hvað er með hennar míní? Ok, þú spila með mér. Ok, hvað er með míní? Hvað er hingað þá? Já. Hvað er þetta? Ég hérna. Ok, Já, tilbúin. nei, ég er með míní, sko. Vá. Ég sem þérna. Búkallaði með míní fyrir kællin. Stefán, má ég spila? Má ég spila? Kjartan, má ég spila með þér, eða? Bergur Óli, sá sem dissar þetta vídeo, ég drep hann. Má ég fá skarinn, eða hvað? Hvað er að gerast? Come on, drullum okkur svona. Má ég koma? Come on. Ingi drullar á. Flóið. Nei, reyndir ekki. Kjartan, eru við bara einir eða eru þeir hérna? Nei, Búkalla. Hvað sér ég? Við erum einir á báti Búkalla. Nei, gaur, Á ég að fljúa? Taka riftana eða niður. Jú, hvað er riftin? Það er alltaf riftar. Já, þarna lengst niður Þú hérna. færði út á. Ég ætla að taka það, sko. Ok, en hérna, Búkalla, má ég spila? Já. Ha? Búkalla, má ég spila? Nei. Má ég please spila með? Búkalla, má ég spila með ykkur? Má ég spila næst? Má ég please spila? Lærði það þér, kannski? Ég skal subscribe ef við má spila. Gaur, ég horfi á þig alla 50 dagar, sko. Ársæk, má ég spila? Dónita einu sinni. Ingi, ég er ekki fyrir Ravaði, sko. Ravaða? Ársæl var að spyrja, má ég spila? Já, gaur, Ársæl. Þú mátt ekki spila, sko. Shit, gaur, Stefán, sko. Ég er að skjóta hann. Og Geoff og Jóhann vill taka skrimleik og taka win. Það hljómar svo fristandi, sko. Hvað sætum þetta þegar þú var? Nei, hvað er það að gera þetta einhver? Ég draf okkur næst, hérna takk þér. 4. seti. 4. Getur einhver í væða mig, eða? Stráð, getur þér í væða mig? Þú ert svo toxic, sko. Kjartan! Kjartan! Já, rífaðu mig. Þú ert svo fucking toxic, man. Á ég að revive það? Já, please. Ég er með medkit líka. Búkalla, förum í sónið. Gleymum þessum viðvenningum. Ég hefði ekkert á móti að taka Já, ég er með rift to go. Hvað er klukkan? Ertu með rift to go? Já. Hvað hefur ekki móti? Það sagði Ég hefði ekkert á móti Kjartan, revive mig! Taka skrimleik með OGVF. Æ, fucking piece of shit. Það þarf að beila þig. Ég deyði þetta saman. Ingi er að raid, skvittaði nú. Hún er þessi kjaftaði ekki. Nei, hann rage skvittaði. Hann rage skvittaði. Ingi, við erum að fara að taka skrimleik með OGVF Tomper. Hann var að gefa þér taste of your own medicine. Við sjáum hérna að Ingi var að kvitta Fortnite. Kjartan, ég vonu að lifa af, út minn maður. Hann er búinn að selja tölvuna. Já, engin út af þú. En hvað með Gunnar? Gunnar ætlaði að taka þetta. Ingi er að rage skvitta. Virkar mæki núna? Já, hann er ekki tengd við tölvuna. Jú. Nei, tengd við hína tölvuna. Já. Kjartan, ekki degja. Er það giveaway? Nei, ekki selja. Gefa tölvuna? Startaði Fortnite og spilaði, strákur. Ég ætla að taka smá ping-pong. Já, ok.
Skiljum eftir hérna. Með þessu lið. Með mini-bullets. Já, maður. Nice. Þú færð það. Ég er með 9 minigunna, sko. Án í helli. Gjörðu svo vel, ég var að droppa hér. 9 minigunna? Nei, það varst uppdættu minigunna. Herra, það er eitthvað að skjóta hérna? Nöri. Já, northeast. Fyrir zónu, sko. Já, true. Hvað er búið að breyta við hana? Hún er meira svona... Skítur hraðar og meira accurate og eitthvað dæmi, sko. Hún er bara en OP núna, sko, með að svona fucking góð bara að segja. Hún er orðin nöri, sko. Gaman þegar það er svona komið líf í nýja byssur. Stefán, heldur bara 13 aftur. Já, þessu er gæðan hana... 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6... Nei, heldur upp á 13 aftur að bara. Gauður að skarið það fyrir wood. Nei, brick. Ég er góð, sko. Yes, Ég er með rifter, sko. Býta þess. Kjartan, nærðu það? Nei, það er samt lama þetta beint fyrir frammi. Nærðu Kjartan? Það er ég að fyrir inn í zónu eða revive. Nei. Ég er fyrir inn í zónu eða revive. Nei, ok, wow. Nei, skipta helfinn frammi. Ungi. Gauður, hvað er hérna? Býta. Það er eitthvað bildur. 36. Anna 36. Hei, annar gaur hérna. Gauður að gæða rampa hérna á mig, sko. Hitt hann fyrir 36. Hann er low. Já, gauður, þú. Halda áfram að drita. Það er minningarna, sko. Ég er ekki gæðar third party hérna. Hvert voru hann? Sástu ekki? Það er nokka einn. Það er eitthvað party hérna. Oh my god. Herra, revive hann. Herra eru fucking margir, sko. Það er zone eftir 30 sek. Það er nokka annan. Gauður, what the fuck, hann no-scopaði með sniper. What a faggot. Það er family friendly samt ekki. Ég hef aldrei sett með það. Í þennan trapphauðs myndaður. Vá. Við gett Stefán. Já, fáum einhvern random manneskinn í þriða. Já. Er skrítið að ég sé mig sjálf mig fram úr símanum. Herru, eftir 30 mínútur talaðu Tomper. Næsti leikur. Þar. Ég skil ekki. Og gefa af Tomper. Sælir. Hvað segir kjærlinn? Býta aðeins. Sorry, býta. Herru, ég sé eftir smá, býta aðeins. Sorry. Svona. Hvað er málað? Þetta er kikillinn. Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Tómas. Ég heyri ekki þér, Tómas. What the f... Heyrðu mig núna? Já, what the fuck, man. Ég kom með 12 frendur, veist, það er farl.
Ætla þessi ekki, varst þú í chatinu, Vimtó? Þetta er Jói. Sæli Jói. Það er, wow, hvað gerist? Sælir? Úps. What the fuck? Patti? Jésús. Ok. Sælir? Kjart Patti er brjálaður. Hann segir verið dickhead. Fyrir að kikk... Ætla að taka bara venjulegan leik þangað til? Já, við ætlum bara að vinna. Ok. Ertu búinn að mjúta mig á hérna með það? Mjútaði einn bara í game. Nei, ég mjútaði þið bara skilur in-game skilur. Ok, hvað er svona ideal endingarstæður til að sækja skrim döf hérna? Með fáralega marga bara nánast hvað sem er á mappinu. Bara svona eitthvað sem er svona... Ekki hot drop skilur? Já, ekki hot drop akkurat. Eitthvað ekki hot drop, eitthvað svona cold drop. Já. Komið með cold drop. Er þetta skrimleikur? Já. Nei, við ætlum þetta er ekki skrimleikur. Við ætlum bara að spila þetta eins og við séum að... Skrimleikur eftir 20 mínútur. Komið snobbi bara. Ég heit Ingi Pulsa. Ingi Pulsa. Það er byggt á Patta pulsu, sko. Ekki allir við það. Ég heiti Patti Pulsa. Ég heiti Ingi Pulsa. Er ykkur með okkur í það? Nei, það er Held ekki. Ég þarf þess að derhug, sko. Árum mitt er fucked. Ég er að koma með ógeð á hana ár eftir ár. Chug og Silent Sniper. Svakalegt, sko. Láttu í friði. Ef að 10 manns biður það í chatinu. Á ég að drakka chuggin eða eru þið með eitthvað juicy fyrir mig? Pappa chugg. Það var ekki eitt kistfann í ósköpunum. Tómas, ég hlakka til að sjá þig spila í þessu móti. Já. Ég með minion dekkinum. Ég er ekki með neitt til, sko. Ertu að tala með þennan? Ég heiti Stefán Atli, ég heiti ekki... Ég vaknaði sko 6:30 í morgun, ég er fucking þreyttur, sko. Ég er sko með hunting rifle og suppressed sniper. Viltu suppressed sniper, meistari? Bara annarkvort, sko. Óreglsviði verður... Óreglsviði og rigg. Æskold verða kynnar. Það er rétt nærbútt. Nei, ég er... Þetta er síðastu minn, sko. Ég er svo fucking þreyttur, sko. Ég er með... Sildan það. Já. Það fá engin orð lýst í hvað ég er þreyttur núna, sko. Það er svoleiðis. Já, Pétur er svo fucking þreytandi gaur, sko.
Varstu að horfa á hann þegar hann var að spila með okkur? Er ég? Já. Hvað? Þegar Pétur var að spila með okkur? Já, ég tjekka hvað ég. Maður er svo þreyttur, hann er svo... Mikill orkubalti. Búinn á út á hlátri? Já, það er rétt orðið kannski. Ég elska þessa snjó... Já, ok, Pétur. Ég þarf að halda á þessu akkurat, já. Elska þessa snjókalla, sko. Hvað gerist ef það er fall damage? Ok, ég fæ ekkert fall damage. What's up, Insiful? What's up, Insiful? Spólaðu tilbaka í streamna, getur þú séð. Herri, ég ætla að fara hérna meginn, inn í sónu, bara hingað. Það er hryllilegt, sjá það. Getum nú svo sem líka tekið þetta fucking... Hvað, ég veit ekki svona hvað maður held að... Bíl eða rift eða eitthvað. Nei, þessi fucking... Æ, fuck maður. Star on Navy. Já, Viking. Ég er svona ykkur hálf... Nei! Það var ekki Íslendingur? Ha? Ertu með að push to talk Tommy, eða? Já. Tommy, fólk vil heyri þér, sko. Fólk vil heyra það, Tommy. Íslendingur þarna. Tommy, er það baktala mig? Ég með núna. Tommy, er það fucking baktala mig? Já, ég er baktala ekki í drall, sko. Nei, bara því við erum á Discord og ég er með push to talk in-game. Hlakka til að lýsa þér á rigg. Fær maður fall damage? Veistu hvernig þetta verður, munum við streama þetta sjálfur eða bara á... Þetta verður á rafíþróttasambandi sem verður að streama þetta. Svona svipað, þú veist að horfa á CSGO mótið. Já. Við gáðum þér hann huge shoutout. Það er ekki spectator móti í Fortnite. Nei, basically, þá er hann að taka bara inn 4 tölvur, Óli, skilur við. Skamina, í gegnum eina tölvu. Já, af einni tölvu. Okkar skjám. Já. Þú veist veistlega það, maður. Já. Það er að spila með stillingana fyrir móti, sko. Shit, hvað er óþægilegt. Er eitthvað sérstök stilling? Komið í sónu, sko? Tommy er náttúrulega að spila með stretch, skilju. Hann getur ekki að spila með stretch. Það þarf að vera í venjulegu resolutioni í geggjum gæðum og eitthvað. Fyrir útlitið á streaminni. Það makes sense. Gaur. Hetjan er svo gott lag, sko. Einar, þú búinn að kjósa upp López Lársins? Hvernig gerir maður? Ég kenni ekki ekki. Að kjósa upp López Lársins? Og ítur linkin og kýst lagið? Íta linkin, það stendur bara. Bara kjósa? Þú veist, hvaða flokkar ég geti ekki. Þetta er bara lagið, skilur við? Bara íta það. Já, ég var að segja að það eru Íslendingar með ykkur í leik. Já, huge, þetta er eiginlega streamsnabberar. Streamsnabbers. Svona no joke. Það er ekki streamsnabber af því að ég er alveg 100% vissum í þessi gauðs ekki streamsnabbaði þegar hann er 26 ára gammal, sko. Þú veist ekki í hverju ég lent, sko. Ég lenti því að það var gæi sem að streamsnabbaði mig. Svo var ég að calla hann út fyrir það og hann vann leikinn þannig að nafnið hans kom á skjáinn. Var hann með streaming mode á, eða? Ég var með streaming mode á, en þegar ég vann leikinn kom nafnið hans á skjáinn og það kom bara símanúmer á skjáinn. Ha? Það kom bara call this number. Herru, ég hringdi þetta númer í beinni, þú getur séð þetta alls saman í beinni útsendingu. Ég hringdi þetta númer í beinni og hann eitthvað, þykjast ekki, við erum búin að horfa á streami eitthvað sæll, þú veist að drepa mig, hann eitthvað, já, ég ger þetta bara ef að ég drepa ykkur að gæja og það reyts alltaf og ringi í mig og segja ég hata það. Ég bara, what, emmitt, eins og það er ekki verið að reyna að streamsnabba mig. Flottir. Þetta var bara... Það eru flugvélar í gangi. Þetta var skemmtilegt. Blessaði við Elias. Hvað segi kjellið? Gaur, hetjan er svo trublað lag, sko. Þetta er bara, ég veit ekki eins og hvað er að gera, þetta er svo gott lag, sko. Það eru inni, við erum mættir að byggja því. Ok, og Tomper fór að carry. Hann hérna... Ég er bara eftir að vera snæða. Hoppa upp á flugvélina, maður. Já. Þú runna ekki aftur. Eru þið í flugvél, þrjóðar? Já, við erum hérna. Hliðina...
Þú sérð ekki neitt með þessu breytuna. Hétin feskur. Herru, bombum okkur hérna upp á þessu hæð hérna, Expedition Zone. Hi, Jake Ronaldo. Hvað ert þú að glitsa þarna? Þú flýgur bara, hvað er að gerast? Já, ok. Já. Þú ert ekki á flugvélinni hjá mér, sko. Er ég? Nei. Ok, fuck, hvað er heitt hérna inni maður? Þetta er fárlegt dæmi, sko. What? Ég er með Big Shield fyrir Sjómli, ég er með Big Shield fyrir, tekta hann. Herri, ég sé bild hérna hjá hamburgerriftunum, en það er gamalt. Þetta er búið að vera svo legendary stream, svo góða gestir. Er ég með 2 launchpad, vill ég ekki reyna? Ég er með 1 launchpad líka. Kjartan, hvað fannst þér skemmtilega sem að Pétur var að gera hjá okkur? Kötturinn. Classic. Nei, þegar maður spila. Ég er að fucking lemma flugvélina maður. Þú hefði viljað spila með honum. Já. Það er ekkert að frétta í Pleasant. Kannski eitthvað að frétta í Leysi eða mótelinu. Verður búin að checka á mótelinu eða? Það er eitthvað bild saman. Ekkert að frétta í mótelinu. Legendary stream, já gauður. Takk fyrir það. Thank you. Mér er svo heitt sko, það er fárlegt. Eru þið í flugvélstrákar? Já, við erum bara að kíkja hvort sigur inn í kring, sko. Vil ég hoppa með það? Það er ekki með smá... Ég er góður eins og er, en ég er að skáta, ég sé ekki neitt. Þú ert ekki runna og sérð ekki neitt ef þú ert í runna, sko. Ég sé allt. Ég sé allt. Neitt í runna, sko. I see everything, ég er að koma. Þetta er svona eins og þegar þú settir að það graskerri í Minecraft og það var allt svart. Þetta er þannig hluti, sko. Það er tilgangslaust, þú sérð ekki neitt. Gauður, þetta er geggjað dæmi, það sér mig enginn. Þú ert legendary. Á landsýni sáflug. Það er líka legendary. Snjókallin er skárri að þú tekur alltaf ekki damage fyrsta sköldu sem eitthvað skýtur í. Já, þarna! Gæja það fínu neyri. Ég ætla að snæpa á. Get fram, maður! Á ég að brjóta þetta bild niður eða? Kjartan, það er gauður fyrir aftan þig. Já, ég veit það vel, sko. Get fucking trapped, kid. Jú, ertu með eitthvað skjöld, eða? Ha, já, með nógins. Það er annar leiðan að lenda hjá okkur. Það er allir að koma yngar sko, það eru 3 lið á leiðinni. Mér langar að launsa mig í burtu sko. Ég er með launchpad. Ó nei. Gauð, hvað er í... Gauð, það eru svona 3 lið hérna sko. Það eru 4 lið hérna sko. Ég er að koma til þín stað. Já, þú ert bara í trénu, nefnir mæn. Oh my god. Hvað í fokkanum gerðist þarna? Það var restina svörðunum. Stefán, það eru 3 gauðar að bild fyrir. Já, ég sé það. Hitt 1 fyrir 100. Já, vel gert. Nokka einum, nokka 2. Bara 1. Ég sé það. Á ég dritt á hann. Hanna. Það eru fleiri líka. What? Hvernig skautar mig? Skautar mig í gegnum veggi minn, eða? Þetta er svo pyrrandi þetta gerist sko. Jésús Kristi. Rafdag. Boxaði bara inni. Fýtti eftir hann. Sorry maður. Þú
sverða þessi gaur skaut mig í gegnum veggi minn, sko. Tökum einn yfirbót, það er ykkur. Vá! Ég var að fá carbon og gold. Ég er að fara að setja þetta öll vopni mín, sko. Þú með hana, hvað heitir þetta aftur? Metallic, blue metallic. Nei, held ekki. Zombie challenge. Já, okkur, ég er að fara að sækja það. Ég er að tjekka, ég þarf að klára 6 zombie challenge til að ná því. Okkur, þetta er lútað, þetta er bíla lúk, sko. Sjá þetta. Þetta er svakalegt, sko. Sjá þetta. Já, ready up. Hvar er Hjördís? Ég heiti Stefán Atli, ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019 og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is, frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgin! Þið ræðu hver droppum. Flamingo. Ég segi við droppum bara eitthvað save og þægilegir í save. Þetta er bara í Wailing Woods og tökum bara stilla ykkur þetta hús, eitt ykkur þetta hennar hús, eitt ykkur þetta hennar hús. Svo lendi þessu húsi. En ég skal taka miðina. Wailing, já, til að... að... Lendu í þessu húsi sem ég merkti. Þessu? Ljóskuli, já. Sjáumst helgina. Portalið með hérna, það er alltaf saves. Byrju, Fortnite mode. Já. Reverse. Hvernig ertu að fíla blokkina, Tommy? Ég er ekki hún er búin að breyta svo ofta, ég fer alltaf bara svona einu sinni í hana og svo pæli ekki í henni. Sagði Fortnite mode eða Fortnite Dote? Þangað er að kemur eitthvað svona permanent staður þarna og er þetta ekkert spes, sko. Fólk er almennt ekki að fíla þetta. Ég hata gámasvæði, það er eitthvað sem ég hata í gámasvæði. Þetta með þægilegu staðir á kant á hans, þannig að þú með pallettir og með Já, ég fíla. Herru, það er leið að lenda með okkur. Já, ég sé það. Það er bara Nei, þeir eru að fara í Lonely. Nei, þeir eru að droppa í Wailing. Það er ykkur með okkur. Hvað er þetta SPVAF? SPG, hvað segir það? Það er bara eitthvað klan sem við bjóð til. Stendur þetta fyrir eitthvað sérstætt eða? Já, bara eitthvað grill sko, ég vil helst ekki segja hérna. Það er bara eitthvað... það er Dono. Ert þú líka að stríma? Ha? Ert þú líka að stríma? Varst það að fá donation? Já, það segir þetta að vera Dónanur. Já, ok. Það er Dónanur. Ég elska hennar torrett. Neglinum torrett niður. Er OGF eitthvað að spila með SPG eða hvað er að gerast? Allir að spila með öllum bara? Já, einhverjum hundum sko. Ég meina, það eru bara fáir sem eru að spila að einhverju viti í skrimmum á Íslandi. Það spila bara allir saman sem eru online. Það góðir á Íslandi sko. True. Og hvernig fannstu hann, gaur? Bara sameiginlegu vinahópur, eða? Við kynntumst bara já, sameiginlegu vinn bara, já. Gaur, ég er svo þreyttur, sko, ég get ekki meir, sko. Jú. Ég er að leka niður, sko, ég er bara... Klárum þetta bara með vinni, það er að segja að við fáum eitthvað betra... Herri, ég ætla að droppa boomboxi hérna. Ég er til í mini, sko. Tómið er búinn að þamba hann. Droppa öðru hérna boomboxi hérna, skemma þetta drasl. Herri, ég ætla að rölda aðeins lengra hérna og taka... fá vonandi eitthvað betra lúks. Blessaði Magnús, Torri.
Ég held ég heyri ykkur óvinnum, en ég er samt ekki alveg viss. Já, ég heyri ekki. Hver á? Já, ég held ég sé þarna, það er svona grásið. Það er riftist þarna. Riftið? Það er ekki að byggja hana. Já, þeir eru að byggja hana. Blessaði Magnús, gott að segja það aftur. Meistarana. Herru, ef við ekki henda okkur bara í Tomeru Temple, eða? Hvað er við? Það var hræðilegt hvað komið margir gæðir á okkur á hann, sko. Kemur þið smá? Það voru allir gæðinir á okkur á hann, það var hræðilegt. Já. Það var líka hægt að gera, sko. Ég ætla að lenda á þessum tómatu og ég ætla að brjóta hann. Ekki ef það er hellingar með. Ok, ég fæ svona 120 mats. Ok, ég man þegar ég var alltaf tactical maður, nú er ég bara pumpum maður, sko. Finnst þið ekki serverinn svona skrýðið? Netið er búið að vera fucked hjá okkur. Það var líka á mér, sko. Ég held að þetta sé Vodafone eitthvað fokkast, sko. Ég held að það sé internetið. Ég held að það sé veðrið. Ég veit ekki hvað veðstefn eru ykkur, að ég er bara búinn að vera að byggja tengingu alla vikuna. Sko, Ingi og Gunnur eru bara syngjandi hérna, sko. Herru, það er chatið hérna, SPG munu taka titilinn af og gefa sem besta Fortnite liði landsins. Það er bara fakt. Það er mest að tjóka við hér. Við hefðum tekið það, hefði hérna... Já, Eitt gæði sem var heima á Akureyri, hann komst ekki á þetta mót. Netið hans Aron sér ruggli. Yes sir, ég er hér. Sjátt átt á Citro, man. Hvað viltu, Kjartan? Var að droppa drastluna. Á ég að taka þetta drast? Já. Twix munu vinna, já, fólk gera... Mér finnst það alveg fárlegt, þú veist. Hver myndi þið segja að vera stærstu Fortnite streamerar landsins? Þið og engin annars. Það er magnað, mér finnst það svolítið óraunverulegt, sko. Mér finnst það eiginlega bara surreal, sko, mér finnst það ekki... Hvað er til mín? Með shieldan það? Ertu með shield fyrir mig, minni eða Beggi? Minni. Já, það er ekkert margir að gera þetta, ég ætla að kíkja aðeins í húsið svo kemur. Það er bara... Það eru svo fáir sem er að annarkvort það góðir að þeir sé að fá fullt af viewers eða með eitthvað svona eins og þið í gangi. Býttu, ert það að segja þessu lélegir eða ert það að segja þessu entertaining? Nei, ég er bara að segja fólk sem er annarkvort entertaining eða mjög góðir í leiknum. Það eru voða fáir þannig sem hafa þann tíma til þess að vera að streama að einhverju vitið. Nei, ég skilji sko, við hérna Glazerbox er frekar góður í leiknum og hann er líka entertaining, þannig að hann er einn af svona fáir sem að ég heyri flugvél sem að... Ég? Já, Jói Steinar, það er ógeðslega fárlega áhugaður punktur. Þeir eru að segja Jói Steinar sé stærsti Fortnite streamer landsins. Já, ég. Það er við. Já, ertu að streama? Núna? Nei, ég var að streama í dag svona. Og hvað ertu að averagea í views? Í viewerum? Og engan annan. Já. Ég hef farið upp í 26, kallið minn. Já, það er geggjað. Ég man þegar við vorum að byrja, það var þetta alveg flöktið þetta, það var alltaf svona meðaltali 1000 á hvert stream. Má ég fá mini hér? Kjartan, þegið. Kjartan, þegið. Það eru 2 mini. Takk. Sorry, ég var með vatn minni og að segja. Ok. Herru, hvert er förinni heitið? Boys, guys, boys and girls. Bara kampa. Sko, ég myndi kalla... Því ég elska á sér trúður. Ég myndi kalla Jói Steinar ef nafnið þitt á skjánum var Jói Steinar. En ég er ógeðslega lélegur með nöfn þegar fólk heitir eitthvað annað en það sem það heitir, sko. Það sem er, sko. Mayan. Herru, vil ég fara á gámasvæði eða retail? Ég er samt alveg með flugvél hérna, sko. Ég er bara ekki að sækja hana. Já, ég til það.
Jít. Megan, fuck hvað ég þreyttur, þetta hryllilegt sko. Það gæti verið allir nótt, en come on, ég búinn að þér. Bara að taka 15 minna powernap á streaminu, sko. Jói er rosalega upplöðu player, spila með skemmtilegum og góðum leikmenn og hætti að nefna Confew. Er það þú sjálfur eða? Það er Hákon í chatinu. Já, Hákon er í chatinu. Hann er að tala sjálfan sig. Hann er í SPG, Hákon. Herru, flugvélin er komin, ég kem. Upplöðu player. Ég kem, let's go. Kjartan er að koma. Nei, fyrir ég er það. Ég er farin. Sorry. Vá. Þarna var ég að... Hver er hann beint undir okkur? Ég ætla að drepa hann. Hvar eru þau? Hann beint fyrir neðan okkur bara. 3. Ég hef það að skjóta hann úr flugvélinni. Hitt hann fyrir 50. Og einn er leysir að þér sko. Hitt hann fyrir 60. Hann er líka leysir að þér. Bót. Þannig. Hann hitti mig. Getið þið klárað og komið til mín? Með hann að ta með það. Ansans. Já. Þetta eru bottar. Þetta eru 2 lið, sko. Það er önnur flugvél að koma fljúgandi. Það er lið nummer 3 var að koma. Kjartan nærðið mér. Veist, oh my god, ég nefnir sig ekki. Það er lið nummer 5 með mætt, sko. Það eru 2 liðina í Dippa. Þetta er dippa. Ég dippa. Ég er alveg til í það, sko. Þið náðu mér ekki, sko. Er eitthvað með lunchpad eða eitthvað? 305 vins í BC, það er svakalegt. Nærðu mig Tommi það? Nei, ég er að klára mig. Nei, ekki sjans að ná er út af sóninu líka. Ok, hvern eigum að spekka? Tommi, hvað ertu þér það? Við erum Íslandsmeistarann, svo erum við Kjartan. Ég var til að taka hana Vim. Ég er, þú veist... Fucking T90, fucking streyðjarinn. Jesús! Maður fyrir rip in the chat. Þarna sjáum við Kjartan klára þetta einstaklega vel. Byggi píramída og klárar hérna. Ef ég hefði verið með pumpa það... Þú er búinn að kjósa upp til hópa þessum lagslunnis. Það fara það? Ég er farin. Tómas Hjeldi, hvað er í fokkanum ert þú? Ég er bara að dippa því, sko, það er ekki sérst að ég er Þú lætur okkur ekki vita á að það er að dippa. Ef við rúla saman í tóta mótinu eða? Ég sé bara í Suðurlandsbraut. Ja. Hvað er bara hafnir, sko? Hvað vantaði far mikið? Vantaði far? Alveg sama sko. Ég ætla bara að vakna, þú veist, 6:30, fara bara, þú veist, ég nenni ekki umferðinni sko, þannig að ég ætla bara að vakna snemma og, já. Þú er komið hingað þó eða? Nei, það er, Það er bara að mæta í fylgjum kl. 6:30. Það er alltaf kaffi, þú veist, þarna, tjekk hvernig það opnar, bara hanga bara. Já, sjáum það. Heyrðu þetta. Já, mér líka. Hérna heyrðu þið mig og Inga ræða saman að við séum að fara í útvarpsviðtal saman á morgun og ég vildi þess að ekki fara að samferða honum eins og þið heyrðu. Þannig að ég vil heyra hvað chatinu finnst það. Chat. Ó Gunnar, þú ert hérna ennþá en Ingi farinn, yes. Langar að spila það? Já. Þreyttur? Viltu ekki spila eitt leik? Nei, bara þessu. Nei, ég er svo fucking þreytt. Það voru 40 lifandi þegar við vorum með þessu fæti og nú er það 12. Já. Það opnar. Fuck, það opnar kl. 8. Hvað er þetta? Þetta er vatn maður.
Ég veit ekki hvað það tala en það er skottur á bílnum mínum eitthvað juicy stuff. Skóhar? Nei, við hefum ekki skóhar. Hvaða mótil eru þið, Stefán? Ég? Æ, Komper og SPG. Ég elska þetta spray. Þetta er limited edition, sko. Nei, það er að zooma svona inn í takt í tónlistina og horfa á lamar. Svona, búm, búm, zoom inn og út. Hanna, já, Hanna. Þú ert að ná þessu. Þetta er geggja. Kallar. Flottur, ég ætla að vera að prófa það. Þetta er einu sem Hvernig fer maður þetta? Eða fjart maður? Þetta er Gamescom 2018, þú ert að fá eitthvað kóða fyrir. Ég ætla að horfa á þetta. Ég er svo mikið að spóla tilbaka og gera reaction á streamið, sko. Gunnar reactar. Þetta er geggjart. Þetta er svakalegt. Pétur Jóhann spila Fortnite? Jú. Það er ykkur með mig. Fólk og fyrirnindi, ég er dauður, sko. Það er að fara að sofa núna, sko. Það eru örugglega 2 skot eftir. Nei. Ég er mega Stefán, sopnaði bara meðan hann er að klóra þetta. Já, með lausa sko Fortnite. Ég er að pælja nú líka. Fara? Koma svo, Tommy. Nei, ég var til að gera reaction af þér reacta við 2020. Ha? Já, bara í beinni. Reacting to 2020. Já, Tommy að slátra. Sjá þessu slátra á Íslandsmeistarana. Heldur þú ekki að keppt á móti þessu meistara? Ég? Sjá þetta, það er bara nokkuð að vinna að hægri fyrir þetta. Já, sjá þetta. Nei. Þetta er svakalegt. Já, geggjær. Herru, kíktu bara á Rick.is. Hann er samt alltaf betri, sko. Hann er sjúllaður, sko. En ég er ekki að segja ég geti Þetta Jæt. Hvað segir krakkarnir segir? Byrja kláðan 9-10 morgun, 10 morgun. Tommy, 1-4. Ég heiti Stefán. Vá. 1-1, Tommy, 1-1. 1-1, þetta er svakalegt. Guð, hvað ætlaði að gera á hann fyrir win? Þetta er loot hell. Nei, ég er enga trú á honum, sko. Eitthvað verið lítið. Guð, mætt á staðinn og hitti þennan meistara, fóði myndaði með þessum kongi. Hendi launchpad eða eitthvað. Gabb, gummi gabb. Hvað heitir hann? Þetta er Tómas. Hann hatar Tómas hatar ég veit ekki sem hvað þessi kallar heitur. Törrödd maður. Ég er svo særið þessu. Þannig svo að það er með Tourette, þá ertu þessum alltaf með eitthvað kæki. Nei, ég er bara að segja þetta hljómar eins. Það er rétt sem ég kært hann. Hvað segir þú? Tourette hljómar eins og þannig að þú ert með Tourette, þá ertu með svona kæki. Já. Tomber, þú ert bot. Ég ekki aðeins samlega, sko. Segir Twitch Tolo TV, by the way. Jú. Hvað gerir Tómas? Hann er inn í húsinu hann. Þetta er spennandi. Neldu bara Rocket saman. Seinast er eitthvað noob, sko. Hvað fyrir? Ég var alltaf að sjá hann, þú veist, trappan eða eitthvað. Þú ert drullu öflugur í töluleikingunar. Og hérna sjáðu Íslandsmeistarinn byggja á fullu, hann er einn á móti einhverjum
Tómas eða OGF Tomper eins og hann kalla sig í trúðaskinninu, hann búinn að byggja sér one by one, chatti segja hann þessi bot, hann með Sony með sér, það eru 5 sekundur í að storminn hreyfist, hann ekki ennþá búinn að finna andstæðinginn sinn, hann með mikið gott loot, hann með rocket launcher, hann með shotgun, hann með minigun, hann með AR, hann með nóga skotum, hann með full mats næstu í allstar og chatti að segja hann þessi bot. Og ef þið mætið á rafíþróttaleika Ísland, hann sér óvinnin, hann að byggja þetta 1v1, Tómas með hægrandið, þetta gæti orðið eitthvað, ef hann væri að drita rocketum á hann hægri vinstri, hann að leika sér að anstæðingum. Hvað gerist? Hann drita rocket, hann tekst að færa sig að mistur ekki neitt, hann að fela sig á baki vegginn óvinnurinn, halló segir Ice Cold, þetta eitthvað fan account. Viljið fá Tómas til að leika sig með hann eða á hann að taka safe win. Kamil segir hann sé bot, hann kastar hamburgaranum í hann. Ég kann ekki að lýsa svona og hann að hlaupa. Það loot drop að lenda þarna. Hann fara að taka win? Þetta síðasta skotið. Aron segir hann að leika sig með hann. Hann með hann í vasanum. Þetta gæti orðið erfitt fyrir Tómas með minigunni. Þetta svaka eftir að búa overpowera minigunni. Hann tilbúinn með minigunni, 999 skot, hann heldur áfram að drita, færir sig yfir í píramídan, hann skotið niður, að vera hann að skjóta niður, það gengur ekkert. Hann byggir alveg gífulega góðan struktur hérna, Þorgils Máni við 2 öruggan síður en Þorgils var einmitt duglegur að stríða Pétur Jóhanni hérna rétt á hann. Hann með minigunni, að byggja sér rosalega góðan grundvöll, hann með loot drop hérna, hann með 150 heilsu. Spurning hvort óvinnurinn sem búinn að missa ykkur að helsu. Hann klára materialið fast. Víður vill að hann leiki sér og Aron líka. Hvað hann að reyna að gera? Hann að fela sig? Hann heyrir í óvinnunum. Hann droppar niður. Heyrir í óvinnunum. Byggir örugglega, hann beint fyrir neðan. Hann hlæra á honum. Tekur rocket launcherinn, skýtur hann missir 116. Þetta getur verið öruggur sigur. Missir 33. Hann með shotgun. Hann með yfirhöndina. Þetta verður auðveldur leikur fyrir OGF Tomper. Hann að fara að enda þetta með 4 kill í lögðsölunni. Það mikið rétt hjá Þorgils Mána. Og deyr hann í storminum. Hvað gerir hann? Tomperinn lét hann deyja í storminum. 3 kill á Tomper. Glæsilegu sigur hérna í beinni útsendingu lögðsölunni. Ég heiti Stefán Atli, með mér Gunnar Gunnarsson og ég var til að taka einni viðbót og ég var til að vinna eða taka annan sigur eða öruggan sigur. Já. Ég var til að taka smá hérna reaksjón. Gunnar ætlar að rétta bara öllítið. Hvað reaktinn? Þú rétta hérna við þetta. Nei, ég off. Bara smá. Nei, ég off. Þessi gauð var næstu í að guður og Pétur Jóhann þessi senusti. Ég að fara. Bara 2 mínútur. Reglunar eru einfaldar. Ef þú vilt ekki svara, þá drekkur þú. Ef þú vilt svara, þá kemur þú með skemmtilega sögur fyrir okkur öll hinn. Þannig að ég vona að það er gaman þessu. Ok, ætla að henda ykkur þetta? Málega, við erum með Fólk getur alveg hort á þetta, vilja ekki frekar horfa á Fortnite? Sem að sem sagt best að fá. Þetta er besti drikkurinn. Hann að stjórna þessu þætti. Ég að stjórna, hegið þú. Ég að stjórna þessu þætti, ekki þú. Hegið þið. Herðu, skáðu. Þetta er þú? Já. Þetta er hræðilegt hárið sko. Já, þetta er hræðilegt. Ég var í aðtunni til á hann og bæðin að horfa á mig. Ég ætla að kveðja. Ó já. Yes. Kili, Lugi, Abiyar. Peace out. Takk ég annan döp. Yes sir. Og fæ smá massage. Horfa þetta leik, ég er með fára. Ó já, sko þú ert svo góður að nutta sko. Aðeins meira. Á já. Ó þetta er geggjað maður. Ó þetta er geggjað, þið er alltaf góður í sig. Það er þetta að láta þig döppa eitthvað klám. Stefán minn, hvernig viltu steikinn hennar grillaðar? Ó já, sjáum hvernig. Nei. Er einn eftir það? Þú veit úr mitt erkjum. Þið ráðu hverju löndum, eitthvað örugt dropp. Hvað þýðir SPG?
Getur þú skrifað hérna á serverinu? Ná hvað server? Ég er bara okki hafsinu. Æ, ég hringdi við eftir, ég fer í black screen og eitthvað út af startsynni. Æ, ég fer úrleikni. Hvað að droppa? Lucky. Já, ófag. Það er þetta pluss. Ég er til Lucky. Það farlega Lucky dæmis. Smá svíf á þig. Þú múið að fara eitthvað annað, sko. Getum ekki bara farið í... Nei, tökum bara Lucky. Wait, is this Kyle? Það enginn að fara að lenda annað, sko. Is this Kyle I did a random duo with? Hver að landa hér? Þú getur lent hana, ef þú vilt. Það enginn að fara að lenda hana, ef þú drífur í Lucky. Ég drífi Lucky, sko. Right. Hey, mate, Kyle, is it the guy that was a dude in random duos with? Fara ekkert annað, Tommy, fara ekkert annað. Það skemmta þér hérna við. Ég sé að með sama músamót og ég. Já, með. Ertu að tala um mig, Kjartan? Já. Ef ég kikka þér það? Hvað? Ég var bara flæði með. Þú ert sko day one. Yeah, random duos. Yeah. Yeah. Hver er day one? Ég? Já, hvernig með, þú ert alveg day one. Thomas er svona day 34, sko. Yeah, Cal, we took random duos. Thank you for subscribing and liking. We were actually playing Fortnite with one of Iceland's biggest comedian. He was the funniest man of Iceland, voted in 1999. That's 20 years ago, when I was 5. So that was actually a very great moment for me, and I'm really humbled. Sko Tómas, þú fékkst tækifæri til að ná bara vinni með Pétri og þú klúraðir í sko. Já, ég fekk einn leik og ég labbaði inn í eitthvað. Ég labbaði hérna inn í þetta hús og voru 4 gaurar að sitja í ykkur hotni sko með rocket launcher. I don't blame you, þú veist þetta kemur fyrir bestu menn. Tómi, er eitthvað shotgun hérna? Já, í húsinu sem ég lendi eru 2 aukapip. Hey, Tommi. Já. Ég er hérna sko. Já, hvað er ég? Þarftu minis? Já, ég þarf minis. Ok. Þú möttu missa snjókallegin og drekkar það. Já, ég veit. RIP. Oh shit, sorry, kasta þessu orð. Hvað er að pumpan? Í húsinu með þarna Kínakallin á þakkinu er þarna blá taktikal líka. Það er að kasta henni svona snjókalli í mig. Þeir eru búinir, sorry. Í hvað ætti að nota á? Bara snjókall á mér. I feel you. Það eru öll húsin með... Það eru öll húsin með Kína dótið hana. Hvaða hús er það að tala um? Það er hérna, sem það spónar alltaf svona eins og tómatauðsinn og eins og Já. Tommi, ertu með mín? Einhver sussikallinn á þakkinu. Link in description. Hvað er eftir að fara að sækja hér? Pumpi. So yeah, I'm getting a donation from my man Kyle.
He's gonna... Já, ég tók það svo hérna. Já. It's okay. My man Kyle, he's gonna donate and... Viltu höfisnafn þetta með það? Ég skal ta hann. Alright. Kyle is from the UK, guys. Ég sá það með. Þannig að, varstu ekki að tala með hérna taktíkan? Ég kom með fleiri snjókalla fyrir Tomber. Já, hvað þú kastaði hennum í mig? Breytist þú í snjókalli eða kasta honum í þig? Já, kastar hennum í... Ég skal sína þér svona trikk með snjókalla. Það er gaur hérna! Ég er með þér. Nei. Er hann inni? Já. Já. Já, ég sé hann. Búmbúks er beint undir honum. Æ, shit maður, hvað þú? Ná, æ, come on. Nú ætlum ég að reitskvita, þetta er fárlegt. Ég á ekki að fara eitt sko. Mér langar bara að taka eitt leik, þar sem ég næ bara vinninu og degi ekki byrjun sko. What the... Slaka á henni. Slaka á. Passaði einn undan mig. Bakka hann. Íma hann. Yes. Æður. Ég með tjökk... Nei, Get out of my way. Langar ykkur að vinna um leika, langar ykkur að lífa og taka annað sem ég er líka með þegar ég vinnum? Við getum bara alveg lífið sko. Ef við getum líka bara pussað eða séu riftin þá getum við bara farið. Það er össum bara ekkert að gera, reynma okkur kills, ef ekki, það er bara lífið, eða degi. Þið er aðeins sko, mér langar bara að taka eitt leik sem ég vinn og fer svo skilur. En við endum á hana á okkur svaka dæmi sko. Já, ég er ekki með neinu matt sko. Kjartan. Það er rift hérna sko. Já, það er rift hjá Kjartan. Já. Það er í sónunni. Nei, fuck. Það er bara 2 metrar inn í hún. Ok, ég er leiðin. Can someone subscribe to my YouTube channel trying to get to 40 subscribers? Kyle, where are you from? Nei! Ertu með eitthvað mats fyrir mig? Ég er með 47 overall. Ég gaf þér akkar mínum. Ég var að fara að droppa það. Nei, bila. Það er að skjóta mig fucking fyrir ég bara. Hvað? Ekki akkur fucking AK maður. Það sé sko. Fucking, ég veit ekkert hans. Fucking hans. Ég er á leiðinni. Hver? Fucking félag. Hleyp. Ég headshotað með diglu, allur skjöldurinn er farin á hann. Gaur, hvað er aðeins í gæja? Hann er hvítur, hittur aftur. Það er myndið fyrir. Oh my god. Nei. Ég var hérna lengst í burt og ég gerði örugglega meira damage við hann heldur en þið, sko. Nei, gaur, ég fucking... meint hann mikið. Er ég með lönnsbæk? Er lönnsbæk í byrðu?
Ok. Skellt hann bara hérna. Það er ílúta byssum hérna bara. Notar þú boltistæðan fyrir hefisnæfur? Æ, það er með diglu, boltinn, hefisnæfurinn er svona fokkin lengi að reloada en ég að fokkin bíðast í, sko. Ítt hann til vinstri, ég held að það sé ekki að gera hana. Það snjó. Okkur ég held ég að það sé hann líka. Ég held að sé ykkur hérna. Örglega? Vá. Það er görður á mér eftir mig. Ok, ég er smá langt frá þér. Gótti kall. Ég er á leiðinni. Svakalegu fæti hans. Stefán, ertu ekki að ná auka views með því að streama itemsöfi? Ok, Tómas með 2 kill, Simpta með 2 kill. Hvað gerir maður? Klárum maður hennar leik? Það er flugvél á leiðinni þegar ég var í Hilli. Flög fram hjá þetta. Flög Þeir eru að fara að púsa upp. Er einhver annar eftir? Já, er einn annar eftir. Jó, á bildinu annar alveg eftir. Og það er shitlan hérna. Þeir eru út allt. Akkurru, er það langt í gangi eða? Við erum 100. Ég get ekki eðið þetta. Ég var að smæta lengst í myndi. Já, gæinn hittu mig með hefðvísnefur hann lengst í myndi. Þetta er búið spil. Yes, link down below if you want to donate. Donations are non-refundable. Ertu með traps? Já, það er flottur. Hugsaðum við saman. Ó, ég elskar þetta byssu sem Fucking púsa þetta bara. Þannig að Scope revolver. Akkur get ég ekki byrta maður. Eitt góð sjöggi fyrir þarna. Gæja byggið. Þá fer hann okkar maður niður og lokkar hann í trappinu. Hann ætlar að lokka hann í trappinu sitt. Það er strategið sem er virkilega. Æ. Já, mér langar að sjá hvort hann verið í trappi, sko. 9 kill. Royal Knight, inn í trapp með þig. Það er með streamer mót. Það voru bara 2 ykkur. Nei, þetta er 2 sem... Fer þessi í trappið? Nei. Þeir eru ekki að fara í trappið, sko. Þeir eru að sækja þetta döfn núna. Þeir eru klukkar voru alltaf margt. Ég fer eitthvað annað skinn, þannig að ég er meiri í lukku. Já, það málið. Nei. Du. Hæ Pétur, við erum beint útsendingu. Sælir! Við erum beinni með Pétur hér. Ég held að Pétur sé næsta rafíþróttastjarna Íslands og hann er hella. Sjáðu fyrirvættimuna. Fortnite livestream. Hæ Pétur. Hérna verða Reykjavík-leikarnir helgina og lítur nú ekki alveg beint út fyrir það að það sé allt klárt fyrir eitthvað. Úr skaldpröfun. Við erum beint
Guð, Tómi, af hverju var þessi gaur sem að byggja alla leiðina á Guði? Sama hvað gerist, það er þetta síðast leikurinn. Hvað gerist í dýlum Vesselboy-vídeóið? Það var tekið niður fyrir lengur. Erum við að tala eitthvað svona eins og Polar, Frosty, Paradise? Polar, sko, til í Polar, sko. Það er hot drop, sko. Polar? Já. Ég held ekki, sko. Nei, enga veginn, sko. Snú allir við þegar ég sá sokkarskinni mitt, það er rosa þess. Ok, það er Polar. Tómas, hversu líklegt finnst þér að fá þér Ice Cold peysu? Hversu líklegt finnst þér það? Já. Þetta er skemmtilegt drop hjá mér. Þetta er eitthvað hot drop, sko. Það er, já, what the hell, hvað er margir gauðir? Þetta er hot drop, sko. Þetta er alveg sjúkið lið. Þið eru að fara að deyja, strákar, þetta er fáránlegt. Eru ykkur í vesen, eða? Wow. Kjartan, rip. Michael rip in the chat for my man Kjarti Munkur a.k.a. Kjartan. Það er eldgamalt, sko. Já, hvað hefur verið kallað mörgum nöfnum? Kjarti Munkur, Kjarti Munkur. Kjartan, nú getur þú séð stóru strákuna að spila, sko. Nú máttu fylgjast með alvöru Tómi, hvað er þú? stóru strákuna að spila, sko. Þannig að ég ætla að fara að koma og hinga. Já. Strákari. Getur þú komið til mín, Stefán? Já, ég get komið til þín. Ertu í vesen, eða? Nei, ég er bara með Rift to Go og þú getur bara drullað okkur í hann. Ok, ég er klár. Ég er bara basically í sipplan á leiðinni. Þú ert fyrir hér. Er þetta ekki hot drop eða? Það eru snjókallar að kista hérna. Þetta er eitthvað bait held ég. Gaur, ekki fara ángað upp, ekki fara í þetta. Ég kemst til þín, sko. Þú eru komið til mín? Já. Alright. Ég hefði haldið að þetta var einhverjum vondi kallar en þetta er bara snjókallar. Svona lúka hann, sko. Góttu hérna. Það er já. Ari Dignus, sælir. Sagði Tóló að Tomper væri bótt. Ert þú eitthvað skildur hún Kristoffer Dignus eða? Nei, þú ert þarna, Tommi. Ert þú upp á? Já, ég er þarna niður. Hann er alltaf leikstjóri með meiru. I'm coming, boys. Yo, is my main man from England gone? Ef að rift í burtu, like right about now, Funk So Bravo, check it out now. Eða... Ég sé svo gatið, það er skot þarna. Hitt hann fyrir 30. Ekkert meira. Hvað eru þeir? Bara upp á þækinu sem þið eruð. Ég er að kasta dínamíti upp á þækinu. Stefán, ef við vinnum þetta fæta fyrir að taka hann, eða þarf að taka hann upp. En þarna, upp á... Gaman. Já, fælar. Það fara ekki dínamítið? Já, ég ætla að sækja shotgunnið. Er með eitthvað shields fyrir mig eða? Hvað? Wow, þetta er fucking glitch. Dínamítið er ennþá í gangi hjá mér. Ja, það er farlegt, ég ætla að taka mínisildið núna. Vil ég mínis eða? Tomper, þú fær míni hjá mér. Ég er góður, sko. Tomper, viltu ekki míni? Hann er alltaf push to talk eitthvað fjandan á. Já, mýtaður, sorry. Ég sagði já. Já, það er hérna. Míni hérna hjá mér. Míni sé hér. Ég droppa hann hérna. Ég áttaði mig ekki að því, ég var að tala á tíma. Já, sælir, leikstjórinn mikli. Ég veit ekki, ég held ég fýlir bláa punktum meira heldur en þetta drastlina. Ég hitt hann alveg fyrir 30, ég mála eiga smá assist í þessu. Ertu mikill Fortnite áhuga maður? Ari Dignus. Mushi, what's up? What's up my main man? Vil þið Rift to Go í burtu eða? Mushi mættir í chatið maður. Ég var alveg til að farma með léttum Já, ég er til að farma líka. Þú bara segir til. Kalli minn, þú bara kallar. Gauður svo hvað ég sakna sverðsins í Fortnite. Vá, hvað er það var versti hlut sem kom nokkuð tíma í
Ok, verða að vera flugvélar. Ég alveg sammála þér. Flugvélar og sverðið, tveir verstu hlutir sem að nokkuð tíma að vera leik. En turret? Já, þau eru svo tryggast, það notar þetta engin hvort þeir, þannig að það skiptir engin máli. Turret? Þú veist að eina sem turreti fokkar upp er það að þú fær færri trapp og launchpada og kampfæra eða eitthvað því að turreti svona. Já, ok. Já, ég spila smá. Hvað kom til að þú vildir horfa á þetta stream? Hefur þú hort á okkur áður? Er þetta fyrsta skipti? Vildir þú horfa þegar þú sást nafnið hans Pétur? Hann var hérna úr spólu tilbaka svona 2 tíma, þá nærði honum. Hérna, ef það rift í burtu það? Já, ég er bara enda að farma hérna. Ok, ég er komin í 200 út. Ég kom hann bara 1 bandið. Hvað rusli það maður? Í staðinn tek ég eitthvað annan djúsi. Ég er að koma til þín. Ertu klára hérna drull okkur? Eitt var ready to go. Let's go guys. Let's go. Ok, en að horfa á mig í loftinu þegar ég er með fallið hérna. Er ég að dansa í loftinu? Þú getur sparað á því loftvín Það var geggjað með Péturi. Hann var svo hilarious entertaining þessi gæði. Ég var grennið allan tíman. Herðu Tómi, komdu nú í áttina á okkur. Það kom hingað. Nei, hingað, það er eitthvað fjallum. Dude, mate, can't donate. I need to be 18 years old. Rip. Flugvél. Skjóta hana, lífi hana. Ég karriði mínu í staðinn fyrir þetta sorp boombox hérna. Let's go guys. Já, hvað er fætið nú bara? Hvað er þið að skjóta? Hvað er þú að skjóta? Hvað er á flugvél eða? Hvað er hérna 345? Komið í sónið, manstu, við ætlum að chilla, við ætlum að taka win, við ætlum ekki að vera of aggressiv. One shot. Hann döður. Er hann döður eða er hann döður? Hann nokkaðist bara, fór niður. Ok, skilji. Ég draf hann ekki, sko. Þið getur tekið bílinni með glæðrýttiblöð ef að hittast hérna hún á hæðinni. Þarna, það er gaurið hana. I have donated and I'm 14. Hvað er P.D. Johan? P.D. Johan 6 Fusion er farinn. Flugvél vel að koma hana. Úrgursvið, verðurna, bla bla, já. Jæri. Ísjeka! Takk hann 30. Ég er að koma. Þú getur gripið lútið þessum gæja hana. Hann er að trita á mig sko. Nei, kom hann kláraði mig. Já, tompfyrin bjarga mér. Það er ekki bakka meira? Bakka, bara bakka. Bakka, og þú bara byggjur á fullu. Bakka þegar skjóta. Já. Let's go. Þetta er hérna. Ég heiti Stefán Atli, ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019 og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Ég heiti Stefán Atli, ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019 og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslands. Af hverju myndi að klára mig? Nærðu mér, 10 sek, nei. Nærðu mér. Þeir eru elda mig. Pétur, við erum beinn útsendingu. Við erum í beinni með Pétri hér. Ég held að Pétur sé næsta lag frá Stjarnan Íslands. Sjáðu fingrafimuna.
þeir eru að elda mig sko. Skutu á mig Ha? Svo hún er líka... Nei, hann er á mér sko. Bara að elda mig bókstaflega. RIP. The Great Escape, let's go. Ingi, já. Var þetta ekki Ingi? Nei. Hérna sæta ekki sem... Wait a bit. Ég klötsa svona leikið á þau. Hvernig gera það til? Ég þarf að slökka þessu. Þegar að vísir einslag tól eftir myrkur og ég tek að mér þessa kórón og glengur. Býttu nú við. Þetta er sömu gaurinn á hann sko. Ekki? Nei, ég sá bara svarta. Það. Var það síðast leikurinn? Já, 0-3 módel, það er rétt, Tólo. Var þetta síðasti leikurinn eða? Ég er alveg að gefa einn annan eða þú ert til sko. Eitt senasta. Þú veist, það getur ekki verið sem 26 að horfa. Þú veist, það er enginn í chatinu, skilju. Stefán. Yes, sir. Þú veist, það getur ekki verið sem 26 að horfa. Ætlar að taka hana? Já. Já, kallið minn. Sætir. Yes, sir. Hvað Yeet? Það er gleysibók sem heitir Yeet. Hvað er ruglið það? Halló? Sjáðu munnið minn hreyfast, ég er blár kall. Gekka kall. Hvernig? Halló? Sjáðu munnið minn hreyfast, ég er blár kall. Halalalá. Hættu þessu. Þetta er ekki skemmtilegt. Mussi fannst að fyndi. Sjáðu munnið minn hreyfast, ég er blár kall. Halalala. Ok, sko, ég er að fara að spila einn enn með huginn og einhverju fólki. Ok, Mexico, Paradise, er það Mexico? Þú að spila með huginn frá? Já. Er það vinniðin eða? Já. Aha. Þú veist það, þeir eru að taka einn enn leik, skilurðu? Þú veist, einn fyrir gengið, na na na. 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 Eru þið ekkert að fá ógi á Fortnite? Smá. Mexico. Já, ég fæ alltaf ógeð bara svona í svona mid-season sko, þegar ekkert er að gerast eins og rétt áður fyrir svona Snjórinn kom. Alla 50 dagar, það verður live. Ég var að spyrja þig, hvaðan uppgötaður channelið okkar, Ari? Þú veist, sástu Pétur Jóhann í titlinum eða þú veist, ertu búinn að subba lengi eða þú veist, hvernig fannstu? Við viljum 2 venjulega leiki og vorum svo kreatív bara Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Yeah, Kyle, you don't understand. Have you done like a random duo together, Kyle? Homer, yeah. Talking about this guy right here. Það er Stefán, þú voru að fara að spila með Nicky 30. Gaur.
af hverju fokkanum myndi hann vilja spila með mér? Það væri sjúkt, ég dyrkan. En hérna, Þú ætti bara streamstæpan sem við þetta Replays, sem hérna í liðinu hans, Face Replays, hann hellaður, ég alltaf á dón til hans. Og svo annar gæði sem heitir Leopard, sem geggjaður, það uppáhalds streamerinn mínir. Leopard og Face Replays og Nick líka. Leopard hann að rautari gæðin? Já, hvers hvað það er? Hvað segir það? Já. Hann er með svona backseat gamers. Já, það er peppu. Ég er með stóran og lítinn og allt maður fyrir alla. Sáu þið þegar ég fórum í Game TV, strákar? Nei, ekki því fundið af þessi. Það er hryllilegt. Hryllilegt. Ég er með mini og big fyrir ykkur. Ok, 50 let's go, við töfum þessu, þá er það er slurp og mini og allt hérna fyrir eitthvað. 50, Er eitthvað hérna sem veit fá slurp eða mini eða eitthvað rusl? Ég var til í eitt slurp og eitt mínu, ég get karið hann, ég með stóran sko. Já, komið þið þá. Ég skal taka eitt mini og eitt stóran bara. Ok, það er slurp og mini og ég veit ekki hvað eitthvað draslina. Hvað er þessu shotgun maður? Hvað segir, vantar það pumpu? Eru vlogs eða myndbönd alltaf á lögatum? Já. Herri, á ég merkja hvar draslið mitt er eða? Það er hérna, bara í þessu húsi hérna. Þú ert hvar? Hérna. Bara mini og slurp og... Ég byrjaði að horfa á login fyrir lengur, svo hætti ég smásund þegar skólinn byrjaði. En ég var bara að skoða hvort það voru að uploada, ég sá það á live. Má ég ræna þess þeirri pumpu eða? Já. Er það ekki bara heila? Já. Þú... Kjartan, hvað er þú sem mörg vlogg? Ég held að ég hefði séð öll sko. Já, Kjartan hefur séð öll sko, það heyra fyrst hér. Hann hefur hort á nokkur, hann Dignus. Sko, pappans Ara Dignus er einn af færustu leikstjórum íslenska samtímar sko. Who are you? Sagði Gabriel Guðmundsson. Beinni útsendingu. Wow, my name is Stefán Atli. Það segir hverju þið eru. Já. Já, Tommi, ég er með hérna, slurp fyrir þið. Ég er linkur á Discord okkar, það er rétt. Hvað er þangað? Sjá hverju eru þar. Já, ég veit. Oh my god, Deagle fyrir blöðru. Ég þarf að step my game up really hard. Who are you? Fun fact, ég spilaði með Ice Cold og Glazerbox í byrjun síðan 2. Ok, Gunnarbjörnir, þetta er ekki frændaselt þessar. Kazoo Kid. Það er rétt. Why are you in my recommended? Why are you speaking English, bro? Well, my name is Stefan and we're playing with Peter Johan Sig Fusion. He is one of Iceland's most influential... Kjartan, getur þú karið hann að slurpa það? Hvernig segir maður hérna grínisti? Það er annar hérna. Comedian. Við erum að tala með það svona 10, það er svona 8 lið eftir. Já, riftum bara til Tomma, það veit ekki. Fyrir Paradise eða? Nei, ég er með hérna. Já, riftum bara í Paradise. Ég er með blöðri, ég ætla að blöðra. Er það með shield fyrir mig eða? Nei, Stefán, hann er með riftu góðina. Já, ég er með blöðri, þetta er alltaf góður. Ég er með full shield þetta mig. Ég veit bara ekkert hvað er að gerast. Sýllilegt að vera í beinni útsendingu svona lengi. Það fer svo mikið með andlega heilsuna þín og þú ert bara eitthvað alltaf að lesa eitthvað kommenta og eitthvað. Strákar, þið, ef við hittst í Paradise eða? Ég get ekki deployað, fucking Tommy! No, but on Saturday... Beint fyrir neðið, Stefán. Beint fyrir neðið? Ok, ég segja það. Give me that llama. Thank you, sir. Wow, það er ennþá konfetti eftir llama. Þú kastaði það frá mig. Þá er ég fastur, aha. So actually, on Saturday, you can see the Icelandic championship in Fortnite.
Peace out. You will go or I will go. Hvað er þetta að tala Fact checking bara. Eitthvað vesen á köllunum með það? Tommy, sástu shoutoutið sem við gáðum þér í beinni útsendingu upphitunar streaminu fyrir? Ég heyrði það. Hún kommentar. Við vorum að tala já, OK átt maður, Tommy er Íslandsmeistar en hann meiri fan maður. Já, Kristján spurði ekki hver bestur og svo skrifaði í chat eitthvað að ég langt bestur, sko. Við sáum ekki chatið, sko. Hell ekki einhverju viðni. Þegar við vorum að tala þarna og sáum ekki chatið, sko. Annar slörpina. Nei, ég skil. Get ekki ákveðið mig. Deagle eða Scope Day. Það samt alveg verið 300 manns að horfa á þennum tímapunkti, sko. Já, það var rosa gott, sko. Viljið Scope Day eða Deagle? Ég er góður. Scope Day hérna. Ég er alveg til í þess að Diglu samt. Já, þú ert örugglega betri en ég með Diglu, ég skal gefa þér Digluna mína. Ég er þetta elska Diglu bara, það er bara, ég fæ kick út í. Hvor er betri, OK of Tomper eða Tolo? Hver í fokkanum með Tolo? Hver í fokkanum með Tolo? Tolo er eitthvað skýtliðileg, sko, disqualified fyrir og lítill. Já, Tolo er ekki, það er mini fyrir eitthvað sem er að kæra mini hérna, veist sko. Tolo... Ég er með 3 medkit. Ég er með 1 medkit, þannig að... Já, takk upp á minnum. Tolo á ekki róð í kjartan, sko. Fyrsta... Tala bara út úr svona, Tomber, by the way. Fyrsta lagi, er Tolo búinn að vera að horfa bara algjör MVP allan tíman eins og kjartan, bara frá since day one? Nei, held ekki. Þannig að Tolo á ekki róð í kjartan. Það er bara svona meiri spurning kjartan að Tolo, sko. Já. Bokka er samt búinn að vera rösti þetta season. Ekki berja í bílinn minn. Ef ég hoppa ofan á hana dekkjum, missi ég þá blörunum mína. Nei. Þetta er allt ólútað hérna, sko. Leiftu mér í það. Allt ólútað hérna. Þú með annan? Tolo, ekki taka þessu persónulega, veist ég er að Þú djóka. droppa eitthvað síðan. Tolo, veist ég er að djóka, ekki taka þessu persónulega. Tolo er að hlæja af sér raskatið. Nei! Stráðar, við fyrir að regrúpa. Æ. Tolo er að hlæja af sér raskatið. Er ekki max 6 mínus núna? Jú, max 6. Það er fárlegt. Mushi! Good to see you, bro. Guð, það er sko 1... Þegar maður sjóða það? Nei takk. Það eru 2 lið eftir, sko. Viltu hoppa að ná í síðustu? Ég er búinn að ná öllum kistunum minna, sko. Ég er með blöðru, sko. Ég er góður. Það eru meiri mín hérna, Stefán minn. Já, ég get bara að karja 6 mástu. Það er Það er fyrir mig þessu. helvítis fiskur hérna. Það er eitthvað að skjóta á mig. Það eru þið, helvítis vitlýsingarnir ykkar. Snjókallan er mætt við með flug. Ó, Rift to Go maður og Rocket Launcher. Já, ég er með flugverðina við hliðina á hann, sko. Og með slörpina, ég drekki. Strágar, kom inn í zónu safe. Þetta er geggjað. Stefán minn, við erum á flugvélina. Já, ég er með blöðri, ég er góður. Viltu ekki missa þessu blöðri? Ó, nei. Nei. Ó. Hvað eru dudes? Hlakk til að sjá hann hits mér í þessum úti. It's my last game, bro. Nei! Shit, maður. Ekki kjarta áfall. Það er byggsildina fyrir eitthvað að karja. Þið bræðið er alltaf ógilt. Are you in my game? Hoppa upp á. Ok, ég er að koma. Allir saman. Snjókallan keyra, sko, þetta gerist ekki betra. Allir saman nú, let's go. Let's go. Get ekki fara á flugvélina. Hanna. Já, ok. Það er bara þannig.
Það þessi kista sem að blokka. Já. Það svona 3 tímar síðan. Hvað segirðu? Já. Gert gaman að vera með gæði sem vilja að lesa chati. Herru, ég með... Wow, ég að hoppa í lausu lofti. Þetta meikar ekki sens. Ef þú setur flugul á kval, þá með... Skjóta þessu gæða, skjóta þessu gæða. Já, hver er þeir? Hvar er þeir? Maður sjá. Hann er þetta hijack og... Happening, boy. Ef við drepa á það? Já. Það er alltaf ekki. Ég var fokkin takkaði. Ég fór út bæði. Ég líka. Það eru allir það sem merti. Ég er in the fields, það er einn gæi líka í... Þeir voru bara 2 í riftinu. Nei. Þeir voru bara 2 í riftinu. Það er einn gæi líka hérna inni hjá mér. Inni í hérna... Það er að fæta á fjólblöðum töli. Ég sé alla senstu gæðina sem eru Það er einn sem að lendi í hérna fucking... þessu drasli líka. Það er einhver þarna með merti og svo í fætinu hana. Er þetta last guys, eða? Prófa að spóla tilbaka, tjekka. Ok, ég er með scope þegar... Það er einhver skjóta þarna, já. Ég ætla að skópa á. Þrjátíu. Er ekki einhver inn í þessu bóksi? All dead. All dead? Já. Hanna, það er gæðir hérna, það er gæðir að koma hérna. Leið mér að taka síðasta killið. Ok. Það er ekki eitthvað rocket enn. Þetta eru sem 2 hérna fyrir fram. Bóknaði gaur hérna á mér. Þetta er... Það er fucking gaur á mér, sko. Tatt hann. Hann er á mér líka. Það er sem niður, eða? Það er eitt eftir. Hann hendi grenade. Anskotin. Hvað er mega fallegt? Hver ætlar að drepa hann? Dansaðu. Tomber, dansaðu. Last game. Á hvaða auðlýsingu að enda? Það er svo margar. Það er Hettubase auðlýsingin og það er... Samningu hjá stórum, óku, ég gaf alltaf háa ripaðir, skuldi vinda upp á sig, vinir mínir utaðir en vinir mínir eru góðir, já, utan hópa, oftast, vinir mínir ekki dófir, nei. Tómas. Herðu, takk fyrir leikina. Er eitthvað sem þú vilt segja að lókum? Útsettur. Takk fyrir þann. Hvað auðlýsingu að ég spila? Ég spila klassísku Origo auðlýsinguna, Hettubase auðlýsinguna, eða Stjörnustríð, Ice Cold auðlýsinguna. Stjörnustríð? Stjörnustríð, Kjartan? Já. Já, syngdi líka itemshoppi. Góð punktur. Er itemshop komið, já? Já, 3 mínútur í það. Það er komið 3 mínútur. Beil. 3 mínútur í itemshop. Nei, ég nenni ekki að byrja. Þetta er... Blaze. Herru, ég ætla hérna... Drullum mér, vil ég koma ykkur lóka ástrákar? SBG er betra en OQF. Sjáumst maður. Bye. Bara taka þér leikina og sjáumst það á rigg, ekki? Bye. Sjáumst á rigg maður. Kjartan, þú kemur á rigg? Já, alltaf ekki. Ok. Sjáumst. Heyrðu. Ég með kost tilbaka. Bye. Ég heiti Stefán Atli, ég heiti Ingi Bauer og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIGG 2019
og við ætlum að lýsa úrslitakeppni í Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina! Ég heiti Stefán Atli. Ég heiti Ingi Bauer. Og við erum Ice Cold. Þessa helgi verðum við á RIG 2019. Og við ætlum að lýsa úrslitakeppni í Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptu miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina!